I le anganga whaalolo mātou te whiawhia e teo wholofa ma whaatala whātu Sāmoa le atunu pele. I lo malei fo mai whanunga fō nei aso le tai nei o le aso lulu. Aso lua si fulma leono nei masino yuni. Lua afe lua si fulma le whaa. O le tautua nei le si ufonga la mui Wellington le Sāmoa Capital Radio. O tue amatilia fo ilana tautua masani nei tai au. Alo mai o le atatu mo mui le tua le tatu sauni ngā lotu. Teita ia le sunga le whaafenga Reverend Oliver Tiai. O le kalesia whaapotoka Cristiano Sāmoa i lo wahat usi mai le whaafonga. Tātou tāpua i atu i le atua. O le suafa o le alii, o le olo malosi lea. E sola atu i ai le wāmi o tonu, o na sawa i le o ia. Tātou te tālo. Le atua sili sili e se, mātou te langona lo mātou le ato atoa, malo mātou whatau waa i lumo o la uafia. Ai mātou te tali tonu lava, mātou te maua le malosi, pe a mātou sa ili atu i la uafia. O le bi inga ma le whaafetai e tū maupea i o mātou loto. A wao lo e tausi le soifua ma lo mātou wola. O mātou maua i fo i le nei tae au fau whaatasi, ma le au whātu atua o mātou tāpua i whaatasi i le nei tae au. Leli i e whaau uina i mātou e le mana o lo ngāngpa ia i o mātou loto tāpua i ta ito atasi. Mātou tāpua i le ava ma le mingao. O le loto ua wha maoni ma le whaatu atua ua ato atoa. O lau ua fio e maua ai le ola ma maua atilia i lava. Whaatasi mai le li ie ala ia Yesu lo walo. Amene. Tātou pese i pese se lau sipu marwha. Anganga sae a fio mai, ma e ngalu e ai, ma tō te talo nei, ia e a fio mai. Anganga sae uana oe e tonga fiti ai o mātou loto masese ia e a fio mai. Ia e whatupu mea fō, tine ia mea tuai, ia whamama, ina i mato, ia e a fio mai. Le maliu lava o Yesu, le maliu e olai, ia e alo whaia i mato, ia e a fio mai. Ia e a fio mai. O le whaita wina o a whianga pa ia le atua. Tusi o le whaasinonga o tusi whaita waso i le nei tae au. No fua inga tupu mua mua ta upo e luas fulma le lima. O le au whaita wina mai le whai upo mua mua. Whaangata i le whai upo e balu. Whaafonga maia i e whionga pa ia le atua. O tā vita maali o au o babae se ina mō ngā luenga i ata li o asafo, ma he mana, ma iutana,
e perofeta I ki tara ma nā peli ma sume palo. O le whaitau fo I le nā o I lātou o tangata whai ngā luenga e tusa ma a lātou ngā luenga. O atali o Asafo o sa kuro ma Iosefa ma Netania ma Asarelu o atali o Asafo I pule ai Asafo o le na perofetane e tusa ma le poloa inga le tupu. O Iutana o atali o Iutana o Ketalaia ma Seri ma Isaia o Hasapea ma Matatia e toa ono e pule ai lo lātou tamā o Iutana. O le na perofeta I ki tara e whaafetai ma bibi atu I leli. O he mana o atali o he mana o Pukia, o Matania, o Usialu, o Sepuela, ma Yeremota, o Hanania, o Hanani, o Eliata, o Kitaleti, ma Roma Meti e Sera, o Isepekasa, o Maloti, o Otira, o Maasiota. O ilato umaia o atali o he mana o le tangata ba aia le tupu I mea le atua. E wha mau alungaina le nifo. Ua foa I mai foi e le atua ia he mana o atali e to se fulu ma le to wha ma fine to tolu. O I lato umaia na pule ailo lato utamai pe senga I le fale o le ali. I sume palo ma na peli ma ki tara mo le ngā luenga I le fale o le atua. E pei o le polo a inga le tupu ia a safo ma Iutana ma he mana. O le whaitau a o whai o I lātou, a toa ma o lātou uso o e nā o ina I pēsenga I le alii, o I lātou uma e na popoto, e lua se lau ma le valu o se fulu ma le toa valu. O lātou whai ai le bili o lātou tausinga, o e iti e tusa ma e mātutua, o le ao ma le ua ao ina. Whaamanuia mai le atua I le whaitawina o nā whiong pa ia. Ia tu maua tupea ia te ia na lava vi inga nei e o I le whaavavau lava amene. Whai upo e fitu o le whaitau au whai o I lātou a toa ma o lātou usa o e nā o ina I pēsenga I le alii e lua se lau ma le balu o se fulu ma le toa balu. O le manatu au tu o le nei tae au whaavai ina le tāpua inga. Establishing worship. O le ulu tala o le mata upu sa whaita wina. Whapea o le tō fia o le au whaipese. Uma o le tātou whaita wina le mata upu e lua sifulma le lua. Le tāpenanga le tupu o tā vita. Na ia sa uni ma tāpena ai le whausia o le manu malu. Ua uma o na ia I loa ma talia le fina ngalo o le atua. O le tofinga lea o le a whaia e Solomona lona atari. A o lea ua tātou whaita wina I le nei tae au, ua tō fia le au whaipese. Le ngā ruenga sa fili ngā ai tā vita, ma ana tai au filifilia. La tau te tā pena le au whaipese, o le nau ta inga o le tupu, a uma o na whausia le malu. A ua iai le au whaipese. Au whaipese a o ina le lei. O le au whaipese ua iai le tomai. Ma le poto masani I salamo ma bi inga o le atua. La tau te pese ina. Bi inga I le taimi o tāpua inga. E toa lua se lau ma le valu se fulu ma le toa valu. Le au whai o le au whaipese. O se au whaipese toa tele. Ai whaapea le mori mau o le tusitala. O le au whaipese ua lātou perofeta ane ai. O le au whaipese e whai ei foi I lātou ma perofeta o le fina ngalo o le atua. I to tonu o le tāpua inga. I to tolu I lātou na filifilia. O Asafo o le tangata whatu pese e whaapea na ia whatuina. Salamo e 5 salamo e 7 ma le tolu e o le salamo e 8 ma le tolu. O he mana o le salamo e 8 ma le iwa. Ma Iutana o salamo e 3 ma le iwa, ma le salamo e 9 ma le lua. Sa matua whata ua e tā vita pese ma vi inga o le atoanga o le tāpua inga.
O le mori mau e whaapea o i lātou nei e to tolu, sa awa o ina whaapitoa, ma ua iai lea ta mai i musika, ai maise o pese o tāpua inga i lea tua, o salamo ma vi inga. Sa awa o ina foi i lātou i musika e whaima o lātou tofi, ngā ruenga e le ngata e lātou te ngā lulue ai mō lea tua, a o lo lātou tofi foi lea, i le wha mau popo ina o le ola tāpuai, o le nuu o le atua. O le whiau wha perofeta e le ngata i Jerusalema, ai wha salalau atu, i le salalau, i le tū ma salalau, o le whanaunga Israelu. O atali o a safo, na filifilia i lātou o le au whai pese, lātou te pese ina vi inga o le atua i tāpua inga. O atali i o iutana, na lātou na filifilia e tābita, e taita iai iutana, ai lātou te pese ina, whaatasi ma le tā ina o le kitara, le vāenga o le au whai pese e tō fia iai i lātou. A o he mana o le sa tā ua o le tangata ba aia le tupu, sa ia va aia ma tauatu i le tupu, le fina ngalo o le atua, i to tonu o le tāpua inga le atua. Sa filifilia lana whanau e to se fulu ma le wha o nā talii ma whawhine to tolu, i le vāenga o le au whai pese, ma lātou tā ai le nā peli o ki tara ma sume palo. O le au whai pese ua āto atoa, e le ngata o lātou si ufufonga ma leo e pese ai, a ua iai fo i le poto masani ma le iloa e tā ai mea whaili mō le vi inga o le atua. Sa awa o ina i lātou, ma o le lātou ngā ruenga tau ave lama lea i te tonu o le malu malu, ma lātou pese ina ai le vi inga o le atua. O le lātou ngā ruenga wha perofeta sa whiso ta iai, le tupu matangata o le nuu, wha tasi ma le atua i taimi o tāpua inga. Le uso e, o le ale whi au o lo fia wha amanatu i le tala le lei mo i tātou. O le tāpua inga le atua, o le tāpua i wha tasi e le ngata o le whaitau o ana fionga ma moli mau i a fionga le ali, o le tau langa e si i luma o le ali, a e whaatasi ma le pese ma le vi inga. O le tau mwhainga lea a sa tau mwhai i ai tā vita. O le tangata ua lau i loa i salamo i tonu o le ola tāpua i o le au whātua tua. I le tele o salamo sa ia whatuina, e pei o na tātou maua nei i le whea inga tuai. O lona nau ta inga fo i lea, e pei o mōni mau o le tusitala, o nofo a inga tupu. Ina ia fausia le malu malu, a ua iai sa unia ato atoa, le au whai pese e lātou te lango ina, le ola tāpuai o tangata. O le nei fo i le tau mawhainga sa tau mawhai i ai e Sarah, ina ua lātou tau mawhai e toe fuatai, ma toe wha mao popo le ola tāpuai o Israelu, talu mai le tele o tau sanga, sa whaatawhea ina ai i lātou i Papilonia. Mana tua fo i whai mai, e whaapewhea o na mātou pese, i le pese o Jerusalema i nuu ese, ua mātou tau, ua mātou ki tara i lunga o la au. Peitai, ina ua toe whaae le atua le whtawheanga le nuu mai Papilonia. Tasi lea vaenga tā ua, sa toe whaamao popo ina, e Sarah ma Neemia, ma e na toe amata ina. Le tuu whaatasia ma le whaamao popo ina o le nuu sa whaau nuua i Papilonia. O le whiau tā ua fo i lea mo louso i fua ma lo tātou wola tāpuai. A wā ua o mai lava i o tātou ne yaso o le au whātua tua kerisiano. Ua whaata ua fo i pese ma vi inga i to tonu o le ola tāpuai i le atua. A ua le melea lo tātou wāwanoa e whai ma tangata pese i luma o le atua.
Tele taimi tātou te manatu māmā, i le bala a wina o i tātou e whai matangata o le au whaipesi. Tele fo i taimi e tātou te manatu māmā i le tāleni, tāla au, tāleni wha musika, e mana o mia i le ngā luenga le atua i vi inga. O le vi inga o le atua, ai le o le vi inga o le tangata. O le vi inga fo i o le atua, tātou te perofeta atuai, e wha asala lau atu, le wha afetai ma le vi inga i le atua, o lona lofa mo i tātou ma le au wha atua. O la Yesu a uma o na whaia ia mea, o na o tau wha apea i folea, o au auna lea o ngā ma le wha tau waa i mātou nei. O le au whaipese, o lana lea ngā luenga wha perofeta, na filifilia ai e le atua ma foa i le musika, i e na a mataina le nei ngā luenga tā ua i tutonu o tāpua inga i le atua. Whai mai a le whai salamu o tā vita i le salamu e se lau lua sipuru ma le wha. Ana le se noa le alii na ia te i tātou, po ua tafe mai le vai wha maua lunga i lunga ia te i tātou. O le vai wha maua lunga le nāna wha sa tauroina Yesu le wha ola, aena ia manu mā lo ai le aso tolu, ina ua toe wha tu mai e le atua mai li tuunga mau. O le manu mā lo fo i lea o le au wha tua, tātou te pepese ma vivi ai i le atua, i lona lofa le ma wha matala ina mo i tātou. Amene. Tātou te tālo, le atua pa iae o lau o fio lava o le mata i sau o le foafoang. Lau o fio na e whaia mea uma i lau lava pule whai totas. E whaia fo i le tangata i lau whaatusa pa ia mānawa iai i le mānawa ola. O lau lava fina ngalo e whai o ia masui o lau o fio i le lalulang. E tāpuai ma bibi i a te oe le atua e totas. Mātou langona fo i le nei tae ao lea wala awina. Whawhitai lo wanga le lei. Tai manuia mai ai le soifua ma le ola. Le au whaafonga ma le au tāpuai i le nei tae ao. Ai maise fo i o i mātou uma o le atu nuu atoa i lo walofa ma lo wanga le lei. I le tele o fi tā ma whainga tā o na mātou whea ngai pēr. Whawhitai ta mā. A wā ua mātou maua pēr le ola e leo no sa mātou le lei po sa mātou wā mia o tonu. A o le alofa o la ua fio e tū mau mai. Whawhitai le poto ma le iloa o le tangata na e fua i le atamai ua mawhai ai o na whaia o fiso tainga ma teknolosi ua mawhai ai foi o na mātou tāpuai le nei foi i tuas. O whea lava o āua i mai ai le au whātua tua. Whawhitai le mana o la ua fio. Ua mwhai o na mātou wheilo ai. I le mamao ma le lata mai. Mātou vivii ma whawhitai whaatasi i le nei tae ao. Whawhitai le soifua ngā lulue ma le soifua whao ngā ina o utangat. Whawhitai le ola tāpuai. Whawhitai foi o mātou leo ma lo mātou wala awina e whai i mātou ma tangata vivii i la ua fio. E leo no i mātou ua tonu, a o lou lava fina ngalo alofa e whao ngā ina lo mātou wola, pe a whai mātou te talia ma le loto whaapetai. Whaapetai ta mai puna oa ese o mātou maua i le atu nu nei o whaima o mātou tofi, ta mao a inga i le tino i le anganga ma le mawhau. Ua mātou wola ma manui ai mana ia mātou whanau, o mātou a inga o mātou nuu mai kālesia. Ua mātou wola ma ati ae whaatasi ai. Whawhitai fo i lo walofa ma lo wanga le lei si o mātou atu nuu i Sāmoa. Male lalo langi a toa le li ie. E ui lava i fi tā o taua ma whiwae inga. Whalawe lave o le nātura o lo longa ma wha. O le fia ai ma le fia inu, o le ola tau mia o le saulotonga. Le atua whawhitai, mātou te vi ia la ua fio, a wae te le tu lafoa ina i mātou.
Mātou whaafitai le ngā luenga o lo whaia pēr e au na pilipilia I tofi ma ti ute fola le tala le leia la uafio. Whaafitai ta mā o lo whao ngā ina I foi lo lātou soifua ma lo mātou wola. Whaafitai lo le tau I masui o mātou a leu. Lo mātou le wha maoni lo mātou bala wina. Ai tū mau mai le anga le lei o la uwhi. O le atua whaapitai le tūspaia e a o mai ma whaatonu I mātou I le mātou sabalinga wha le whātua. Whaapitai le anga pa ia o lo mātou whesoa soani I taimi uma o lo o whaatonu wholau ia I mātou. Ai mai se lava o taimi mātou te vai ma tau pā u atu I whao so songa o le ola nei. O le whaafitai sili whaafitai le tōngi ola na saunia e ke riso lo mātou o li whaola. O lona maliu ma lona toi tū manu malo. Ua mātou manu malo ai whaatasi maia pe a moni lo mātou salamo ma le whaatua tua I la uwhio. Tu mau I la uwhio le vi inga o le whaamanu ma le whane tanga e whaababau. Mātou te tālo ma le anganga maulalo le li ie, wha maangalo mai I mātou le whanau ngasala. Au auna le wha maoni o mātou ti ute, ai mai se fo I lo mātou wola tāpua I whe maumo wa I lumo o lau fio. Mātou te whātou e se te sila fia I mātou uma taito tasi. O mātou ti ute I a inga I le tau singa o whanau, ma le wha mao popo ina o a inga. O lo mātou ti ute I nuu ai maise le kālesia, le li ie lo mātou tamā. Mātou te whātou ese, wā ua mātou pese lo mātou vi inga, ua mātou le bibi I la ua fio, o le ona mea uma malo mātou wola vala awina. Ua mātou tali tonu lava o I mātou o tangata e mawhaia, I lo mātou lava malosi malo mātou I loa. Le li ie lo mātou tamā. Wha maa ngalo I mātou I li toto Iesu Keriso lo mātou li whaola. Mātou te tālo mo au wha manuianga, malutia lo mātou wola I le nei aso a toa. Malutia foi na ia mātou whanau le watu ma le toe foi mai I a lātou wa o onga. Pesuia inga o le tau I le malulu, le timunga, masabili, wha mai pipesi ai maise foi fi tā ma whaingata. Le li ie ia whapea lava ona e tausi ma malutia lo mātou wola. Whaamanuia le tāpua inga le au whaafonga I le nei aso, ai maise nā i o mātou tamā ma tina mātutua, I a inga ma o ngase ma ai o tangata mātutua, I a lango maluina lo lātou soifua o mātutua. Whaamanuia ngā ruenga mata ngā ruenga uma o lo o tautua ai le soifua mālo no ina o le manuia lau tele ma le saonga le mu o tangata. Ai mai se foi o fe mala ngā inga ma fe whaataua inga o ngā ruenga ma ti ute uma o lo abatu ai le manuia o la ufio mo o tangata o eo sawa ina I taua ma fe vai inga o I lātou foi o lo mawhatia I mai ngase ai mai se o mana onga whaapitoa o le ola. O I lātou o tau mia lo lātou saulotonga. Le ali ie mātou te tālo pa I atu o ao I ia I lātou uma o fia maua le fisoasa. Ani wha mawhana whana e o whanoa noa ona o mawhatanga mō tusia e le maliu ma le oti. Mātou maua pēr le whaala e au ma le wha mai senga mai lo wanganga. Mātou I loa ma tali tonu. O I mātou wa uma o na saunia e ke riso le wha moe ola e I tala atu o le ola nei e tū mau I le ola e wha wawau pe a mātou whātua tua ma sā ili I le wha o la tanga a la uafio. Ia manuia lau au whainga ruenga fola o le tala li lei le ta ape I so se kale sia manuu ma le ngā ruenga wha misionare ina ia maua nganga mo la uafio ma lau malo. Le li ie wha manuia wha asala ma teknolosi o fiso ta inga o lo o mawhai o na mātou fiso ta iai ma wha asala lau atu le ngā ruenga wha perofeta I lo wa lofa tu noa mo tangata uma. Tau to lua ina I mātou e lo wanganga I le nei aso a toa se ia pō tu mau lo wanga li lei. Tu mau fo I le vi inga ia te oe lo mātou o tua e to tasi.
o nisi nā o mātou te tālo ma o mātou mana onga le ali ie. Ai mātou te tali tonu e te sila fia o mātou mana onga le oa te ito tas. E whaia lava fo'i lau fina ngalo a lofa mo i mātou. O la mātou o lenga lea e ala ia Iesu lo mātou ali whaola. Ia i lunga o i mātou uma ma lau whanau i le lalolangi atoa. Ia i lunga fo'i o le au tāpua i uma i le neitae au i so se tafa o le lalolangi ma le atu nuu o whaatasi mai ai. Le manuia ma le file mua la o fio le atua le tama. Le lofa tu noa o Iesu ke riso lo walo e totas. O le mafutanga ma le anganga pa ia. Nei e o i le whaavavau lava. Amene. Vi ele tu le neita au Sāmoa le atunu pele o nau a whaafonga le tātu tunu i le tātu sauninga lotu whale ainga. Taita i ele sunga le whaafengainga Reverend Oliver Tiai o le whaafengainga o le Kalesia whaapotputonga Cristiano Sāmoa i le wahat. Whailu leo whaatawha e whai mafonga tau le mole le tātu tunu e mole atu ele ngang whaafitai i lau sunga le whaafengainga le neita au o na le tāpenanga mātungu fie le uto matau i nail whaafonga Sāmoa le upo le atua o pe ngai o ai fa tonu fa poto le tangata ia wa fo le soi fo fa le hanga o matu talo fa munu tele le tu le sunga le fa finga mai su tu te fai tonu nga ruenga le tu fa munu fo le tu mo le tu fa tai la fa pese e vi inga matu o fio le tu nei ta o tu lunga tu por kalame e ma fenga lotu il vi inga le sa sa ni le ta o tu te li mai por kalame a tu ta fa tai Hi Sāmoa, it's Auntie Tala here. Instead of Fifi Falo, ile atau le tayao. Laugh of the morning. Amat sa may apple feet to the paveo, sufong lo mua, atau le tayao.
Toe o falofa mfaatalofa tu le tātou. Tunu le tāau o le aso lulu nei aso lua se fulma leono nei masino yuni le tātou folongo nei tu sanga luafe lua se fulma fa. Ia ma o le tau tuane le si ufongo lo mui Wellington le Sāmoa Capital Radio. Fia toe a ngai mai for le tāu tau tu ino lo tu pa ia ma lo tu malu fia le mo le no ma fata se so fulma tu fine ia ana fa solo. Ia le le tāau o le aso lulu tālofa good morning ana malu se fu. Tālofa malo soi fua ile. Suya Maroons. Pamalo fo ile tapua email tato o fafunga nei tai au ia leo no mafuta mai no tato por kalami. Moni fa talo fa fu nai tu ile tu aua ni sa wile se nei tai au. Mo le mai mo fo tato tu le tai au ia mai la tu fo lo fa fo mai. Ia o le wala e mai la e. Tu se le we alu e su mai lo la e ole. O tu au o. Ole o fule o konenia mato lang lai ko le lengi mato au te nei. E ni sa wile se ia fa malo at foi mato o tapua ai wa te lo to titi nei fo io mai to vai nga mai va pe. Go Maroons. Ma ne yo ta lo ngai le po na ni ta lo ngalo no luor ta sanga le state of origin. O ma nei ole te fulu a. Te o se fulu po na ni. Ia ai ma nei la e mai perto la e ma. Ia pe va nga fo e te fai lo fo ta lango. Tu se ta lo Australia e fai ta. Ai vai fo ile ia mai tato lakapi Super Pacifica. Mai at foi Australia so la foi o fo mai hurricanes o le blues o le orfelang lang ai foi le I talonga fo I ali at no le at. Mani o lo to ave me to la I ni so you lavan fai ina to au le. Na so no so many tai au fa mai ia la tamale lang o Maroons fa mai. Ia amalona matou na nei o la metu fat. Le ai au tatou te mafo pau le metu. Mas tai au. Ia o ia la fa tai a mane fo ile nei tai au so mai mafan to tatou o tu fasala ia o fa fo mari talo fai nei tangata ia usu nga benga malulu. Le malulu ale o tatou I me tatou amu ia na to le foi malanga tu Sāmoa. Ia mo tatou ia ini ono sa ile malulu tatou tru. Ia la foto night tu wan fa talo fa le tai au. Malo fa tai ia matou te mo I fa talo fa tu le fa ngalo nga pa ia le atua. Ia la tamama tina matutua ia lo fa peona. Oli fala maula na mulila ia wa fo ia fai varo filimo se tato atuno a pero ia tu tato to asina ila to fo I wala usunga wenga tamama tina wala usunga wenga ia ma lo se tato atuno ia tina mo la to pepe fai lele fa malo fa filo ia tu por kalame se fonga la mo ni taiao fa filo ia fo ina tato wala fa na le uta pena ia onga ila to lo mafuta mai lungo le tato o penga tfailangi po le Facebook ma le YouTube ia ma so fo good morning Sāmoa Capital Radio app inga tailea ia ila tofu wala uso mai nei tai au ia ile no mata malingi ono o le wala upa ia le atua ia fo ia pele I ainga ia mato te fa mafon fanam fa lo te le atu ia te o nei tai au la solulu la solus fulo no yuni lua fe lua fa I on ma va se lua malituanga ne mari ia nga lue fo I fa au tau tua si fonga lau mua po le Sāmoa Capital Radio le nei aso ma lo so fo good morning ma lo fa tai to fine fa talo fa foi fa fele tatou tu fa tu limo foi ia wa tatou por clame le tai au ia o le tai au ma lu pe nei o lipki toto au de koko le tai au tamana fa vele ma futa mai tatou por clame moni le ia te lo fele o titi ele koko la isa ia plase pe fa pe ila ititile le taimi mo alum fa na awai tele la vai na fa koko la isa tai ia ona imiti ela ia ma o ila o le tāua na te mini al mane fu tu nga me tu tiena ia fa ia ulo ko kolisa toi o mai da o toi tu wala o tu mai tu o mai tu pa la si mai ia al le tā ia ta pena tu na yo tu ma lu tā o te ro di si e pe la tu te le fa tau ina le va nga lo tā ma lu tā moni al matua le fa ma ni ai su nga fo ma ia me se fu ila tu fu i o lo fa ilo ina tu lang or si fo manu ni e ta o your breakfast il ta manu ta moni le wa le stata vol ta ti lo ta vale vole ta tu ta vole le ti fiu e be se al balu e fiu e fa or ta vale o so ki le ba wa o ti le balu na manu tu malu ta ai man tu mari itele la vai o tante e misi malu ta fa to ai ta ma fa sfulu lo le o e o
fia i tūla le e matona mo i le pō. Ala i whai le ai tau lava le spunu. Taua ia ne te iwo matapungia se si tūlou. Ia whamalo te fo ia tasi sa le mahuta mai. Ia lewa matana mai So li, ua matona mai le plu, lewa mai matana mai le aua New South Wales. Iwi lava whaia ina la aua tapisoa, ia ai. So ia o mai lo Roto tau. whaia nā tala wa pena. Ab esi wha mau. Ia, tātuanga i le tātu whawhithianga nei tai au, tala tu fo le tātu porokalame, mai a tia ma esta pētaia, ia, o le malo lea. Talo whalawa, good morning. Sāmoa ele nei wa au mai whaali ali. Tangi le whātu male ele ele. Se Sāmoa awa te mā tele o i taua masani le whaiva o se o le malo lea Sāmoa e uina tele tau sanga o tatali pei o le vai o le nai tūlangi Sāmoa ele nei wa au mai whaali ali. So e whatalo whātu se waenga I le tala le tau ma le tala le tai. Ia mō tātou I Wellington e nei aso. O le awa aia le tele o timunga to ulu ia I le tele o taimi o nei aso. I a tātou I Wellington e o le fua le ama whanwhana I sifurunua. Fua le ama nunu e iwa. O so aile la I le toi sifuru whaminu te le valu. Ne il tai au whamui ngoto I le te o le lima. I le awhiawhia nā nei. Li potile o tala o tau na tuina mai I ofiso wa ai tau I le afo le lima o le tai au nei.
Pasolo atu le aso atai au e susulu mana ia le la aso wharaile ma le aso na i a waua ia manai timu e to unu solo ai. Mo tātou i au ki lani ia o le a waua fwoi nei aso susulu la i le awauli pasolo atu i le afiafi. Anga i atu i le motu i sauti Dunedin ia ti munga fwoi nei aso ia tu salawa tātou i talo le tau. Se kala i stete le aso, a waua ma ti munga fo i le aso. Se vaenga le talo le tai mo tātou i Wellington e pe le tai le 15 minute te ai le lua le waweao e sua i le 10 minute te ai le valu i le tai au nei. Ona toi pe lea i le 13 minute te ai le lua i le awauli. Mo ngā tai whale o mana ma porirua, o lo pe tai le taimi nei na pe le 20 minute te ai le ono. E sua i le te o le tasi le awauli ona toi pe lea i le te o le 5 i le afiafia nā nei talo le tai ma talo le tau ia e fuanga e au fuanga i le aso whaftai. Se vaenga le suinga o le tupe po le talo le tupe pe ona tu ina mai lungo le upenga te whailangi al ANZ. O le tupe Australia i le aso e iwa tasi sene. Tupe Amerika o nos fulu sene. O le tupe Fiji le aso tasi tala New Zealand maua le tala tolus fulu fa sene. O le paanga Tonga e tala tolus fulu ono sene. Mo le tato tupe Sāmoa i la tofo e fiala fuina la tupe Sāmoa i le aso. Tasi tala New Zealand le aso maua le tala 5 sene. Au ni ngalo ia e se ia tato whaamamonga ia whaamamonga pe whape o ila loi whali e lafo i tupe ia mo tato e lafo tupe i Sāmoa whaftai. O le avanoa mo whamuneanga o soifua ma sa whanau whamunata tu pele tātu emaili a sa whanau at samoacapitalradio.co.nz e mwhai o na tu mai eisa o whamuneanga ma tau te tō laulau ina atu ia e whamunui e tele le tua i o tau a soifua o tau uma e o soifua e lei aso ia le aso luas fulu ono o yuni. O le mau mai le fionga pa ia le tua e mo lei aso mo mai le tusi a apostolo Paulo le kali se Roma aloro matampo 5 foi upe ono. O wana maliu ke riso i ona po e te tawai, ina o vai pe i tātou, o le sui o ia o e wha le matau. A wana maliu ke riso i ona po e te tawai, ina o vai pe i tātou, o le sui o ia o e wha le matau. I ona mauna le yaso manu e tele uta waso e fua, pese atu tamor tanifa, ia mo uto le yaso.
tala fatu na tunu malo so ifo si mai fa fongo va vai foi le tala fa so pito lo langi le yaso. Ole so luas fulu mole ono le masina o uni. Ole solta usanga e ono valufa. Na filifili ai Pope Benedict le lua. Fai mata itai o le kalesia katoliko. Ole solta usanga e tasi valu lima fitu o Queen Victoria. O le whaao le malo Peletania, wa ia tu inatu pine tau aloa tau Victoria Cross, e ono sfuru mene lua ia inatou sa iai le tau leo le Crimean War. O le asolta usanga e tasiva ono, o le tuunga ta avale fo le tau le Grand Bricks, o le so na urua i whai ai mo le taimi mua. Toi fo ia tu le tau usanga tasivalu fitu sfuru le asole nei, fatoa mana ia le malo Amerika le aso ki wisi masi o se aso malo lo. Le so le tausanga tasi valu fitu sfulu fa peo le aso malo lo fa ke wisiano. O le aso nei le tausanga tasi iwa lima sfulu male lua na fa vai ai le parti e tau le pen Malayan Labour Party e to tono le nuu leo Malaya. Tausanga tasi iwa ono sfulu male tolu na suia lolo na ingoa ya Malaysia po Malaysia. Ai na whaavaila na partia le Labour Party le tausanga te siva lima lua i le asole nei. O le asole nei tausanga te siva ono sfulu o le atunu usa tau o British Somaliland. O le so na tuto o tasi ai ma taua loa o Somaliland. Au le ai British i le amatanga. E leu tato i loa le atunu o suilo na ingoa ya Somalia. Le sofol te usanga te siva ono sfulu o se atunu i le itu i se sae o Afrika, kontinenta o Afrika, o le tu sae tu wale nuu le o Madagascar. O le so na tuto o tasi ai mai pulenga falani. O le ason le te usanga te siva fitu fitu o le konoseti muli lava lea le li pese tau ta ua. Ia o Elvis Presley na whaia Indiana i le vaenga tau le Market Square Arena. O le sol te usanga e lua afe maleono na wha maa vai ai le urua i Palestine le nuu leo East Timor. O tangata e suafa ia Murray L. Katiri. E fato a whaitau vai asolo na nofua inga e wha maa vai. O ia le urua i Palemia le malo East Timor. Ona o le vevela tele o le tūlai me o le tangata nei e whetau i ma whete na inga wha porkiki. E ona lafo ai lo lea matongi na solo. Ina solta usanga lua fi moleono. Ono minuto tone ona tale o le tu la e valu tali tu le valu ia ona tato fa longo lea fa fo tato tunu il fa popo mo tato talo mai Sāmoa ma tato telefone le tai au to fine ana ia o fa utua ma sanya le te mo tai mai se fo ile wa ta pena fo i ma tu mo le fa na ia onga ia fa na fo i sa va vali le onga le te ia o te lo ta o io ni se fo utua ma sanya o sa le mu le te moni le toane Maria ai mai se fo io o lumo fale fo ile le wa le wo ita avale ai le i watu ma ia alum fa na a mese lava ia tato alum fa na light
ia mana tuona i ta amino ta vale siaki atua ia pele o ia nisi o alon whanau laiti. O le tele o tato whanau mari e fie o le lafi tu o ta avale fo ile o lai su e salo tono fale ala e la lafi tu o ta avale. Ia ona solo muli e rino la me tupo wa lele o misi la se vai aso mas fala lave I driveways. Ta ua tele fautua ngana ia mātua i o tua lala masani al tātou au nanga. Ia tautua nale le vai ka ta ua saunga le mu, ia va aia le tūlanga, ia o lo sai le I whaasol muli tua. O le si vai ka fu lele saunga le mu I lungo ala tele fu ia la taratani ia onga, e lava mai la whaatūlanga I nene sawa. Ia au nei fu I teimi, whai asina polo kola la tele le teimi lunga la wala. Ia o le ono sa ia e te alo mo el nei aso. Ia e fu iniso tala whaanoa no fu nei tai au. Tātou tantanoi se teimi pe a tātou te liu mai le mai au tātou telefon nei tai au. Ia e tā ua te le longo pili I tātou tunu tūlanga nā saunga le mū nei teimi o le tai au tu fini anu. Moni le ia au wheni ngalo ia fuala awana I tātou tamama tina mātutua ia au ni ngalo ia appointments ia se singai fo mai ia manatua vai lau ka lena I te ila voma misi lava noa. E toi fiu e toi whaatali se taimi e vai fo mai. Tātou lava ia I pori rua ai vili ne atu inisio fo mai. Whateta ingo oratoa I takapua hea. E lua vai aso le tolu whata e tau mai le aso whamei e tau maua le aso lua sfulo I ulai. O vai ngā vai e tau ai a whapea whai wale alu le appointment mana ia lau vili e longo ia I wale mwhaiona e alu atu e tu ai leo le stangata mo le avanoa. Tā ua te lor fautuanga le tātou tunu ia o le whaonga te tau o le avanoa ma le taimi. Ia wai te toi fiu e te toi whaatali ma ia ona I leo sfasea e le whanemai ma ia o le ovanoa Sāmoa. Ia te li whaonga ina. Ia o le vaianga fu I le whailoa le lei lesi lua I tūla. Ia wawe vile I fu I le fo mai I nisi tanga te whaiona o atu e whaonga le avanoa. Ia o nei taimi le malu o tae au tu fini ana ia peona whai atu ramatanga o tā poroklami o tipo ti koko ar tae au ia o tamana e mana ia le utata no fu le koko lisa ia mo mātua ia mana e football le sina I tae au masina toast tu ia la avoka ia o tele ar tātu tarno la avoka ia mana ia no toast ia sina paka fu le vise me ele anga ile sina tamai paka fu o nei fa pangu fu le Mana ia tele Mario wai tā wai o le vai ngā wai re o asa uma fu I wale a whapere wha whonga mai a tu fuematas e avoka la so fua avoka la so lua ia pe paila sina break foi le la so lulu e tama fai sina paka Tony ata fa longo mai no ari I soni a avoka mai ni la so fua so lua so lulu so fias fa so ai le mai avoka fa dolo a to tele nei tata wompa anga la foi ma fita mai vai atu Mari was so wal mato blues wa fau nei tai au ai ona le elo plus le ma tu le na malo wai ai au tu ne tu ta por chief ai o le tu langa fu ile I ta alonga ia sa o le mo le mai mo vol tanto tu ia o fa ma oni me tu finia ana ia o ta te ni ta lango ia au ye ia ai ta to lo le pona nei ia tu langa fu ile le ta tu langa ta alonga ia wale wata sire malo matou e te roi Mari talo si ai malon matou e feile mana ia se fta winga ta alonga lon tolu awa atou malo ia le se winga tu ta ano le talo tu sa mana fu na ia matou malo fu na ni si mo le matou tata ia per ta alonga ia mo budi sta alonga fu ni solo le ta alonga lon tolu bar tu la ta alonga mo budi fa ia matou no winga ia war ta alonga le fai le po ana ni ia ele se on no fuanga le na fai mo ta alonga mo ia o ia auto sa ai le silo matua e ta lo fa ia alba po berta tu tiru le ta ma lo si fo manuia ia wai le o mai mato au no mai mato au le ta o faru o the way ia wai ia ai mani fa velane le tipo tico con leita ma fu ta tu por clame man tur sa ngale mut ya lo fa na man we tele la on le ya su ta man leite ne le sta fa o la sa tu nga lo tu ana ya so yo mo vai ya tu tele usu ta la fa la mato Sāmoa ia o la se ele se fio poto fa ya tu sa la e fasi me fa on ai tu sa tu fasi tu ina fa le fa mai to ina time fa long ya wani to much to la fa long o fa wa yo le aonga stai fa ya onga
awan ngutu oso awa tante pe o ista mai ti sia tunu e fatu fa o ngala pe fele misa tono bot fa longo lema pu e mea o nga fa fisili Ia manu e tele nei aso ia o ngā anong whanau, have a good day at school. Ia alo whātu tātu por klama, lo tali tu le varu si mai whaafonga tātu telefon ma tātu tala mai Sāmoa. Toi whatalofa ilo tātua tunu o le whaopoponga le nei o telefon mai Sāmoa o se mai e le whaafonga. E wi olo tau wha mai a mai su e su e ngā leo leo au se tālia, e le whaalawelame tau ta vale le ua maali le wene se sto lua na malanga ngā ruenga wha vai teimi le atunu. Ai e le talia ngō fie a ingo i la tau nei loa hata i lunga o pengta wha i langi, ina ua tuuina i se tasi i lunga i le teimi na tupu ai le whaalawelame. Mai o se vai ngai wha mo moi loto i alo Sāmoa ia nei loa le me poiata. O le lua ile nei o whaalawelame tau ta vale wa a fie i alo le atunu. O lo malanga ngā lului li tui mātua Victoria i Australia. E tō lua i la ua i ua wha maonia mai reportia leo leo wa maali liu, mai lava le teimi na tula i mai e le whaalawelame, ma le tō iwa o lo mānu nua. Whai lo fo i reportia le 7 News, e tō tolu i la tōle o lo mānu nua ti ngā ina, e au fiai ma le ave ta vale, ma le isi tō ono lo mānu nua foi. Na whaalia e se sui o leo leo a Australia, o le vaenga leo le awala e le o se vaenga pisi, ma e le ono iei fo ini tūlanga e a fia ngofi ai se ta avale afi. Ai pau le vaenga na wha maonia, na tau mawhaile ta avale na malanga ai i la tau nei to o se fulmalitasi, e tala i tua le isi ta avale sai o la tu luma, ma le mawhai o na wha tuntonu ma tifa i tua ma feto ai masela au. Wha maonia fo i reporti, e to tele atu i la tau mai Sāmoa nei na malanga ai lea ta avale, lea olo oa a fia. I le fontanga le parlemene le vai aso nei na wha alia le nganga fia o le sui whaipule o nganga e maunga numero lua, le fionga se wā muli fasitoma, ina ua tapuni le whane maliu lea o loo le mauta ngase i tua sivi, ona na sau no le whaipule, wa o ane reporti ia te ia le whaalongo ina i tangata whai ngā ruenga o loo lata ia i le noa whanga, ai meise o ngase o loo tau fia i le manongi, pei foi o na wha ai loma reporti e nisi lunga o pengta wha i langi, e le e toi au sia e le malulu o le eisa leo loo tu i naiti no maliu, le maua lunga o le malulu e te tau o na iai, o loo ta lia se talia le fionga le minister soi fua malolo ina le vai aso nei, ai o le finangalo le fionga ia se wā muli, o se tūlanga le leile wha se ese o le whale maliu ma le no whanga o loo iai, e se isi vaenga tala whengai i tua sevi lava. Wa talia nei se aso e lawina i le whaai ungo le mata opo le tālu sanga, a lesa a vea maloia sili le malo, sa vale noa ma Reva Bethan Annandale. E whaasanga le fionga le tama i tai pāle mia, e le whaamuta whaafose e o lana au nanga i lon tu whinga, a le i mai alan kon karate. E lua aso na whaatau tei e le nei mata opo, mai o le aso mua na le mawaile a fionga le tama i tai pāle mia, e lona ta ofi ma mafu anga na whaamuta ai le au nanga lea tamali o lea tunu. O le ta ofi na whaalia le fionga le tama i tai pāle mia, wa ia le whaatua tua ina le sa a vea maloia sili inisio ma ta opo, e fina ngalo le fionga le te tai o lea tunu, sa te tau o na tu ina tuai sona fina ngalo ma whautuanga whaaloia sili. E na mōli mau foil tinaya sa vale noa i lona fo i ta ofi, ua whaamalo lo whaasol tu la whanoi o ia mai lon to whinga, e fua i lunga o le tu la whano. E ono sa lau lima sa whanua wheta la le se leni, o lo tangiai sa vale noa e whaasanga le te tai o le antunu, ai ole mta opu na tu lai mai le tausanga i lua whelua se fulmalitasi, au lefa to a whafonga i na le tausanga nei, ina wa whato a wanoa mai wha amasino mai whafo, e se ei i le ilo longa o le mta opu. O le fionga le minister langa o mtanga luenga o whila ua inga ma tina i te tele, le fionga niu awa eti ma lolo, na sau noe amana ia le aso whaavau ma lo wha apitoa, mo alo ma whanau uma le atunu o lo ngā lurue lunga waalau o loa ma waalau pa sese. O vaenga tā ue lua na wha ama mawhai le fionga niu awa,
O le tūlanga le saonga le mua o tātou wano ma whanau. Ai o le si tia fo i o anga waa e ngā lulu e ai, e wha i ti tia e le a awhie ni wha lave i lungo i ngā wenga. O le tausanga le nei e lua whiro sa whanma le wha, na wha i loe ni wawa o lo whea ngai e pēr tangata whainga luenga lungo waa ma wha whi tau li ese, e wi ino wa te atu le COVID. Mai tele na wale sao tangata whainga luenga i lungo waa, ma le whela ua ina leo o lo ese pe o tau mafa, o ta'wale afi, o loa faufale, o waila au mō fale mai, a wā lava le whaatawale ina le tamau ai ngol laulangi, a toi male nei tūlangi o lo o iai Sāmoa. E o fo ia i lanto o lo ngā lulua i lunga o waa whangota, o waa la upasese anga i atu i le vao motu e lua i upolu masawai, na tā ue ni wawa, o lo iai umalava tūla fono e ai iai tūlanga uma, o le pui puinga o le saonga le mua i lanto mai ia ngā wenga. Na whailo foi le fionga le sui minista, e te tau fo ia i lanto uma o lo ngā lulue lungo waa whangota le atunu. O nā anga iane e restana i lalo le vahenga o whainga whaiva, e na ia hao fia o mai i lanto i lalo pui puinga, o tūla fono e pe ona ua mai a whaata titia. O tala fōia mai Sāmoa mō le nei fo ia so lulu manuia tele lo tātou a tunu o whaasoi fōia. Tala flawa fa poponga mo tala fo mai le si ufonga le la mua mo le nei tai au o le asoluas fuluano yoni lua fe lua fa. O le suenga fina ngalo po le poll ale One News na fa ailoa i le asoana nafi wata uai ana fa pe fa isi whainga palo te tele le asoana nafi e tula i maili tu mau pe o le whainga malo so fa tasi i le te inga o le malo e lua maka o si itia i le lango mo le National. Talo maili suenga fina ngalo na whaia le masina o Aperila ai tasi ua po uai le lango mo le leipa fa pena fo i le Crane tu mau pe le Act ai lua o si itia i le New Zealand First ma le te pāti Māori e tasi le pasene ua pa uai. E ono whānu fua e mawal whainga malo so wha tasi i pasene ua wha mawina i lea suenga o fina ngalo le atunoo. E lua sfutolu pasene le lango mo Christopher Luxon i le tofinga pāle mia. E lua o si itia i le lango mo Chris Hipkins o le leipa tula i mai le sfulu valu pasene. O Winston Peters e wha pasene, David Sāmoa wha pasene, o Chloe Swarbrick ono pasene, ma Jacinda Ardern e tasi le pasene. Na taua Hipkins o se whainga malo e le o iei se so o tanga matanga te New Zealand ai mai se o whaasala laungo fina ngalo mama natu ila lātou pāketi mai le iwa ia le malo si tanga tele o le lango le atunu ila lātou whainga malo na whaalia le pāle mia o lo ngā lue malo si ina ia mautino e tali i mana o ngā uma o le atunu. Sali potia le tai ona le ilane tino mali liu se tolu na maua i matawhanga i mahia. Talu maile sa ilinga na whaia moni whai se tolu i Kispen. Sali potia na le itoi fo iane mai se whai ngā whai le asonga fua. O lo whaawa usa su engai wha maonia po oaia tangata i tolu. Ai lava le tali tonu ngā leo o le au whai ia na leilo noa. Wa whaawa atu wha mai senga leo i ainga o e ua mali liu o na ole nei taimi whai ngata. Na whaalia se tangata i le tasi se ngase oa a fiai, lo na whaano nomalo na fefe o nai lua male awhatau sanga sa whaatalitali e mole so engole MRI i Wellington. Na whaalia e te tau na whai so o siakia lea tina beitai, talwai o nai na o le tasi le masine whai wha ata po so enga, whaatasi ai male le lavo leo whai ngā wenga, na ati leo na umi le taimi na whaatalitali ai. Na whaalia i whaamomonga le te whaatu ora le soifo maloloina New Zealand, e te lele se singo taimi whaatalitali i tō malo mo so enga le MRI i le tau sanga talwai, e li maso i whaatali ai le West Coast beitai. E valui vaso na whaatalitali e le tō malo Wellington.
E tā ua tele isu enga le MRI o nei longo fienga se ngase isi au fie le kānesa mama i o le fatu. Na tā ua le soifua maloloina New Zealand o loo sa ili nisi au whainga alwenga i Wellingtone ina ia fufua ia whaafi tauli e tu sai mali poti a le leiti o New Zealand na whaalia fo ili soifua maloloina o la lato matati a fia au sia ia o atu le iwa se fulu pasene tangata e whaatalitali tutono a soe wha se fulu lua o whafuata Wellingtone e valu i situ malo sa sili atu ma le tolu sfulta siaso na whaatalitali e le tausanga talwai e lo na lua countess manukau i le umi e 5 aso e whaatalitali ai pito i taranaki e 5 ma Hawke's Bay e whaase fulu e vaso. E to o tele tangata na whaate i eina ua la tautau li maina ni pili ti tele o la fonga ma o loo pito sile o na whaina i tangata whainga luenga sa anve o la tau aso malolo po o livi i le vainga o whanau po o la tau pepe fau na whana nau. Talo mai le tau sanga i lo a fisfuluiva na la foina i lo fisa o la fonga ni ilo ilonga o la fonga mo tupe maua i se whainga wha automati ma wha o ina ati tangata New Zealand. Na li potia o loo tele lava ina sa o le wha avasenga ngau ia vai vaenga peitai a fa Yesu ile se o manga po le tolangol o ye le tanga tele taime o fa nga solo le tau sanga fa le tupe o ina yo no ma fu ma ye le ye yo se tupe tau na toi fa foi po o se tupe foi e ai ta la fuai ile ofisa o la fonga na ta o se tasi o fa ya onga e lua fe tolu se lau ta lala na pili sa ma watu mo le la fonga mai lo na tutongi e valu tau sanga o ngalu ile a onga la vai tasi mana tele tutongi na lava ni la fonga fa pea fa pe na fo ile fa fita o se tasi o na wo e tu samale lua fitala na te toe te tongina ile ofisa la fonga na faali le ofisa la fonga ile o mausa la to wata atoa pe to ofita ngata New Zealand lo no fo ita lafu ila fonga ona o la to tongi e o ato ile fai ungo i o lai. Ua loka mamoli e nei leo se tau lea ona o se ngau inga i se fale teu o loa i kalai estete. A e maua i le ofisa o te ute ma leo se fale nga o sisika leti e le tali e nei le tō la fono. E tu samale valu se fulu kilo kalama le mamafa o tapaa sa ngau ia mai le fale teu o loa. Ma sa maua ni pusa o loa na tu sia e whaapea o ni pusa lauti sa whaatawina mai saina na tau fia o whaatalitali se itu inatu se whaatanganga le ofisa o te ute pe ona ta uai e lea matanga ngal malo o lo fa avasenga ina le mamafa mali tele o tapa ai o tafia nei Sāmoa fo ile ofisa o te se masini e fa onga nga o si sikaleti o pusa sikaleti mai si tu ai ngo tapa fa ta se male la tele lua feli masela tala o se tino i tupe na to la iseli fa pisi ni sikala istete fa lua tau sanga le matua le fa amsinonga fa tu malo kala istete ile asona na fi etali le moli ngolo na fa onga aina o se no fuanga ile la iseneina e ngo si sikaleti manisi o molianga. Na ta ue Nigel Barnes o l'ofisa o tiute ua mawhaia na tau fianga i o inga titele wha soltu la fono o le ngau singa o tapaa ma wha atau atu i fafo ina ua mawhaia na maua matapu ni alea whale ngau si tapaa o lo o whaanga i o i ise whainga wha solitu la fono. O le aso le tō laulau ina i le whaasalanga o Lauren Dickerson, lea na whaamaoni o na mōlianga i luna whaao o ina le oti, i lana whanau la i te to atolo, i lo la tau whale i timaru, i le maasino se te ma i le tau sangalua whenua tasi, na tā ua lau whaito whaal tō la whono i le One News, e whainga tā telo na walo ia pe fuafua, pe o le ase whaasalanga o le awhaia, o na o le unga ma le whainga tā o le mata upu, e au fia i le tūlanga, o le ola malolo ina o le mafau o le tina. Peitai e langa lo lātou tali tonunga e ono o se whaasalanga solo ato i le whale pui pui. O le se fulu masina talwaina whai e le whai unga lau whaatono le whaamsinonga. Sa ilo ina lea mata upu po le jury e whaamaoni e molianga o le tina. O Dickerson e whaalua tau sanga le matua na tau nui New Zealand mai Afrika i saute i le lua whelua tasi. Whaatasi malona to alua malala whanau la i te totolo. Ma whaanono fo e se ai pui pui ngole tunu o mai le COVID. Lima aso talo na tu ole no whanga sa whaano no fo e se ai whao olo ai le tina le o tila la whanau. O le matua e ono tau sanga ma le masanga e ta ilua tau sanga le mātutua. O le unga o ila ua uma o ni fo mai. I whawhata New Zealand,
ua moli aina nei kampani te tele po eina musika, le vaenga whaate konolosi o suno ma audio, i etu si aina pese mai le poto whaafolinga o masini o le artificial intelligence. O nei whaapeo whaongai nei vaenga nei ngau sia musika mai le AI, ni pese na po eina ale au pe pese ye Jack Berry ma Mariah Carey. Na whaasila sila le asosio pisine se po eina musika i Amerika le atangi le asona nafi. Pe ona tu inatu le Sony Music Entertainment, Universal Music Group ma le Warner Records. O le masina o matina avei Tennessee ma le setete mo le United States o Amerika e pasi aina le tula fono i pui pui eile au fai musika. Ma isi tangata i tutono pisini se tawi musika ma i whainga matautia le AI po le poto whaafolinga o loo whaatino e masini whaateko no losi. I Ta'alonga, e lata i le 1 miliona tālane tupe ngawa le iuni la kapia New Zealand mo le tausanga wha le tupe. O le tupe maua le iuni le tausanga luafe lua tolo, e lua se lau 1.5 miliona tāla. O tupe whaalu e lua se lau 7.5 miliona tāla. Mai valu te sima le 1 miliona tāla le tupe na ova atoa i tupe whaalu mai tupe maua. Na whaalia le polesilo le iuni Mark Robinson. Sāmoa umiani si ngā luenga ina ia mawhaiona au sia se tūlanga i mawhaiona whaawa wai pēle le leo tupe, pe tai olo ia le tali tonunga. O le atu langa le lei mai le lumana i o le whaala potupotonga. Sa toi whaapopoina le numero tangata ta alo i le luafe lua tolu, mai 5% na CTI. I le lata i le selau 5 i la tau le sitala. Ma sa CTI fo i le tūlanga mai mo ino le lakapi Super Pasifika. Le ai lata i le 2 miliona tangata New Zealand sa mata mata le ta amirsanga, ai na oni na i tūla fo ina whaatawa i pe Paulo Fale. O le suenga Siampini i Eden Park ai taulia uma sa sile atu ona le leile tolanga o tupe le luafe lua tolu na ilo le tausanga i to atu. Ina ua lipotia i le uni la kapile 5 miliona tāla na o vai tupe whaalu mai tupe maua. Wa fia lidia kou ma momoka kopori e fili ia i lato o le atau wale ta'alunga tāpolo mo le Olimpeka. O lidia kou o lo numeros fulfitu lalangi au kopori o lo numero lua se lau iwa sfultolo. E to onus fulto ma itai o lalangi ua nga va ai faya ia i le filifilinga o le atau wanga le Olimpeka. Wa tatalia le whaamania le komite o le Olimpeka New Zealand ava noa o ia ta ma itai o le vaya stalwaile na whaamania Ryan Fox ma Daniel Hillier. Mo le itupawa li ia New Zealand i le ta'alonga tāpolo mo le Olimpeka. Sa whaalia le awa le Māori o lo peleki o le a whaawawana o lātou manatoaina Connor Carden Bishop i le nei tausanga o se tasina ta'alo i le lātou au. Na maliu Connor Carden Bishop i le asus fulfito uni. Mai whaato alu asfulu lima o na tausanga na ta awal whaiaonga Ross Filippo o te le lava le misio le tamatala vau. E le ngata mo Māori e whaapea fo i le uni la kapia New Zealand. O ana nafi na whailo i le awa le Māori o lo peleki mo la lātou malanga ta amilo ia pani na ta awai Filippo sa ia inisio le au na awai i toi sauninga o Karen Bishop i le aso ana na fikala i stete mai e fo i tama samatoa ma whana lava le mafutanga ma lea li i talavou. O le puana ni whaatau no ua i le ta'alonga lona lua o le lakapiliki le State of Origin ma o le whaatau no uina i Milipone. Wano fo sauni le Queensland Red i le ono whaamao ni o lona manu malo le taamilo sanga pe a whai ai manu malo i le ta'alonga lona lua. Le whitawinga ma New South Wales e beitai e le otu umamai na New South Wales e lona avanoa e manu malo i le taamilo sanga o le tele o le taimi o le ta'alonga mumuana ta'alo to o sifululua i le lanu moana ina uatuli i tua Joseph Swali i lana pu e mawalunga ya Reese Walsh o le lima e te ai le valu taimi Queen Selani e amatai le ta'alonga. Tala fawia mai li si ufunga le lau mua mo le nei vaenga o le tai au.
Lo sultas minuti le utene ili tu la valu si ufoga mata o fie ia ona tamai tai ia fu finga chan in late mo tao e ma e le mata o fie te urunga tuai ia le tato tala mai Sāmoa tala fo foi i lona fa poponga mo mo le tao tu fie ana Moni lei Mari ia olo anga i pia ia nei tato tangata fo ia mai Sāmoa inga lunga fa vai taimi ai le pe on ta uai i tato tala fo foi ni tao se tasi fo yo fa la lave fa fo se i Australia ia mama wai soi fo ni si fo yo ona ia long fa na na watching lunga fa vai taimi stela fa no fo ile mo tato mai le po na po o le tūlanga fo le ua mai foi tato telefon le tau moni le e leo stala fia o stala fa no e fa no a pe tatu fa longa tua ua mai mau ni soifua ia e fa no foi ia ona along fa nau tam fa nau Sāmoa o lo anga i foi Australia sa ili malo ai sa ili manuia ia wa ai ngolo o fa tali mai so tatu tunu ia ai fa no le tau fa lo foi tatu telefon ia me se foi fa mo ngai na tau mai po na po o nai le tasi foi o ai le nai Australia o Mildra ia o te roa le ila tu ye mai mo mai ni so tatu o paanga o lo mafuta mai nai Australia ia ai fa apea le fa matalanga o le tau mawhaile ta avale na malanga ia nei tangata whai ngā luenga ia e pāsia ta avale lea na mua tio na luma ta whai tipi tau whai tipi ia pe tatu wha longo lo ni wha lawe tau ta avale na tu mai e fui le ya ta tu le matala i o le tu vai tu le na sao mai ta ka na avine ta vali ia ai le na la vele ile la au tu lo fa fo mar ta tu sinu ia ni sina vai ngai fe sina fa no le ta ole le ta la mai so ta tu sinu i Australia moni le pe o le office fa sala le Australia ABC ia po Elena na sao le tala le Mari o vainga foi le onisio li potifa pe o sao te le tava le o le mwhai on tau fiofi ia le na fito ai male la au te loa mana ia foi ele mana ia ale e fangu mai ai mo tātou ono te loa le toititia tātou mai nei a inga po o ma inga lai o mai inga luenga whawai taimi tāua i o le ave ina o taava le e se tangata foi le wa maasani le awala wa maasani le awala ma maasani tu la fono Australia o le si foi fesili ai le tu nga fala vela tu la mai Australia o le al mafu anga wa mafu ona tamo fai e tipi ta vale le luma o fesili te le na mo wa ia ai sia o tamo fai e tipi ta vale ia tatu te lo tali ai pe o va nga na lo tu va tu ni sho fa matalanga ye le fa maunia e o si tier foi numero la tu ma le liu pe tu fa ia pe o te bia lo ia ni o to lua ia tatu talo fu fa mai se fu le nga ngole tu nei ai nga fa va ni te mi ono le o malanga mo le oti ia tatu te lo ale fi nga lo io le tu la ngole o te mo tanga tala tu o a me tu pu te mi mo se fu ia tatu te lo po o le si 5 minuti le 10 minuti ia au fai unga foi le lo fa manatu mo tatu ni ta saunga le mulunga le tele ia stala fa no ia sa o nga mo tatu o mo fo tau tipi fo ta vale le luma alwai mai le fa tu la ina e wa tatu umai tu la kana ia tawon matala tatu stala mo alo fa no ia wai tele o tatu tam fa no lo ngalui alwai fa vai te mi lo tu la mai le fa fi tau le ai mai sa Australia le tu la mai moni lipe o e sawai wale misi lava se tau sanga mas fa lave fa fo se ai me se lavai nai tato tangata e o inga luenga fa vai taimi ia ai o tato New Zealand mo ia le telling taimi fa longo ia to inga talafo ai pe Australia i awala Australia mon to Mario ta wonen tau Sāmoa le vanau mai o awala Sāmoa pe on me fo le tipi o ta valea e fele e pe se va ainga e se asa e va ai nei i awala e va api ai apa sia ni ta vale fa e pu pe ole wa ma sani la to e manjola se la awala se tunu umala to tu la fono pe tu ala lo pokala men nei ta au ma nei fa so le ta au il le ta ta tu ta pu le ia o stala fa no ta tu te fa lo konda uma fu le le a foi lotu fa no le tu la o me so tam fa no ta tu ai ta o te le ta tu tau sisi le saunga le mu
ia mo tātou lo soifua pea ia maola pea ia tāua tele le saunga le mui nei te mo tāo le ulu sulon minu te le uche ni litu lai valu wa tu ni so tala le au mai nei tāo o tu ia whātia fu ila tu nai Hastings ia mo tātou tu ulo ala lampa pa au nei Hastings tai Rafiti ia o se vaenga fu o Gisborne ia ila tu ale lata le ngata i fale pi o la tu le ua lolo vaia ia me se la fa popo tu me ti munga pona po ia tere nei ai ngai ana na tu ia fai to off leo il pona po e fa se mo la tu mo ta malao ia nga il fale o ngai la tala nei Gisborne a na talo fai Hawke's Bay mari o lele e mo ia le fa le le tele o vaenga na fai nei le fa fo leo o Gabriel ia ai le o to ia fai na foi o te lona lai lata ile vai le o vaenga i o tele na loro vai ai ma si ile swa vai ta rafiti ma wai roa foi ta ua tele le lapta inga le mo ta tu yoro la lampa au te minei nai Hastings ia usta ia pe fautuanga ila tolo nga lua lo yele polo inga foi le lo state of emergency te minei ia polo inga foi le lo o tulanga fa la vela foi tu fa foi ia usta ia ma tala i vaenga nei wale saunga le bu lo mota ma lo lau a mesi foi orsi sio ma ole matua fenga tau le mer tu te peni no foi le lo se wa sa mai tonu e le o se ngalu nga fengo fiele me se o sa mai tonu vai tonu le o fale tu lo wa fa mo morta tu sole se ai bodi le sa no ta lo fa foi le ya Hawke's Bay no fa ya ma po la se au le tu mo moli ya te ilo i po la se au se au foi le i tua no ni me a per tu la na la fa ti o si e no le Hawke's Bay ya ta tu fa lo pe le ya si tu la fo tu ka ma la tsenga mai le a matanga we ngolo nga fa matu la civil defense ina ile Hawke's Bay ai manele le te mo le ta tu fini ana ta fa ta lo fo ta tu pa nga le ma fu tama le te mo ta tu le ta tu fa so io e malo fa tai fa ta lo fa tu le tinaya Rachel Sifa le ma fu tama i Aukilani alo fa tu ya Betty Nansen lo fa tu fo ile songa fa auliuli Puleata, Saulo Sam Faia, Ikweta, so le leo mai ato vaenga mari for my Maroons all the way. Alo fats fo ia fa mausili, ia le au mai fa mausili ila au. Talo fa mausili malo se fu, talo fa tu les. Ya tusa a share later malo se fu manuia, ia ole se fo I mato longo le Maroons. Talo fa tu ia Lupe Manwanski le mafuta mai na Sunnybank Hills Brisbane. Mato la le Queensland le mafuta mai. Talo fa tu ia Sina Marina malo se fu manuia tu el fatua. Alo fatu ia Tavita tusa. Tavita sole. Le mafuta mai so Seattle le wo e tangata le Tavita. Maul bele wo ia le suga Tavita ia manuia le nga malanga. Lo fatu ia Felici Finau. Patalo fatu leita, patalo fatu ia Abdullah Sataraka o le sifu ila tu au lea la wana di ana. Tapusori lo maiava, le uso ia tapusoa, ia le mafuta mai. Le sifu i tau sui o la o ni sawa, le se le mafuta mai. Ia kila li leita hau. Ta se salem sem, patalo fatu le uso leita i sa mula lo vaya, i tato fisa. Lai fa mai ta se sa na iwa afulan no winga. E lanu wana fo ile langolango e ta se sa. Tato i loa na le au afulani. Lau tala tukuma ta alofa maro sifu manuia leita ma fo Eric. Io e lo faccio falto ia fenga ia Sila, ia o Fina Poloka, ia lo faccio po kalame, lo faccio fo ia Junior Bella. Ia le tua, ia o nai tā o ia wa futa a mafuta mai le sunga ia oka langolango, ia te lo tala ton maunga. Talo fa oka. Mafuta mai mastoni. Alo fatia Iva Malatai, ia mai mastoni foi, alo fatia tapua I, po tapua I to fai ono, mafuta mai Melbourne Australia. tapua I, fa talo fatu leita au tapua I, ma lo se fu manuia Teresa Elizabeth Pouto, ma lo se fu manuia. Ia ole Fatua ia papali I sina leo ma lo se fu manuia leita o ni sina o ba angata tu ala leo. Ia ma lo se fu manuia leo lofi le mafuta mai ameto leo lofi. Le mafuta mai leita au. Ia good morning. Ia nali. Tele lau mastoni le mafuta mai. Mari. Ma lo se fu nga mea siata ma lo le se fu manuia leita au. Ma la tu le avata tu prokalame a fa sisilanga fia tu ina tu leita mi tu tele mai. Ta tu fa sole ni so fisini fo le ta pera mai leita au. Wa fo fa sole ta tu no fa tai level mafuta mai.
Ia o tātou whia gaifot mālu tai au ni tai au ana. Moni, malo whakatai. O le tautua le si ufafonga o le laumua o lo iai fo i le langolango a le New Zealand On Air. O le whaasisilanga tā ua, e whaamana tuatu i le mamalo le tātou au whaafonga, e iaila wa ia te tau i lalo le tulafono o le Broadcasting Act tasiiwa valuiva, e whai e sau whaasea po se whai tionga i mata upu, tau i whaasalalau i lunga le Sāmoa Capital Radio. O lo au ili lalo le upenga o sota inga le pūlenga o whaasalaunga, po le Broadcasting Standards Authority, bsa.gov.nz. A inga mo le whai o sau whaasea i se polkala me whaamanu alia i lau whaafonga anga. O lo au fia i vaenga nei, o le ale te me mawhaiona whai se whaasea, o ai tu ainga polkala me mawhaiona o whaasea ai, o ai e whao o iai la o whaasea mō le taimi mō mua, whaftai. O kasa mana ia li o lau iPhone 15 Pro Max. Ai le mai fo ili lau Samsung Galaxy S24 Ultra. E na o le luas furuta la top up na whaatau mai le Dewi, lafo i le matou ai ngai Sāmoa. A leo au laki e le S24 Ultra, mai le set i le Digicel. Au au na wha o ngā le click se la foi la utupe i le Digicel i Sāmoa. Ai au laki ai le sei, mawai la o iPhone 15 Pro Max. Lafo nei losa au top up, luas furuta la pe silia tu fo i mai ni usila ma au se talia. Pe wha o ngā le click se lafo ai sa utupe i Sāmoa, ma isi atunu o le Pasifika. Au waso o vanua te malo ai si iPhone 15 Pro Max po o se Samsung Galaxy S24 Ultra. E iai o nā iai ngā whaapitoa, seki a le Digicel. O e sila fia o ni usila o se tasi o atunu o le lalangi mawalunga le fwai numero o tangata ua mau e le kānesa o le lawalo po o le ngā au se itulau. E fia whaamanatu atu pea o lo o iei le polo kalame ni usila e siake le lawalo po o le ngā au se itulau. Mai le se tutongi mo e ta iono se fuluanga i atu le ta i fitu se fulwhātau sanga le mātutua. E ta ilua tau sanga mawhaia le nei suenga e ilo ai po ua whaina i le kānesa ma ia vaveloa o na tonga fitia. Tautua nā a o atu le polo kalame i lo i tō malo po o lo nuu o na lafo i nā atu lo leo se tusi wala au lia. O pepa mo le malilienga a tō mani whaatinonga po le ket e whai e le nei suenga. Mai whaatino i na lava e oe. E te tauno lo ma o tamalo lawa o nisi whaamatalanga o le nei lava polo kalame o le National Bowel Screening tanga i le upenga ta whailangi o le www.timetoscreen.nz pe telefoni foi i le o valu selau i valua wha tolulua. Aua ne ingalo ua tatauna wa ailau fo mai i le taimi nei pe a whai o lo ieini aunga o lo o whaapopole nai oe. Ulo utsenga telfu si paka o umatawa o malopoto tau ma whai nei o po Zeta tenei a pea tawa ai tau popo Eleni Pahai valele sile manongi Eleni Pakare sile manongi Vai tali oi sfainga vai ai See the popo Vai ai ai Tau alo si vai malofa Kole manatu e o matou volonga Matsi tai tau ila langi Wala ila ele awang elo ao iai Eleni Afai palele sili manongi nongi Manoni vai tali oi se vai na vai ai si the popo vai ai well povi ma sim fa bel ma pua ele ngata le tau tai diusa tau mama fai la au mama fa We ai tata te atato si atinia pa Eleni Afalai vale
lele, sile manongi, nongi, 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 eleni, makare, sile manongi, vai tali oi, is vai ma vai ai, bobo, sile bobo, vai ai ai. Whaawiwianga lei te martau mai le sunga ia Sean Ishimoto. Tu whine ana o le ari peselea ia Sean. Le na ia toe langina mai peselea Jerome Whanana, Jerome Gray o le Eleni. Ia peye ma lie vo ili wawai atu. So o le whaingor ti tala leo tu ilo mai mo to te ro tātu tu. Tu le ele tāna vo ile peye wha tia vo ile ilu o ia wao le o si tamari ilea. Ia e pōr wa ai tu lor wha fōma le tātu tunu. Ia o le alai, le ia tōlanga ine mai pesela, ai no fo ia wai. Isi moto le wha wai, peo se suafa fo ile wha wai le. Ia ai māta o whiora wha tunga le Sāmoa. Al manino upu, mai fo le tāu, ia e wafo is wha whiwhianga wafo, wha fōma le tātu tunu. Le te mo tāu, i wha whiwhianga o le tāu, pokalama ato tāu. Mana ia Mario te roa le whaafunga mai le si tama whapea. Talo sia honi tui tala no me le waingala e lini o le na o mana ma mai vea so le o te ara so lunua le o whai tina ar whalai e lini. Ia, na whaila se whalai e lini vea son tini. Le se mea. E te loma to le na whatu whaile o ka e lini. Ia, ai o atu, wale sku kama. Ai mana ia, Mari mana i whai watu taf siri manu le lava le tatou taimi. Mana ia. Ia le tatou au whaafunga. O aso ia Mario na o whaalongo ai le upo leo le fuanga pepe. To sa te wa ai alai e a ngai ia tina e o ngai uta whalkomiti. Ai ta tele a wai lawa iei. Manai fo i to tele ni tato tina e ma futa mai sa iei fuanga pepe. Pola le whainga o lea. Pola le whainga o lea me ta o le fuanga pepe. Mana ia. Mana i whesili ni tau. E whaaso mai fui tina. E whaaso mai fui ta mapta fui. E wai tele fui ta mana ngai fui i leo fui wha mo le fuanga pepe. Ia o le tūlanga fui le wha whesili ni tau. Se tasi fui o tū masianga na whaatino i nei Sāmoa ia soi. E fui na ia anong whanau fui whatua whanau mai. O le whesili mo mwana le te au pe fia whaaso mai tolu wau lima lo whaatasi tātu numera. O le statu whesili to fine ana. O le upo le whaatau alofa. Mana ia. Whaatau alofa. Tele i se o whaatunga ma pespisenga o mai ile. Le upu leo le whaatau alofa. A meseo o le whiau le whaatau alofa. Au le ase winga mo le tātu tinu. Au le ase fōringa wa ai o lea mea e tau le whaatau alofa. I leo langa ma le suifonga Sāmoa i as whaiso. Ia, me se suifonga na suifua e neo tātu mātua i Sāmoa. Nele e tau le whaatau alofa. Mana ia. O le aso na winga, o le aso na fōringa wa ai. E mana i tātu whaasoa i fōi. A fi whaasoa mai fōi matapu le tūlanga o whaalavelawele tūla i mai Australia le saunga le muilunga le tele. Mola vano le tau ai le tātou whaasoa le tau no mai nai Australia nai le sunga Patrick nei lua. O lea e whaile mātou lotu tu whaatasi o Fiti, Tonga, Vanuatu, Malaysia, mai si tangata o Pasifika. Ia ono se aso whaanoa noa i o le mafuta me Australia le tātou to o lea. E na yusi fui o lalo o le lato company o le Costa. Costa le no tau company lea. Ia il tūlanga whaalavelawele tuku mai le aso nafi. Ia o le aso Offland Air Company mātou le pito i Mildura. Ia mo lotu tu whaatasi le ia so tai atu le sunga ia Patrick le lua. Ia le mafuta mai nei Australia o loo ia i se sau ninga o loo Fairtown nei. Ia o loo tu whaatasi ia manatua la.
e lau fiti tonga Vanuatu Malaysia o la toia na matatu tangata Samoa lo iai ia o le whaapeo la so ne malo lo i lato whainga luenga whai lato lotu ia o neonisio o alo le tātou tunu le ua tula i meleso na fili whaalavelave le i Australia whaaptai mo le whaaso le whaaptai le longo mai i le whaaso i le pita apu le ma tūlango le sauninga le ias manu ier fufuanga le iaso Io e tāua ia vainga le whaaso me il tato wōlea whaaftai fwoi le whaaso mai alo whaatu tiresa ini alo whaatu whaaftai le mafuta mai e anō tala tu tato laina tolu au lima lo o whaatasi tato laina wasa whaasoa i fuanga pepe sa ia i aso na mua ia po i se senga po o whai alawa fuanga pepe i nei aso pele ai ai o whapitoa tato whaasoa i aso na mua ia i me fwoi nau mai ai Whatalo whatu i Silulu Bolton. Whatalo whatu Silulu Leitao, le sifesili o Leitao, o le upule o le whaatau o lofa, o le alo na winga, o le aso na fōlinga vaia. Ia i le soifuanga Sāmoa ia so whaiso, ia mana soifuanga Sāmoa ia so wamai. Ai mana ia le tua whina ana vewe lewa noe, mo le tātou whawhatai nisio tātou wompa anga, i la tōro langolo ina malo, si le tautua le si ufonga lau mua, mo le si le whiaro tātou tunu, ia le tautua ne le si ufonga lau mua, o si lia mana tōru sfurtau sanga talu an whaavai mai, ia ai o le sao tau o le o nanga i aso whaiso. Ia le mawhai o na wina atu o na o le langolango malosi. Ia nei fo ia o nanga New Zealand on air. Ia o le matanga luenga o le suifo maloloina New Zealand. Malo whaftai ia o le matanga luenga o a onga a New Zealand, matanga luenga leo leo a New Zealand, matanga luenga tangata atu moto o Pasifika po le Ministry of Pacific People. O le tātou Universitia Victoria i Wellington, ia manapule ngā nu o porua nisi nei o au nanga, ia mawha laput putonga, i o lo lātou langlong ina malo si tātou au nanga, telefu i o lātou por kalame o lo tātou whaasoa tua i lunga o leitio, i o por kalame na, ma nei o fui leitao, whai ma, a me whaftai i lātou o lo langlong ina tātou leitio, ma oe lea, le woman pa angar tātou ala leo, o lo e langlong ina malo si tātou tua i lea yaso. Ia ua ana lei la tauto fina ana soli tatano ata ua ia Faso atu tato Facebook ia ma subscribe le YouTube ia la tau fo i oro mafuta mai lungo tato pinga tawhailang mana ia o tato YouTube page subscribe mana ia Facebook like love ma share atu ai fi whalongolongo fo le tato le tio lungo api whalongolongo app download tato app ma le tato api o le ngana Sāmoa na olo amano ia tele yo au nanga si ufonga lo mo tato tautua ala var tato fa por kalame spesi ia ai tali sa wala au mai tato fa so tato tato no leitao fa tawa lofa le winga male falling over ayo lea tu male anga i Sāmoa yesu mai ia por te mi foi le ia me se le fuanga pepe mare le fa so me leitao fa pa o ia kopo o lo po o lo po ia tala pa ia plu ia tele aliva fiolai Maria si vale un po' Fai vai eu ficar com um pouco ali só ali. Bueno, quero por calma. Se eu ouça no faia, se eu não vou acabar assim. ia le wir tato vala leitao talo fa vala malo si fua ia lange na ma le so ko manuia ko le no va se lo le ko itao ia no ra le so ko manuia tao manuia leitao malo si fua fele so tato vala ole tato vala le la kinti mastone oka malo si fua ia lange ma lo va foi lo so gale fa salau malo si fua ia bo le va do leitao fa so ia ole tulanga foi le tena mai le fapsi de foi le ponga pepi ia ona ila tai mele vai sa pepe ila tai ai sa va ai la vai itina foi na le o ile pare komiti foi na le va ai foi na le ai ila so ai tai lo le tai ni o bua pepe ma ai mai se lava pepe pa tu afa na ia ai sa ilo le nei tai ni po to fa yo ta tere o to fa longo a fa nei me o nga peten awai
ta te whaalonga tulo ngā solo atu ia tina ia la le foi ngā pepe nā tai pe po pe lava le mea tu wal par komite le api o anga i Sāmoa ia pe atu langa na se foi le mata inga po i lata ba ia o tala i te tira aso ma ta vai po i nai mātua i la aso ia ta ilo le nei taimi po toi maua le nei vai taimi la vai taimi na ia na foi tu lang Mali. ai ole na le watu a foi na le nai pa mai senga foi na yalo foi o sio tato no i para la velen tu lai mai i na Australia Mali ya mo mo le to foi ia pa mai senga foi i na ai ngai Sāmoa ia mai se foi o ni so la to wa mo tu si foi ma tanga o ia manai fa na u manai te to lua ia mai nga ma tu i Sāmoa ia ai ole fo tu anga lava ia i lunga foi o le fa no longa tu pea ia ole tau si lava di saunga le mu Mali ai mai te lava foi ia nga foi fara lava tu pue e toi ti mata i foi le upenga wale ia halo mata ma fa na o le tatu tu o pe lava de me lo au mawai ai mai se lava nga luenga fa vai taimi le anga mai i lo tatu tu o mai Sāmoa sa ili manui ai nei ia ole fo tu anga lava ia e tatu de fa vai lava le tatu saunga le mu ia ma le mafu anga o tu ai fo ia inga ma alo mafana wi Sāmoa ia ai o mai sa ili manui ai nei tu ia se fa tu anga foi na mo tu pulanga ai ta to tu no lo pe ola ma to no nei tu no ta to te ia Mali mo ni le Mali fa tu o le kita mai kitina le lo a ta vale ia alwa tu lo le ki ale o yesela isini ai pe ia ver tu langa na ia mo ila to foi ia mi se foi ta to awala nei e vai atu le me tu por fala bla ai alua me te lava no le ala me se nei vai taimi wa ma ke se no le ala ia le fotu anga lava ia ta to por kala le atu le taiao ia ole ta si lava le sawa le mu ma ia ba tai te lava soa oka ia le lava fa ngolonga tu nei mastone o ta nei mastone pa tai foi le tua wa pela mai foi nei taiao ia wa e foi si malu wa ma vai atu foi ia le po na po sa i ti mu am tu la fa pena ma ia ba tai bon fa so ma tu fien le ia so man wi foi le ngai aso nga luenga mo fo fa fai alo fa atu ia lo fa foi ai lo uso atu tama ia tu foi mata tai ma luen le ia so ia lo fa atu le tata por kala mele de foi aso ma ia la vale ja mo nga luenga tai ia fa so le sunga ia oka lango le mafuta mai nai mastone ia ele si tu o mo ia lo so fa sa laufo ia ale fa so ber sunga ia solo malanga oma ia tasile uso sole na fua pepe ia soi ba de fa so ale sunga ia oka le taiao ia la tu foi tau tuai bastoni le cho bastoni la to ia fai un alva ia so e te fai la tu por kalame ia fa tai ma futu marita tu ni sine wo mal ta tu por kalame ai mania or far ko bitile pe fa so mai oka tu sei te mina ili fesa na pepe fu ile tu lor fa vo marita tu ia fu le mai moi e wai o te lo fu na fa mo wina fu le ia ai pena ini fu foi pepe ia lo winga te le pola se me tia na fai fu le fu ai fa tu foi le lo le ti na le ma fa fu ma ne foi fa so mai to talo fa vala ia lagi ma le tao le lua ia sa mo ama le tao Mengia tai balu so fa so e ku fa so mai ia chao si so nga mai maskongi ia la so ka ke va ia lo ka kinga ta o nga noi ave na yo ke la show ke la kiki ke no fona pepe o Sāmoa ia so ia ana mamor fa ngale ia pa ka urna pikingi pa foi de ngapin kamera na pe fa vi foi le na ku ure ia or ka kiki kong ia ai kui le me na le fua pe se fa ma ka foi de ai si lunga ele yengi fua ia yengi vai kai mi foi ia va fa ka o ko lunga ka mai ki ba
Tamanga pe se fa ma ka wile le fa maula wa e ngoa fa ka si piko le ngap kingi le. Ya la ke ko ko ia ma si le lungo e fo ma. O nala ilo ma fa male i kai minga ko nga pepe. Na fa numero le ma fa wile le pe le timini. Le fa fena ilo le. Foi que vai de menga ia wa fe ngalo kalu foi de le ia ka kilo. Ki de dola i de fuar nga por me o yengi ngu mela ma awa sisi lunga. O nga alu le lunga le ngila nga o de bai o de fuar. Ia, mana ia. Pior menga sa ka vai ka ia nga vai ka mi fa nga i menga o fu nga pepe. So, mana ia. Ya ai am yo rua ke ngo so fuar nga u sa ngu maskingi. Ta wele lunga. Ka mayala yele emo mayala e lo kwa lo ko mamlo kingada fa yo ro mamapa. I per kulanga nga ta fa nga ya so ye fuanga o pepe Sāmoa nga vai kaimi. Mana ia, mafta. Ia aore kulanga pe on ka ko fa longo foi ni kara fa ngo wa mai. So ikai e sere malingo ka lo mata makangi lo ka lo ko a fai o si o lai sau o lai kapo ai mai sanga sionga ko lua ma sianga pāngau. Mali. Ia ere ngaka foi leo se ka meki karavou lai na ku mai nga yonga mākua e sau e. Ai kupo ko ingi wharavela de whapia. Se ka ke la longa re whangongoa. O le alofa i mākua lai kapo ai mai. Mali. Ai pau ala wau kalakalo sia foi ai le o afa inga i se ava malosi. Moni. Sia e no. Ia or me ale mo i kupulanga ai foi mo fa oso se ka me kiki ra de ka vale kipi ka vale la kipi ka Mali. O me pa penga la me la nga kipi for ka vale o la e. Ia o fa kulanga inga mai la ka ngalo a fa e varu furu alu varu. Mali. A fa e se la ia nga ia isi mga wala ia ka dia o ba ku se la o ka vale. Moni. Ai foi lá o vai ia com ele a coar se lá o se furu pe a fa pe se cui de ia ngara o kipir ka vale o mai fumbe o le mfainga controle a lor ka vale ia no baule soi kua o ar meor fa mai se mave fa ma tanga po inga ia inga ro mo mai ngai kar fa mo Mali. ai mai se la mo sho ka ko ia la foi la va vai pa menga merfainga malo Sāmoa. Ia wala ra mo moria ko i foi kinga mali diu nga ngi uso i Sāmoa ka ko ku Mali. e pe o la kai karanga fa so aku i lua por kala men ngi kai au ia ai mongi i lava o lua i kamaia mai da so fu ai da so lua a boka me ara so fu ai kaula skaleki ai leo ai ia Ele mas a boka vai soli. Ora me nga kama so mai ora a boka me vai ara ingu ko kola Vai la mawanga vai le ma. Besilia la te si la fia la uso ia. La patu sunga le lua. Ele la va lo pak mangui ala var nga wenga ne ya Soi foi ia. Soi foi. Taile. Te mai ale lua le tal fa so ma tong fi Me mana fa so le lua le o le ia pai o le na pekini. Ia le fai na pekini tu lo. E tu ai lunga. Peto e lunga pe. Ia wai tu tonu a pe fa avile tu so fa avile le folino le ia na. La ile yo puse ma unu na e fua. Le la utai lo atu le fua foi le o le nila foi le lo ele. O vai le teknolosi na te. O mana tua. E tawana e tamai le fuanga pepe. E o no ifa pe foi noti nai o fuanga pepe fa ko mi. E tau no tu pa e tamai e wai. E tau nei lo. A fa tu e ma ho fo vele so fuanga Sāmoa ya so soli. Po se a fa e sa u mafa e pe sa pe ma mal pepe. Al tau fo na te mi o e pe moni le sa no nga o kala tu e pe o le tu fe ni tim te ilo i. O la wi masini. Mo tele masini foi. Wa ta a fa yo la fa te mini. O soli. Ta lo foi sina pepe.
Alo wi masini Tele masini fale mai o tele foi fale mai I tu malo. Ia pena lo vai atua mama fa. E te vai atua foi le e vai. Te tasi tato val au le valea ia on tato ta pena tile tato telefon ta lo for val au malo si fua. A te non sai mai. Morning, Mary. Oi, so for man tina Rachel. Ta lo fa Rachel malo si fua to tina a meli ta hau. He o malulu ke. Ioi. Ia la so fa so le ta hau. Ia, o la faso. O le mele o le fuanga pepe. Yeah. Ia, that's my first time. Ia. Ia. Mal ila o kan li nga panga wi Sāmoa. Ia. Ia. O ala ke le do semia. A o lo anti. O lo anti nga makawa aya ia lele inga lea. Nga fai mai lalang kala. Ia alua couple le mea aye abela le mele o le fuanga pepe pai I fal komik. Mana ia. So fa kulo yai. O le anga mea. Apa mai o menga e ke loanga. E abel kamakiki e take up longa half e fai longa kui kusa e fai kui peia e kaimi o la kiki the first month 3 months 6 months e o inga o ile kausanga E fai te miale fuori pepe. E fai ala kusala kaninga lela kiki le pepe. Lela ko fai ala le kuile o kuile kui pui ai mai fama. Mana ia. Ia. Onga ola ia le si wa ko le kon masinga. Ia o te fai foi le stui a. E o mai apo mai e fai me ia o momeo komiki ku mama. Ingu. Komiki. E o mai la ia fo mai fai I fai komiki o ngu. Mana ia, fa tai lava Rachel. Ia o ma fai la ia o le o kuinga o le kolma singa o ngoma singa e o ala le no a korka sang. Kutala o kuinga pui mai ai I fama. Mana ia. Fa tai lava Rachel no tato Jamie fa tai mon fa so ma tungo fie le tai au. Ia, fa. Manuel le ia so ia se foi ia fa se foi Rachel fa se foi. Fa tai le tina ia Rachel. O le fa so mal tina o fa la o tele mai fengo tui o pepe a. Le vere tele fo yo. O le tele o me fa te mire fa funga pepe a. Fa ma tui a tasil masina, tol masina, ono masina. Toi lo to tele la tu ye ma futa mai le io ele. Fa so tina ia Rachel. E wai to pe uma te mina tasi wai. E ma tu na funga pepe ia te ilo ye le. Wala tu fa na mai tu pola te me fuel pepe ia. Ma ni fa te le na ia tatu to ia to lu fa so man le tau. Ai fa so mai tu mo la va noel mai e tatu telefoni tu la iva. Ya ole la tatu ga ia tatu telefoni tatu tar mai sa. Mo fa te le ma futa man le tau. Toi whatalofa ilo tātua tunu o le whaopoponga le nei o telefon mai Sāmoa o se mai ele whaafonga. Ewi olo tau wha mai a mai so e su enga leo au se tālia, e le whaalavelame tau ta vale le ua maali le weni se sto lua na malanga ngā ruenga wha vai teimi le atunu. Ai e le talia ngō fie a ingo I la tau nei loa hata I lunga o pengta wha I langi, ina ua tuuina I se tasi I lunga I le teimi na tupu ai le whaalavelame. Mai o se vai ngai wha mo moi loto I alo Sāmoa ia nei loa le me poiata. O le lua ile nei o wha lave tau ta vale wa a fie I alo le atunu. O lo malanga ngā lulu ili tui mātua Victoria I au Satalia.
E to lua ila ui ua wha amau nia mai reportia leo wa maali liu mai lava le teimi na tula mai e le wha ala vilave. Ma le to iwa o lo maanu nua. Whai lo fo e report to the 7 News e to tolu ila tolu o lo maanu nua ti ngā ina e au fiai ma le ave ta avale. Ma le isi to ono lo maanu nua foi. Na wha lia e se sui o leo au Australia. O le vaenga leo le awala e leo se vaenga pisi mai le ono iei fo ini tūlanga e a fia ngofi ai se ta avale afi. Ai paule vaenga na wha maonia na tau mawhaile ta avale na malanga ai ila tau nei to se fulmalitasi e tala i tua le isi ta avale sai o lātu luma ma le mawhai o na wha tuntonu ma tifa i tua ma feto ai masela au. Wha maonia fo i reporti e to tele atu i lātu mai Sāmoa nei na malanga ai lea ta avale lea olo oa a fia. I le fontanga le parlemene le vai aso nei na wha alia le nganga fia o le sui whaipule o nganga e maunga numero lua le fionga se wā muli fasitoma. Ina ua tapuni le whane maliu lea o loo le mauta ngase i tua sivi. Ona na sau no le whaipule wa o ane reporti a te ia le whaalongo ina i tangata whai ngā ruenga o loo lata ia i le noa whanga ai meise o ngase o loo tau fia i le manongi. Pei foi o na wha ai loma reporti e nisi lunga o pengta wha ai langi. E le e toi au sia e le malulu o le eisa leo loo tu i naiti no maliu. Le maua lunga o le malulu e te tau o na iai. O loo ta lia se talia le fionga le minister o soi fua malolo ina le vai aso nei. Ai o le finangalo le fionga e a se wā muli. O se tūlanga le leile wha se ese o le whane maliu ma le no whanga o loo iai. I se isi vaenga tala whengai i tua sevi lava. Wa talia nei se aso e lawina i le whaai unga o le mata opo le tālu sanga, a lesa a vea maloia sili le malo, sa vale noa ma Reva Bethan and Endale. E whaasanga le fionga le tama i tai pāle mia, e le whaamuta whaafose e o lana au nanga i lon tu finga, a le i mai alan kon karate. E lua aso na whaatau tei e le nei mata opo, mai o le aso mua na le mawaile a fionga le tama i tai pāle mia, e lona ta ofi ma mafu anga na whaamuta ai le au nanga lea tamali o lea tunu. O le ta ofi na whaalia le fionga le tamai tai pāle mia. Wa ia le whaatua tua ina le sa a vea maloia sili inisio ma ta opu. E fina ngalo le fionga le teitai o lea tunu. Sa te tau o na tu ina tuai sona fina ngalo ma whautuanga whaaloia sili. E na mōli mau foil tinaya sa vale noa i lona fo i ta ofi. Ua whaamalo lo whaasol tula whanoi o ia mai lon to finga, e fua i lunga o le tula whano. E ono sa lau lima sa whanua wheta la le se leni, o lo tangiai sa wale noi whaasanga le teita i o le antunu. Ai ole mta opu na tula i mai le tausanga i lua whelua se fulmalitasi, au le whato a whafonga i na le tausanga nei, ina wa whato a wanoa mai wha amasino mai whafo, e se ei i le ilo longa o le mta opu. O le fionga le minister lango o mtanga luenga o whila ua inga ma tina i te tele, le fionga niu awa eti malolo. Na sau noe amana ia le aso whaavau malo wha apitoa, mo alo ma whanau uma le atunu o lo ngā lurue lunga waalau o loa ma waalau pa sese. O vaenga tā ue lua na wha ama mawhai le fionga niu awa, o le tūlanga le saonga le mua o tātu walo ma whanau, ai o le si tia fo i o anga waa e ngā lulue ai, e wha i ti tia ele a fie ni wha lave i lungo i ngā luenga. O le tausanga le nei e lua whiru sa fulma le wha, na wha i loe ni wawa, o lo whea ngai e pēr tangata whai ngā luenga lungo waa ma wha fi tau li ese, e ui ino ua te atu le koviti. Mai tele na wale sao tangata whai ngā luenga i lungo waa, ma le whela ua ina leo o lo ese pe o tau mawha, o ta'wale afi, o loa faufale, o waila au mō fale mai, a wā lava le whaatawale ina le tamau ai ngol laulangi, a toi male nei tūlangi o lo iai Sāmoa. E o fo ia i lanto o lo ngā lulua i lunga o waa whangota, o waa la upasese anga i atu i le vao motu e lua i upolu masawai, na tā ue ni wawa, o lo iai umalava tūla fono e ai iai tūlanga uma, o le puinga o le saonga le mua i lanto mai ia ngā wenga. Na whailo foi le fionga le sui minister,
E te tau fo ia i lantou uma o lo ngā lulu e lungo wa whangota le atunu. O nā nga iane e restala i lalo le vaenga o whainga whaiva, e na ia hao fia o mai i lantou i lalo pui puinga, o tū la fono e pe ona ua mai a whaata titia. O tala fōia mai Sāmoa mō le nei fo ia so lulu manuia tele lo tātou atunu o whasoi fōia. Tui whaatala whātua le whaapoponga o telefon ma le si ufonga le lau mua mō le nei tai au. Sa fola sia le palemene le pili le whainga malo so whaatasi o le 3 strikes mana ta wale minsta langolango mo whaamsinonga Nicole McKee sa whaamanino le malo o le tangata e whaalua na tui whaini son tu la fono whaavevesi o ngaonga po ni son tu la fono a mionga mātanga o le ale tu mamai nei le malo o le tu la fono le 3 strikes laf so sani tau sia le saonga le mua tangata New Zealand ai o le a whailua tui fo isefe au malo si tangata o lo whaisol tu la fono o ngaonga e le talia ina le tui whai foi ma o le asili ato na tu ngā mao ngaonga ni tu langa o iai o le atui whaafoi e lea pili ni vaenga au tu mai le tu la fono mo whaasalanga ia sa whaataatia ese le tau sanga i lua whelua lua e le whainga malo ua mawai atu ina ia lapata i nai tangata i le whaatasi o na sol tu la fono o le second strike o le a le talia i nai i la tau i lalo le palola whaatasi ma le third strike o le tuli ai o le whaasalanga pitusili o na mawalunga po le maximum penalty e au noa ma le palola o le vai aso nei le whaitaunga mo le pili o na whaasolo atu le komiti whaapale mene mo whaamasinonga. E silia ma le 5 fulfitu afe tangata na saini se talo sanga lo vala a waile malo ina ia whaawau pia le sā ma le tapo lo iai mea o lai whaata watu ia tunu i fafo ma ua tau au ina atu nei le pale mene lea talo sanga ua mai a ona sainia. Sa amataina le vaenga whaupwhaia le leipa lea sā au iai pia le whainga malo. Peita ina ta ua le whainga malo fo o le atu e amata na whaata watu manu feola ia tunu i fafo ai o le amauti noe matuwa le leia iai ngai pui ai le ola ma le saunga le mua ia mea ola na tu ina atu ia Damien O'Connor o le Savia Minister whaatu angatalua i nei le talo sanga saini e le awaulia na nafi na whaalia le popole O'Connor o na waa ia la uai mea ola tu i popole fo ino whanga o loo lau iai ia mea ola. Na maliu se tangata ina ua la vea i se no fuafi la upasese au kilani sisifo le poana po. Sa tau fiafia o inga no fuafi au kilani. Matapuni ai awala i Woodward i lea nga ia to i Mount Albert. Beto sa le afoleono i lea fiafi. Sa vala awina i sifi sosoni. Whaapea i male au na ngā leo. Maolo o whaia iei so enga i lea whaalave lave. E se fulu ono tau sanga le matua o se talavo o tau fia ne leo ina uali potia na ulu fale se a onga mawalunga i North Shore o Kilani ma se anga ese lea waulia na nafi na ta ua leo sa ulu fale atu lea talavo le official kolisi i Long Bay au le taina le tasi lea wauli na iele au fai ngā luenga leo so soani mo tamaitia onga i le taimina longo ina ie winga lea mata upu ena li potia sa mawhai lea fai ngā luenga lea onga ona fao ese lea nga ese mai le tamatala wau ele se tasi na whaina ai o loo whaawau suenga leo i le mata upo. O le suenga o fina ngalo po le poll a le One News na whaailoa i le asoana nafi wa ta uai ana whaapewa i se whainga palo ta tele le asoana nafi e tula i maile tō mau bea le whainga malo so whaatasi i le teita inga o le malo e lua maka o si itia i le lango mo le National talo mai le suenga o fina ngalo na whaia le masina o Aperila ai tasi ua po uai le lango mo le leipa whaapena fo i le Crane tō mau bea le Act ai lua o si itia i le New Zealand First ma le te pāti Māori e tasi le pasene ua pa uai. E ono whaanu fua e mawal whainga malo so whaatasi i pasene ua wha mawina i lea suenga o fina ngalo le atunoo. E lua sfutolu pasene le lango mo Christopher Luxon i le tofinga pale mia. E lua o si itia i le lango mo Chris Hipkins o le
leipa tula i mai le 10% o Winston Peters e 4%, David Seymour 4% o Chloe Swarbrick 1% ma Jacinda Ardern e 10%. Na Taua Hipkins o se whainga malo e le o iei se so o tanga ma tangata New Zealand ai mai se o whaasalalau o finangalo mama natu ila lātou pāketi mai le iwa ia le malo si tanga tele o le langolango le atunu u ila lātou whainga malo na whaalia le pālemia o lo ngā lulue malo si ina ia mautino e tali i mana o ngā uma o le atunu u. Sali putia le tai ona leilane tino maliliu se tolu na maua i matawhanga i mahia. Talu mai le sa ilinga na whaia moni whaiwhaiva se tolu i Kispan. Sali putia na le itoi fo iane mai se whainga whaiwai le asonga fua. O lo whaawa usa su engai wha maonia po oaia tangata i tolu. Ai lava le tali tonu ngā leo leo o le au whaiwhaiva ia na leilo noa. Wa whaawa atu wha mai senga leo leo i ainga o e ua maliliu o na ole nei taimi whainga taa. Na whaalia se tangata i le tasi se ngase oa a fiai, lo na whaano nomalo na fefe o na ilua male awhatau sanga sa whaatalitali e mole su engole MRI i Wellington. Na whaalia e te tau na whai so o siakia lea tina beitai, talwai o nei na o le tasi le masine whai wha ata po su enga, whaatasi ai male le lavo leo whai ngā wenga, nā ti leo na umi le taimi na whaatalitali ai. Na whaalia i whaamomonga le te whaatu ora le soifo maloloina New Zealand, e te lele e se senga o taimi whaatalitali i tō malo mo su enga le MRI i le tau sanga talwai, e li maso e whaatali ai le West Coast beitai. E valui vaso na whaatalitali e le tō malo Wellington. E tāua tele i su enga le MRI o nei longo fienga se ngase isi au fie le kānesa ma mai o le whatu. Na tāua le soifo maloloina New Zealand o lo sa ilini si au whai ngā luenga i Wellington ina ia fufoa ia whaafi tauli e tu sai mali pote le leite o New Zealand. Na whaalia fo il soifo maloloina o la lato matati a fia au sia ia o atu le iwa se 10% tangata e whaatalitali tutono aso e wha se fululua o whafuato Wellington e valui si tu malo sa sili atu ma le tolu sfuta siaso na whaatalitali e le tausanga talwai e lo na lua countess manukau i le umi e 5 aso e whaatalitali ai pito i eitaranaki e 5 ma Hawke's Bay e whaase fulu e vaso. O le asole to laulau ina i le whaasalanga o Lauren Dickerson, le na whaamaoni o na molianga i luna whaao o ina le oti, i lana whanau la i te to'atolu, i lo lātou whale i timaru, i le māsino se te ma i le tau sangalua whenua tasi, na tā ua lau whaito whaalto la whono i le One News, e whainga tā telo na walo ia pe fuafua, pe o le ase whaasalanga o le awhaia, o na o le unga ma le whainga tā o le mata upu, e au fia i le tūlanga, o le ola maloloina o le mafau o le tina. Peitai e langa lo lātou tali tonunga e ono i se whaasalanga solo ato i le whale pui pui. O le se fulumasina talwaina whai e le whai unga lau whaatono le whaamsinonga. Sa iloiloina lea mata upupo le jury e whaamaoni e molianga o le tina. O Dickerson e whaalua tau sanga le matua na taunu i New Zealand mai Afrika i saute i le lua whelua tasi. Whaatasi malona to alua malala whanau la i te totolo. Ma whaanono fo e se ai pui pui ngole tunu o mai le COVID. 5 aso talo na tu ole no whanga sa whaano no fo e se ai whao olo ai le tina le o tila la whanau. O le matua e ono tau sanga ma le masanga e ta ilua tau sanga le mātutua. O le unga lii o ila ua uma o ni fo mai. I whawhata New Zealand, o moli aina nei kampani te tele po e ina musika, le vaenga whaate konolosi o suno ma audio, i etu si aina pese mai le poto whaafolinga o masini o le artificial intelligence. O nei whaapeo whaangai nei vaenga nei ngau sia musika mai le AI, ni pese na po e ina ale au pepese ye Jack Berry ma Mariah Carey. Na whaasila sila le asosio pisine se po e ina musika i Amerika le atangi le asona nafi. Peona tu inato le Sony Music Entertainment, Universal Music Group ma le Warner Records. O le masina o matina ave Tennessee ma le setete mo mole United States o Amerika e pasi aina le tula fono i pui pui eile au fai musika. Ma isi tangata i tutono pisini si tawi musika ma i whainga mata utia le AI po le poto whaafolingo lo whaatino e masini whaate kono losi. I ta alonga
E lata i le 2 miliona tālane tupe ngā wale iuni la kapia New Zealand mo le tausanga whaale tupe. O le tupe mawale iuni le tausanga luafe lua tolo e lua se lau 1.8 miliona tāla. O tupe whaalu e lua se lau 7.7 miliona tāla. Mai valu te sima le 2 miliona tāla le tupe na ova atuai tupe whaalu mai tupe maua. Na whaali le polesilo le iuni Mark Robinson. Sāmoa umia nisi ngā alwenga ina ia mawhaiona au sia se tūlanga i mawhaiona whaawa wai pia le o tupe pe tai o lo ia le tali tonunga. O le atūlanga le mai le lumana i o le whaala potupotonga. Sa toi whaapopoina le numero tangata ta alo i le luafe lua tolu mai 5% na CTI. I le lata i le selau 5 afe i la tona le sitala. Masa CTI fo i le tūlanga mai mo ino le lakapi Super Pasifika. Le ai lata i le 2 miliona tangata New Zealand sa mata le ta amirsanga. Ai na oni na i tūla fo ina whaatawai pe Paulo Fale. O le suenga siampini i Eden Park ai taulia uma sa sili atu ona le leile tūlanga o tupe le luafe lua tolu na ilo le tausanga i to atu. Ina ua lipotia i le uni la kapile 5 miliona tāla. Na o vai tupe whaalu mai tupe maua. Wa fia lidia kou ma momoka kopori e fili ia i lato o le atau wale ta'alunga tāpolo mo le Olimpeka. O lidia kou o lo numero sfulfitu lalangi au kopori o lo numero lua se lau iwa sfultolo. E to ono sfulto ma itai o lalangi ua nga va ai faya ia i le filifilinga o le atau wanga le Olimpeka. Wa tatalia le whaamania le komiti o le Olimpeka New Zealand awa noa o ia ta ma itai o le vaya stalwaile na whaamania i Ryan Fox ma Daniel Helia. Mo le itu bawa li ia New Zealand i le ta'alonga tāpolo mo le Olimpeka. Sa whaalia le awa le Māori o lo peleki o le whaawawana o lātou manatuaina Connor Carden Bishop i le nei tausanga o se tasina ta'alo i la lātou au. Na maliu Connor Carden Bishop i le aso sfulfito uni. Mai whaato alu sfulu lima o na tausanga na ta awal whaya onga Ross Filippo o te le lava le misia o le tamatala vau. E le ngata mo Māori e whaapea fo i le uni la kapia New Zealand. O ana nafi na whaailoa i le awa le Māori o lo peleki mo la lātou malanga ta amilo i Pani na ta awai Filippo sa ia inisio le au na awa i toi sauninga o Karen Bishop i le aso ana na fikala i estete ma i fu i tama samtua ma whana lava le mafutanga ma lea li i talavou. O le puana ni whaatau no ua i le ta'alonga lona lua o le lakapiliki le State of Origin ma o le whaatau no uina i Milipone. Wano fo sauni le Queensland Red i le ono whaamaoni o lona manu malo le ta'amilo sanga pe a whai ai manu malo i le ta'alonga lona lua. Le whitau winga ma New South Wales e beitai e le otu umamai na New South Wales e lona avanoa e manu malo i le ta'amilo sanga o le tele o le taimi o le ta'alonga mumuana ta'alo to o sifululua i le lanu moana ina uatuli itua Joseph Swali i lana pu e mawalunga ya Reese Walsh o le 5 e te ai le valu taimi Queen Selani e amatai le ta'alonga. Tala fawia mai lisi ufunga le lau mua mo le nei vaenga o le tai au.
Ia e toi whatalo whātu luas puno minute te ai leitu la e iwa na umai ale awina ato whapoponga luna lua tātu talafou. Ia peona na lue i foi ia le sunga ia tāsi salem Sam Sāmoa. Ia ma tātu talafou New Zealand nei peona tāpina ina le uso ia Savelina Kasiano. Ia toi whamalo atu tātu au whafonga. Ia ole whafifianga mai misi lukisua. Ia i tangata loto leanga. Ole whaamaile lea i nei ama. Soli. La sinei whaamai. Ole, e tatu sei loa fu ilu ngor social media la tau ia wai o lewa whaatara noin i nei New Zealand le ono i estu la fono fu i le whaasa ile mo whanau i e ila lui fosifulu ono tau sanga. Le whaongai na le social media i tono New Zealand. Wa lewa la aloa i Australia, America, le wawa ai ia malo ni. Ia afiang o social media ia Facebook, Instagram, o nanga ia fa fisota inga TV te vavel te mini ia pe we ia afianga mo tupulang telo ia tasi le va nga foi le fa mai le wa we ia na falling va ai lu ole ol ape falling wa fai falling vai wa fai foi vai te lea ai mari mana ia foi le wa ma vitato por kalame ia o le toi mama fo ia mai el tapo kalame ata tai au te lo te le tato wompa anga mafuta mai i Hawke's Bay moni ia fa pe foi mo se taimi vili mai ai mai stato li poti tu langa o le tau ma nei taimi po a mai o sanga limu moni leia fa mole a fa o mafuta mai nai Hastings Tairafiti ia poi nai Gisborne, Wairoa, Napier, Manilo fa so mani tātu proklama le tae. Ia wai le stato le tio ia nai le whaitu lea. Ia ai pēla talata tu tātu le tio tisi whongolo muolo tong whai pēra tātu au nanga e watu nisio lapta inga le te mio tae peion au wina mai e nisio a whale televise ia ma le tio New Zealand. O le wawai atu tu fini ana le ua malusia te min e ile tūlanga o Lapata inga. Ia manisho awala te leo le ua whaina ono le tūlanga fo leo le o lolo vaia. Ia ai mesi fo tūlanga o timu o lo palasi per temine. O le vai atu inisio fautuanga i ono sa vidi. Tu se fai fo sa vidi a o le malosi fo ilangi malosi sa vidi nai i le Hawke's Bay awala te tele nai Hawke's Bay Tairafiti i le awala na toru lima State Highway 35 i le vau Gisborne ma Tolaga Bay i o le State Highway 2 ia i Turiroa ma le State Highway 38 Wairoa to Lake Waikaremoana ia na ua tapuni te mili ono tūlanga o vaia ia va ia nisio tūlanga fo i o la au pa u pa lasi fuilang ia va inisio awala wan ia uia tūlanga o wala ia pe on fa side te mili ona fiu ia tu ta vale a Io e moni le mari o lo ia i le lapata inga lanu moli lanu moli ia mai a Gisborne anga i mai ai Napier. Ai le valo ia e o Gisborne o atu i le itula e lua i le awa uli i atulanga fo i le timu, mafo timunga. Ai wawa ai atu i le vao Gisborne ma Napier, le aluanga i a Napier, e tau atu lava le poa nā nei i le mafo timunga. O lalo mai o Napier ana i atu i Hastings nai Tairafiti. O le valo i le fiafia nā nei, le wawa i atu e ono ia mana tua fua nei a le official wa ai tau tūlanga o teime e muta ile tūlanga o timunga la tau ia. E tā ua te o nisio vanga i o le maro tātu tunu nai wai roa le ua a mataona evacuate ia pe o le ua whanga solo atu ua tu uola tau fali. Ia. Ia na wanga ia tu nai le wai roa War Memorial Hall o te iloa i nisio tātu tunu olo alala la tala tātu ina. O le tua atu si nai le wai roa Community Hall ia ele o maua toi nai le Queen Street, to the mano Queen Street, Mallock Street, to Wairoa Hawke's Bay. Ia o ina o lo wha mautua a whaila le te mafuta mai a le ua a whaina lo motu marulao. Ia o le fautuanga lea mai e le Civil Defence a ka ilo i le hall na. Ia tu ua lo whale. Mo i la tau nai hau moana le tu a tu nai te karaka. Ia e le o i se fautuanga fu i le tau teo ese mai mautu mauta mala. Ai, o la o mai fautuanga. Ta pena se ato mani mea fu i e te mo mia. Ai te ua tu i atu le leo whawe ia. O tauno tu o me ese. Ia o nā ka ile iei. Ia e peo ni sina fautuanga le te mortai au tu fina ana mo i la tōra mafuta mai le Hawke's Bay te minei. Moni le mari ia toi whamalo atu ia mai whanongolongo mai lava e watu lava tatou
Whafonga mai pe watu atato updates I pe amaua tato tala lata mai I winga I le tau e mo nai tato wompa angai Hawke's Bay. Ai whamalo atu I tato woi. Mafuta mai mari pe ia nei. Mana ilo whamalo I mato wo. Ia, patalo whati a slai af masanga le mafuta mai na. Ia, le whai mai kou New South Wales. Ia, malai. Tato I loa le poa na nei. Tu sai, te le tato tala lita. Ia, ai, tu ai loa le. Le usu mai lo tau lawa. Ai, me se lawa li, e usu mai tau. E usa wale se uma. No, ua leo te langolang mau malpuli. Mau malpuli puli o mau oi. O lo foi le na lo langolang foi le plus. Ua malangol plus. Au te umar chief. Yeah. Tengo no foi o que lá niu. Full fato o são no foi o que. Toi alu. Misiro hurricanes ia. E ai pasalo para tu le tau tu não leva no faço. Eles tinale le faço mas tu fini ana ele. E fe me lua fai ngol le faço no le. Ol fuanga pepi ese mai ol fuanga pepi le faço mai le to voia lo putsile po le lua. Le fai le na pikini foi le fai fa avila pe fa try echo fai ngai mai faço tina. E ai fua foi le ol fuanga na mo pepi foi le faço afana mai. E ai la le si fua la le fa pe fua no fo I te la tuale pepi la le tolo ma un fai na la un fai no fo. E fua ese ala I al masini wo na fuai. E na te fa mau nia foi le faço tina ya Rachel. E foi te mina fai tui o te le ala tui na fai fan mai ia ia la du e tu foi le tua fo mai fai tui mo fa na tasi masina ton masina malon masina au sasina fa so na o mai te mo ta telefon mana e malo fa tai mari e fa so le songa ia fa mau silisi anava ia len fa so mai tua au ta telefon fa pe mai o le va o le fei va se lawi va se fulu na wata ia komiti fa mai komiti tu mamai o e longo ia e lava ia sui o ainga o e longo ia tina e la tau pepe fato afana nau me o pepe la ia fato afana nau e ave fuanga pepe e lua fa lai toa inga fu peon ta US tina le na vili mai mari lua toa inga fu ai pepe fato afana nau ma tamaiti pe o tau matutua e fa no foi al mali la fa mai o aso ia a watu ia tina e watu ia whanga ia lato whanau whanga pipi. Fa mai o tengia e fo mai, fa mai matoi o tengia e fo mai pe a fa pe e lato i se wha le tono foi le pe wa misi se tui. A wa le taimi e whai e whanga pe pe o taimi foi le e whai ia tui pui pui. Ia fa mai o tela fo mai e matua o tengia. Mali e tele foi ia, fasua foi ia songa e wha mausili. Ma le fa sole o le fa so ba stina le tu fa me fa ia fa fanga le la fa so matina ya Richard Town ne vu le le si le pour la mele ta pe do o to of tanga fu le ave e umalo fa ngol fu nga pepe ma ia ona fa lo le o to of tanga in la tu umale to no fa ko meeting te pina so fa fu fa fanga ai me se la to yo ai o se tau wi fu le mo la tu ye fer kan yo a te ro pe ni tu pe na te yo te ro na ye wata fa alo tu te no sine fa nga ya tu langa na ma ne fa so ta lo ya to ya luta chocolate to tam fai mai lo ilta tu taimi le wa afali tu la iva fa malo atu ya luma ava persel ya we vai o mari ya we vai sasa fo e Queensland le o I soli aftai o ba to au le wo mai ya le wo mai fo le stunga ya Aaron Sila le ma futa mai o kilani ya go red ya ma le ya vai o mai to along lango o mai ma to to tele ala to ye ya ma to ma o pona ni la to ya ta tu ta pia ta tu ai le au mo pona ni ta tu ai alo fa na o ta tu u la ta alo pona ni ya ta lu si ia fa mo ya pona ni o le Patalo watu ten tito ia li fa pe mai yo le si ila ba tu vai si ba tu o la le mai toi Paulini o le aso o foi lo ta o fulan mo le ba futa mai lai ba du kau le tai au ba le ya ta to foi tu la ga foi le o le tu la on social media e te ngalo ina tu la fo no le fa sa fa na ila le for suro to sanga o le maule mai inicio fa nga malo a i tono palmeni ia fa fisilinga inicio fa puli a fa sa te mi tition aveta avale si longa vota o lo surono faina au alta vale sana inu avale le tala volis furva se ilona surva vato sanga ta faina tango fier ava maros e isto tu ga vole social media la tu mara tua ta ta vai si tu o le social media io si tu le
ia pe o le ua ai a fianga fu i o mafau e mafua mai le social media ia wa le pe o tatu tala noi fu ni tai o me o lu tupu i o tatu tu o le si takata matua fia ia lona su mafau e te ratu le fale fu le o le tamale na fenga luenga le so ato e sauta te ratu le fale ai fa no ma le tina ai mafatia matia Pero tina mo na mo tu e lo la afia mai le mele sa tawa ilungo le o le social media o le social media ia porta ma fu wa i te me tawa tu tina le matua tangia tama ia ta filipino na mai isi mena ia fai tawa ilungo o le Facebook ai we tatu vala talo fal toto ia sola wa tatu vala le ton mai o te alama tatu lena mana ia mari mana foi e FFC la tunu pola sana to fina ngalo vai e la so fina o te vai foi le luaitu e va vai e o no le alu mali o langa mari fanga te kono lo si mai nga pena pe on isa no o le social media le ai o tanga tala vai e ala yon e pa ui ele fa le tonu foi o fanga o tata no ne social media mari o te le lopen e tawi ni ata o le fala la vele na tupu mai Australian nafi le ai o langona ia fa no o te lo foi nisi foi ro mafuta mai o no o le me foi le tatu Sāmoa e la velo ta vale o lo pu e mai le video pu e mai le ata o le ata la le te le fe ave ai nei lungo pe ngata failangi o le video lai pu e sa o ai tangata le taimi le wo umai fa la lave ala e o te lo ana mai mo la tunu i o vainga foi e pui mai fo e se fo ia le vanga fu le o te pola tonga ma fo le le me vole le fio e mai ya pe o le te va ba fo tu va ya tu fo ni so va talanga o le va pe o lai pu e fo ile le va ne fo ya fa mo ta tu o lai lo tono tu ale fa fita o le e le ni me te tau fa sa la o na fa pe ai te tal no ste mo o ta to va fa tau sai mai talo fa ma so fua ia malo ko le lo wa te le ni chao ia sa no mai mo lo no nungal tato fa so o ga ko po de yo la o le pau para ia la ko ma lo ia ro ta o ko ia e o ko ia uska i ku ha ko wai se sa po yo ko e ku ha ko wa mali e te ha pa ko o me ku pu yo la ko ke mali ele mala o ma ke ko fo dis para vera ko mai fo ia e fo ko o me sai mo ke o ka o fi go ma moni te fa na ba lo ia foi ko ma i mai ai yo ko fa mai se ko foi ai na fa o ai mai ai fa la verdad ia que o por o que eu vou dizer no vai eu tenho que falar o que eu faço o le au lo posso fico com casi sa pa se beo kai o le ko me bolo wa eu para ko le fa se le que vai a poesia pero se fa le ko se la pa te tiro por ele ia fa malulu atu alta to o le uma e atu e ta upun fa yona soala upu le tua e tato te manu fo e le upu fo le fa Sāmoa mari o le vao ia ina ne ia fa ina ia finanga no tato fa fonga e le talia ina le tato tua fa malulu atu ai tamale mana mai fa tai mo le fa so le tulang o le ta mo moile sa ngale muli lunga tele ia fa malulu atu tulang le fa so muli ia le taona tu na mai lunga tato ala leo ia le fo ia fa so ai au tato ia pe tulang fo le ilang o lango ina malo si se la pasene o slai af masangole ta pule tulang o social media fa sai no fa na wi la le for suru no na tango fia tulang o telefonia mo Facebook mo YouTube sorry Instagram ai pe o tulanga na wai e pe na moni lo sa no wala ale so fu ngala to technology ma e to tau fio to te mini e na to e mai ola ba ai te ro Mario ai nei nunga social media time nei e se ai se tamititis fulono nga ila lutau sanga ona faini vaenga foi le vevese lunga o le Facebook fa tai inga e te la te vai
o tātou tangata matutua lai, o le whaia ia, vaenga whaia pe o nisi e whaonga ele o tātou o nisi e whaonga sisele, o penga te whailangi po social media. E tā ua tele le vaenga le pewa e pe e moni le sau no. O le o ngā tupulanga le o i te mini. O le sao ia ai ona afianga, pe ono vai atu. Ia, te le mele afia i whai nel tina ia por tamaan ai. Te le mele na mata i lungo o le social media ia posi tala wha no. Tātou tano voi lai tūlanga i o vanga voi e fia whasala. Wa e mai ale mele o tupulos wha whitauli. Aluro lunga ma telefoni voi e pe o le one news la tau ia ma le whasala wina mai o vanga ni. Ai e ma le poto. Tu sa le tuenga e le poto. E whai ma le poto mea uma wai. Lai mai mo mai tangata o le vave o le whasala wina to. E te omia lon mea voi le tau le live. Le lalo langi a to ale mai mo mata mai le live le fai ia ma fau lai lo mai ai kan mele tu pe tu langa tonu ana mai ele ifa ilo halo ia ile wa ia ale mata mo mata tu i lungo o penga te fai lai pe wa nga fa no na tu na ele le ole ia mata lai pe tanto suru ele vai nga foi le afa pe le te mana o e po ese video ono ni fa mamonga foi le tauna ave li potia leo e la vaenga me fai ona fai ai em fai ona e tango e record le i lau telefonia a wana i anu live ono le atalen fa le fa soa e solo no Facebook le taimine o le fa lave lave e te vai atu lava mari le ile feola mai ona i tatou walong fa na uina a fie ai le po atu lava le video pesto langa foi le e se fa no ai e o tia i foi langona o le tangata e maua mai fatu tulo e tele lope te ua whaina i malangona na tangata soi whamalolo ina on mawhau ono wa aiti no atui ini tangata o lota ainga wa ailonga marita te fia wa aita ua ini tūlanga wha apea i tangata o ta ua ai atupu mai vaenga e leisi tangata o loi lalo lani mana e tu vai atu tūlanga i vaenga wa pea ai o le whaason le tau ia tu lalo peri tātu tunu wile le mesial tu pulanga wa ai mai tau i Sāmoa i tūlanga o le vave o le whaasala lau mea mea e o isa pasi la vea ia pasi fu le lua alae lae fiti fiola mai tangata ale le te la tu e te le ale fiso soani vai sa unga luenga la vea ale te tu malau camera whaasala lau ai nganai o i tūna o le wa tātu tarnone social media ai pio vai nganai tātu mai te tu fa mai se tātou por kalame na yo tātou ainga fa no ai me se tātou tunu tātou te fai longona fa tasi fa no le tau yo no le fo ia fa la vela tu le mele sana fi Australia ya tātou talia penisio o fo fa matalanga le fo tu langa po feu tu rai ai pesen nei o lo fa tātou por kalame ata ta fa mai se langa ngole tu ainga fa no fa vau ya ono le fo fa la vela ve pule au le tua mai la fo pesen tia ma
sinona e usita ile atua ila ufai una le unua itangata na sese le fama aluna na o ile o le oti ile le falta uta fule ale tua mea uma Vai mama o ionisi la fia tamata fia poto manatu fia sili wana o ialava fia malo si peina maaya o ele tu pulanga nota saulo tonga nei male mo ile taimasa na o maile a oleoti ile le fa auta uta pule le tua mea uma pule le tua mea uma pule le tua mea uma mea uma Tresfuluiva minute, tresfulu ono minute, o tau wha topi topi leno teipi. Tresfulu minute tali tulai sefulu, tali sefulu ia ona whafongfo i lea I whawhiwhianga swifilo i o tai au. Tali sefulu tasi o le porkalame mwhaento I whafonga mai o porkalame moli o le awa. Ia sefulu luar whapoponga o tatu talafo ia on tatu. Iwa eva to ale tau le tulai lua. Toi whamalo ato on mawa se lua male tuanga ne a mari. Whaawau tau tua, go blues. Fai ama popo ber ko blues bulu bulu we ia na o nei fia fie o nei asoe ave ya saulo Sam na fe mai na nei mai le case malo le red ois ia vai toi fa malo atu ia a fa pe foi le tema futa mai tono lo sa ia fai mali ia I lo sa nei tai au vai saunga le mu vai ia mai la fatapula ia ai mesela mai vaenga ia fai awala. Malo Mari. O le la tava vai atu lungo au bule po ana nei lisio au ai po ini tato alo tato tunu ia ole a ai mani tato amata mai na ia utou na ni sa welese ia na o vai atu ia ole sunga Brian to o ia la tato tunu Stephen Crichton no be mai foi Jerome Luai le alo fo po ana nei ia o Payne Haas ia o le ngata foi lia ia o Spencer le new le ua vai atu le ua fa atu langa mai ia peo ni sina o alo tatu tunu le ua fa atu langa mai mo tu out po ana nei mana ia se tatu tau au maroons Mari te fa pia I longa ta alo stamele numero tasio Reese Walsh e o le Sāmoa fa pia I o faina pia ia o le songa ia Mari tau na Mari so le lo ta alo mai ia o le sialo Sāmoa Jaden Sua o Jeremiah Nanai Felice Kaufusi ia tonga ave ma tonga la wanga tonga e to vai tonga ia o le sunga ia Hemiso Tapuai Fiddle o le ngalo le matu hemma na tu sai o sa mala tu sai ai fa longo I fa sa longo da hemma so pe po ile hemma le lo se hem le o sa mala fa pole melo te o foi o to fullback numero tassi ma lo si me alta maliana pia la ve ya auto Pi fa wila e pu e tamale o swali se no fo I fai lai to inga. Ia o ni sina o alo tatu tunu la ta alo fo po nani.
ia mana ia tulang o tātou au ia mo puana nei o le tātou au fuel manu Sāmoa na wailunga le tātou ape fōlinga ia wa le watu fo ile le mo fōlinga wa le stanga tero ilo na le ngola ta ia ilo le atole ilo atu fōlinga o le tātou tamta alo tele ia sua fa fo yo ia tu inunga le tātou au manu Sāmoa ia o fo tātou au nei tau sanga la tau ia wa ye lo e lo tata lo ngai wa ngai mai masina le yu lai ya fa so lo tu ya ku so i statu ta lo mana fa mari le vo ta pena ia le tato au mo le olimpika Sāmoa mana fa fata tanoanga le na fata no ina la son na fi ma le songa ya torongata le fata no atu songa tu foi ia telefoi tato tamo tono pelongi la foi mana ia le la tau su atu tato au foi le tato li sil au tato tu e va tu foi le mana ia ai te rola tau su e mai mari tato lisi ai fa toi fa malo to Fred le mafuta mai ia pe ia la no mumula e la fo mai na fatu mu ole tato au le al ole pekale lunga tato api fo linga al si fonga lo mo Sāmoa Capital Radio ia mana ia fo ia lo fa na ole tau sinio wa ta ole tulanga ole pekala to ia to fine ana ta sanga ta ole walu ole pekala ta ole Olympian ia mo tulang fo a feliti ole sunga Alexandra Miley Rose ia ole tulanga fusuanga ia ole sunga ya ato fawangali le wa fitfiria fu i to avina tulanga le talonga fusuanga ile tulanga ole talonga le canoe sprint ia ole ia pulo ya lunga va o tu va Clifton ia masiona tu finia Samalulu Clifton ni sina alo tanto tu le ua fitfiria o tulanga ole talonga le o va fai lavu il sailing o eroni le lua ia mavai mo o ia Astrid Ripley sinao alo tanto tu le fitfiria tulanga le o le tuunga au ia por swimming o Johan Strickland ia Makaya Brown le fitfiria mana ia o le tulanga o le iwa mawani si o sisi o le sisi o mea mafa ia o sunga ya Dono Pelonge ia male tamaita ia Uniara Sipaya ia o nisi ne ia telefo i opinia al to luale i tulanga o talonga o South Pacific Games mai si vai on Commonwealth ia o le tulanga o le piinga wrestling ia o i le halo tanto le suafa ia ngaku akasawa ia vai o sole pe o ai Bruce Lee fu ile ia ai o le alo le tatu tunu ia o lo to avina ia tulang o ta longa le piinga mo le peka o le sunga ia William Titan ia mo ta longa le judo we lo ta longa le judo te pe piinga le masani ia tu fu tasi e masani to ruona ta longa le judo ia marcha tu ta longa te to fitu eli moti no tatu au le fatu au matu nei ta longa te to fitu ai o swafaia le moti no mai ai e pe no se fuma tolu e ono filia ale to ia to lisi le na mai ia le ia va a pelu maliku a liko tau nu ani ule vaea moto petai dan a patencio wa vasa afasua PJ Lima alamanda mutunga Jeff Levi o ni weli le tufia Tom Mayava Paul Scanlon Paul Slater fa foi Nico Steve Onosai lalomilo malakesi masifau mama lolu teru ia ola toye pe amar sifuru fitu survalu ia ai piki lo sumar tolu ola tulana ia to vida tu arta tu tru ale urta val auto fini ana vala mun budi foi le tatu por kala mel lita ya talo fa mano la val soifua mano soifua sa no mai molo banoa
whamalo atu ia o te loa le toi ista to wala au le tatou atau tai au no tatou taimi ni uto i ono minute tali tu lai se fulu. Ai whamalo atu le tatou whafonga malo mari ma le fo i le tele fo i o whaso mai winga i ta fonga le fuanga pipi. Fuanga pipi so le ai just ma mafo to tele o nisio. Yes o ia. Al me ma ai tele o tamai an whaso mai e vai le leo tamai. Leo tamai. Ame pipi. O le taua, tau na iei se o ngā ruenga whai whaatasi. Awa pe aru na orti nai pe ero a toa fu ile a o martama. So, ia, fua tu fu pepe ia lai e tu se ia malama fu tamai mele tup Wa taua na, ia wa si mele i loe tama fu ile no fua ia. Ia ele lele o whaatasi martama. Ia malama fu tama ia wa ele whaaso mai. Ia i loe tama matala. Tama matala ba Tamale li. Wala tamai fo ina sa tamale. So le sa fo ia. Wala tatu ia yunio yu lai le vas fo. Au kuso ia positimo. Wala tamai la sa tama. Ese tatu sa tama mo Sāmoa. Moni. Ya mana ia fa tai le tatu tulu le tatu mafutanga le tai mai la vali tu lai fitu. Ya o tau le tu lai luar tatu por kalame awana imisia le tatu por kalame le yaso. Te le por kalame mana ia i wanga i mai. Ya upwa ya mo tato le so go maroons. Ya go blue ya oi level out te lang long winner po nani. Ya si ore tu say umata alonga mo tu pe 4 billion tu pe la wali ye ta al. Ya ta tu so ta tu kan. Ola so asfarele Mario le so manino. Ya oi sole matariki. Wo mai foi le tau sanga fo maori. Maori. Mana ia por kalame le whangasono ia onga. I whai lato i la langa, whai lato me la langa, whaonga i le harakiki, vai rea pise lau whala. Ia i whai lato whetu, ia tatite ia reo motami tipe mai. Ina mai whetu, ia le matua ia ta nifu atua i ngō whetu le whamai. Matua na iei fo tatu po kalame le tatu no le matali ia. Tua tu sol fa Sāmoa ina leo lo whetu ia tatu le matali. Ai ele mase ese nga Maori matua tatu Sāmoa i lato fu i fai tau i tūlang o le o whetu ma vai ngor siu manga la tau i. E pe voa e pe ai ngā tatu ma Maori ma tatu ratu Pacific. Pe matariki la tau ai matali tatu i Sāmoa. Moni le, mana ia foi tele ia whamoimoe a pule ngā nuu. Tatu i po rua i whamoimoe i le whai le arena. Ia peo la whewhiana nei matai au whaasolo atu le weekend. Whai umar vai aso ia e whaatau i le hangi, e mauri hangi. E li potu e whaapoi sā e mana ia e lai vai whetu. Ai vai whetu. Nei ave ia tamai ia nganum whanau ia ave whele ai ngai. E wātou i fo ila noi. Sui e fwesi au esi mai matini. Mana ia mana tua fo ila lewa o whalas wharelim e aso marolo. Ai a matai loi nā marolo ngā whanau la tau i le school holidays. O isi a onga mari. Al te lewa onga walen sisi atu le tala o vai aso ne. E whato atu o vai aso fu. Oi ele e la e to e a whanau le aso. Ile aso ngā fua. Whawhi tata me te. Tu se le ufa pete e ai le ai o vai aso fou to e tasi vai aso. To e tasi vai aso. So ia o sai pe la whanau. To e tasi vai aso. To e tasi vai aso fa pe wa ile tan o vai tau atu i lungo o Facebook. Fio whanau ia Afrika vo ile vai atu tomorrow. Day off. To ale alu pat whanau. Ui. Ia alele te tol po mai la te tu atu verso fo. Tu atu fasi sila ngon verso fo e fatu atu o ia onga te uo wa tu tanga te a mata to el te mini la nga so manolo a. A mata tai au. Esta tai le fengo tai a papia. Ia manolas farili. Manolas tofias farili. Asasto na ia. Fai la me tu o ia ni. Mau te atu tunu te atu mafutanga le tai au manu te lina fufuanga on le yaso fa mangalo fo istau tua le tau tamali fa mo te atu tunu te tala fo se tu se anga o le tonu fo le tai au ia fa mangalo mai tau tua male ma sa se lua to fine ana manu ni tangata ta atu mafuta pe le tai au ana tau lava ni tu lai lua ta atu mafutanga moni le au suel le tira le tiu fa longo alo fa tu mo to ta to to e felo ia is time on le yaso Richard Parker fa ole mai maunga tau lunga tu prokalami. To ai vai no chino e. Sao so i tao
si o loto Awane e toema Salo funga E te tali tonu beata so sola I maunga Le babea ao Leta fawata I tai umo I longata Be a fa solo Wape o seata O polinga I longeanga Le ai semea O te mawhaia Na ole I unga O lo whai O le nei tala E ma ta utia O ole o tiu o te talia Sao tamilo ilo ia o aonga Malaulo tou tumule alofa Iava aia we fa ailoa Lofa amuli mai Sāmoa Lau pelewa e pole pole vale Ua e tui le utale vale Ua e leo na sai mai fa pale pale O solto vita mai le langi aue Ia e a fai ue musu ia te au A o fea fo I au tala mana I au Ufa ama fana fana O le nei ua o sia A o le nei ua le betia Talo failo au sama famau Ia la upele Ia la upele Ia la upele Ia evana tua o le aua La evala ua A isa vali Awane I e toe te pai tua Ia la upele Ia la upele Ia la upele Ia emana tua o le aua La evana lua A esa vali Awane I e toe te pai tua Ua te pele utuli tu maita Ua nuti pala le fea lufa Ua le sefa Ua le hilo le lufa Ua lingi ai ulu I mata Ua upana ua umatua Ai ua le honga Ua esa wana Iti o tai nuti lima faina pon Pio manu angau fio uloto I talofa inaitina Oh, pulonga I sawanga Fa anono ai le anganga
masofa i le matapu i maletua Sitama Mole mole Ulavalina 5 minute leo te neli tu lai se fulu Pacific Love ma le wha awhi thianga nā tau whia nei le sawaina o tina. Tātou wha ngā solo pei wha awhi thianga si uwhiloi nei teimo re tai au, la patai atu pera tātou tunu inisi o vaenga e ao ona e sila fia. Me se lava nai le Hawke's Bay la whianga tūlanga o lono vaia, ma tūlanga o le timunga, ia, ma vaenga foi o loa awhi eia o tau nei teimi. Ata ma whai lava le tātou o nanga lea so e la patai o tau inisi o vaenga tau o na whaelu hatu. Whaptai le mafutu mara tātou tunu, la tau whiagai mga luenga nei teimo re tai au whawhianga si floi, si uwhonga laumua. Sāmoa e soli le tula pono a le tua Se va aina Ta utia O inaitina E u e pasia Ia tau pienei le sawa ina o tina Ua masofa i le matapu i maletua Sitama Mole mole, ulavalina, lisawa itina. Sāmoa e soli le tula pono a le tua Se va aina Ta utia O inaitina E u e pasia Ia tau pienei le sawa ina o tina Ua masofa i le matapu i maletua Vali vali, uani malu le tau afia, ina ua tua na ia tua le lai, tau ane sousi e te tiua, ta whao ane ia, ve liu liu ai, ile solo, ta maitai, sa vali vali, nei le launga tasi, sa sala e manongyo na tou la langa ani, mana ia le penga solo. O mata iai le susulu ia mai o le la ona o pese ai lea siva foi ai ma le fia no mate mo fia Sāmoa o feleni o emasani ai no mate mo fia Fia le malanga il tau sanga fo
mai ai pese mai e whailunga nai ei ei ala mangoto siva mai e whailunga nai ei ei ala mangoto Malanga ese atu tele me sui lo langa le ma fau me na mata mai ai ai vala au mai fo I atu mata no fie Sāmoa o feleni o masani ai mata no fie Malanga il tausanga fo via fianga atunu no ola mai ai pese mai e failunga nai ei ei ala mangoto siva mai e failunga nai ei ei ala mangoto Alamangoto, ei ei, Alamangoto, hey via fianga le malanga il tausanga fo, hey via fianga atunu no ola mai ai pese mai failunga nai, ei ei, Alamangoto siva mai. Alamangoto pese mai e failunga nai ei ei Alamangoto siva mai e failunga nai ei ei Alamangoto Fai pulu fa malo Olo tofi ole toto male fue Ole le tu malo Fa fitai mo awala ngalue O so leo whātaua e whai masui si au manga maso o se tau lea le au tautua I ala whanga E leilo mai e Beyoncé Le whainga tau le nei o langa Leo sui le tai au puma le hamo E asinai me whawhanga Fo I me whawhango lau tama tui o le laa I le maa o manga malia I le langa langa maa awai le I maa lama lama Taunu tu yuta Si I mua mea ngauia O koko o talo o popo o vai O kasele manuia Se I male se fululua Whapapa I le fia fia Mai mawai tu tau na whatau I whangu pia E lau fio ngā Oi le whanonga mai O le aso manatu Whai mai sau fika Whai mai le tusipaia O le sanai e whaia E tatou te oli ma fia ia No! Ua amata o le lafo E le te atu le pongisa E se I whai se ngalu e ngā Manoa le ia lua e ave o le la Ua amata o na sina I fole e fui le palapala Ai whai nei mea o mama le fia Pei se ata wha solo Ta amiloi si o mawhawhau Leula na ngau ia utalo Whai male salanga tau O unei talo talonga I whai ta talalo na soa tau Ai se I o mua I na pingi e la whanau Ua o tomana tu Pesa o ea nei talo talonga Pena sili e o na o moiloa Whai sa malolonga Ala mai le pili a ki tu I le leina mo se ta alonga Pe o solo I le pasi la mai sale la longa E la o fionga O le whalonga mai O le aso manatu Whai mai sa fika Whai mai le tusipa ia O le aso na ia whaia
E tatou te oli, oli ma fia, fia, iai. Tali il teve aso Tau no fo pe matatalo Ei ai se taimi Sau se aso Fa tau nu ai
o lo manao I se whai fua mai le atua I te u te mawhai wā ia fua fua o ana mea lofa nā mo I taua a ole wha maoni e sili o na taua e lea tua e pa manu ia mai I taleni ua maua wa e po ai mai o wha manu ianga e malino ai o la ua ai te wha maoni I ngā luenga uma o te whai o te wha moe moe I le magosi e te au mai o se taleni I te ngalue ai Ngalue magosi au ale wha vai vai Te taimi le lumanai O le afua mai Lou wha maoni E te manui ai Aua e te whiu I mea whaingata Aua e te wha alongo longo tinga Lalue puno ai E tau ia e taua A ole wha maoni E sili o na taua E lea tua e pa manu ia mai I taleni ua maua Wa e po ai mai O wha manuianga E malino ai o la uwa ai Te wha maoni I ngā luenga uma o te whai O te wha moe moe I le magosi e te au mai E lea tua e wha manuia mai Taleni ua maua Wa e po ai mai O wha manuianga E malino ai o la uwa ai Te wha maoni I ngā luenga uma o te whai O te wha moe moe I le magosi e te au mai Uofesipa,
lai si o le fiu. Fai tasi fai lua fai so se e alo fai a ma fai lu. A o tau ma fai o te musu musu atu. A e tau oso ya te a umane salu. Anu sa po ilo le iloa ina. Ele o a whaina o lau ingoa. Ae tainga ne masi o tino. Ua ele toi loa ino ina. Aue e pai mai, o lo'u lea o ai. Ae leilo mai si o mutu o le amawhai. E sili ai o se mai asai. O noi loa malolomi loa i se mai mai. Vai atua wai te losi vale. Ele mawhai lo fia tia tamale. A whai Sāmoa au mai i le whale. Tamai pisangi e sue ane le ai sautane. Aue e whai mai, o lo'u lea o ai. Ae leilo mai si o mutu o le amawhai. E sili ai o se mai asai. Nono e loa malolomi loa i se mai mai. O mai si o wa'ahu o te o le tai. O le uta a le poto e wheta lai. Ai a whai lama e te leo si tai. No noi loa malolomi loa i se mai Si mai ele whakafonga, se i whai atu na utala, e ui mai le na ai na masia uala. Wa o leiloa, se fuafuanga, ua avea mauanga sala tele i a songa. Ua sui lama i le umai, o nisi kaili ua tula i mai. Ua malila mata aile i masani mai ai. Oka te te ofo, i au whainga whaasolo. Ua sili o na molia o eile tūna foto. Whai nei lo sa fuafuanga, toi whaako mai le mawhutanga. Ina ia maua so talu manai, la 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 la. Ua o nei lo whaatatau, tau malea no uma whau. E o wholea nganga e malini ai o loi mata. O ana whainga, pe o se teine o le ata. A ua le tu sai ma le matua te leo tau sanga.
ai nei o Sāmoa fuanga, toi whako ai le mafutanga, ina ia maua so talo manai, la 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 la.
ngata te alofa e susupea se fa amole mole hani se fo i mai ua le mawhai no fo mai ua ome si au whalinga atata e tali ai o ngei tinga loi mata le alofa e malingi mai pea loi mata le alofa e malingi mai pea tua turile tua ola utatalo ie ilo mai olo manao ie ilo mai tua o mai valea ia oi loi mata le alofa e malingi mai pea loi mata le alofa e malingi mai pea ami ea la upele ia elo amai lo nau nau tele te upelo fatu lolo ai o manatu bitua i fea le nei folanga amana tu bea o ilo anga la rosa matal wangata i mafau fama sita amole mole hani se to i mai ule mafai no fo mai ua ome si o fulinga tata Italia io nei tinga loi mata le alofa e malingi mai pea loi mata le alofa e malingi mai pea tua turile tua ola utatalo ie ilo mai olo manao ie ilo mai tua o mai valea ia oi loi mata le alofa e malingi mai pea loi mata le alofa e malingi mai pea My baby, please stop burning inside me. Feel my heartbeat. Stay with me, pass out with me. Every time me, ooh, wanna be forever. You're my sexy mommy like Kiki. Buy already, please, so baby, please let me kiss you and hug you. tua turile tua ola utatalo ie ilo mai olo manao ie ilo mai tua o mai valea ia oi loi mata le alofa e malingi mai pea loi mata le alofa e malingi mai pea tua turile tua ola utatalo ie ilo mai olo manao O mafutanga nei elelei le fia fia ua fai mala ei o ainga e ola i le tala lelei ei ai o aso eleanga e tinga umai o anganga ma o fu uma ai fa ano ano
Toi whamalo atu tato au whafonga ni vaenga le tai au, toi romi nu te tale tu lai sfultasi o le porkalame mwhaion toi whafonga mai ia o na tapena ina le sunga whawhianga inga ia kwa te mani unu tui, mai le whakasa ke te se mani I porirua. O si mai whafonga. Ia fia foi pe on fai lo atu te mo sola. Tato por kala me fale nganga o le mori o le ava te ia e le sunga le whawhenga Reverend kua te mane ulutui o le karesia whaputonga ke wisiano Sāmoa ke te se mane I porirua. Ia te minei, ia usi maia le whafonga. Whātalo whātu I le paia ma le mamalu o le whaafonga anga Sāmoa I le nei asfou. Whātalo whātu I tupu mai e tamari I ma whailaunga. Lau pingaruenga paia le atua whata whaitaulanga e fia. Whātalo whātu senga whalitua ma tausi Sāoa o le malosi o le nu o alo ma whanau. Whātalo whātu nai matu, nai mtua tausi, ta māma tina mātua. Lāto uma o lo whaafonga mai, o tātou porkalame, whaanga tātou porkalame. Sanga vi ia pēle alofa o le atua ua te tai mailo tu soifua,
le nei foi e safou le alofa o le atua. Mai se o tātou o lia ai, le nei foi masina fai o le tausanga. Fa malo le folau, malo le whātotoa i le whianga iai fi au mga aduenga. Mai se foi le whianga iai, le mamalu o le ofisa nei, o la lātou tautua, ma whai ai o na whātau nuina tātou po kalame i lea vai aso, ma lea vai aso. O le au amataina le tātou po kalame i se talo. Le atua pa iai, e mamalu ma mātango fie mea uma o e whaia, o mātou mauai le ola ma le malosi, o e tai mai le soifua o tangata uma i le nei tae au i le manuia. Mātou talo ia fio mai alu nganga, mafutaina i mātou uma. Ne ia o mātou whaasoa i le tāua o lo whetalai mai, e ala ia ua fionga pa ia. Ia awa o mai lo mātou whatau waa ma le vai. Na ia mana pea ua fionga pa ia, ia whaalia lo mātou wola nei. Ia mātou langona pea le wha maulalo e whaialu finangalo e ala ia ua fionga pa ia. Le a mātou whasoa ma fola ina. Ma ia wha malama ina pea e la ua fio i o mātou loto. Le tā ua o lou alofa. Wha manuia ili nei por kalame. Ono o lou swafa Yesu. Amene. Le au whaita wina na iupu mai le fiong pa ia le atua. Whai ma ta iala, whaasinala, fo il tātom tā upu i le nei aso. O maua mai le tusi or whenga inga fou. Ma taio i lonam tā upu e lua, a le whai upu e fitu, whangata mai le whai upu e sifuru ma le lua. Ma taio i tā upu e lua, whai upu e fitu, whangata mai le whai upu e sifuru ma le lua. Ua ami le muane he rota o mākoi, o na matupo na iloa ai le fitu. Na ia au atu leo i lātou i petele ema, ua whape atu, o atu ia utou, nā matuasa ili ia i le tama i titi. Pe au tau i loa, i au tau wha iloa mai a te au, o au foi o te aruatu ai e i fuatu i a te ia. Wa lātou whaalongo atu i le tupu, o na lātou o ai lea. Hauta foi, o le whetū na iloa i lātou i sasai. Ua mua atu i a te i lātou, wo ina tū mai lunga o le mea na iei le tamaititi. Ua lātou i loa le whetū, o na matua tele ai lea o lo lātou fia. Ua lātou fale atu i le fale, ua lātou i loa ai le tamaititi ma Maria lo na tina. Na lātou whapā uai lea, mai fuatu ia te ia. Ua talai fo i o lātou uloa, na lātou avatua i lea ia te ia o mea alofa. O le auro, ma le pulumulo, ma le pulu lipano, ma le pulumuro, ua wha iloa ia te lātou i le miti. Aua foi, nei foi atu ia he rota. O na lātou atua i lea ilo lātou nuu i le tasi ala. Whamanuia mai le atuai, whai tawina o le nā fiong. Wau pe ia te ia le viinga, nei māsu malava e o i whaavau. Tātom tā upu le nā, tatus whai tau le nei tai au, tala i le whanau mai o Yesu, le pepe o kirisimasi, o le vai tau ni nei o tātou iai, ka lena whakerisianu. Le vai tau e taua o le etiveni, le vai tau o tā pena penanga, ma wha talitali mo le wha manatuina o le aso ki kirisimasi. Wha manatuina o le whanau mai o le pepe fau,
Vai tau fwoi o whai ngā mea alofa. Lea sa tātou whai tauina le mori mau o mātai o le whānau mai o Iesu. Wa a mia le tupo he rota le au popoto. Au mākoi. Wa e sa I le fitu pula I sae. Ave fia ave alato mea alofa I le pepe fau. Ma le whātonunga le tupo he rota. A maua le mea o lo iai le pepe fau. O na toe fo I mai lea e fia ave fo I lana mea alofa I le pepe fau. E tai ua maua e le au mākoi le pepe ma ave alato mea alofa. Na lato fo I lea au wale toe ui le ala na manao ai tupo he rota. Ai ua ustai ma ui le ala na whaasino I le atua. E ala I le miti na musui ai I latou. O le a se mafu fau, po se fina ngala foi. I tātou mta upu, i nei aso, i vai tauru sauni atu, mo le whamana tuina o kirisi masi. Le a se fina ngalo I le ala na whamanatu mai he rota, I le au mākoi, ma le ala na saunia e le atua e ala I le miti, e toe foi atua I le au mākoi. Ina ua mai au na ofo mea alofa, mo le pepe o le kirisi masi. Le a so tātou māwhau fau, po se fina ngalo foi. Pei ona whaat, I ala e lua e pei ona whaatonu mai he rota. Le au mākoi e toe foi atu ia te ia, ma le ala na saunia e le atua e ala I le miti e toe foi ai. Le a se so tau fina ngalo, wa se mafau fau foi, I ala e lua, mo ni nei vai tau o le tāpe nanga o le kirisi masi. O le a tātum tā upule nā, o le a tuatu le a vanoa, mo le o lau tau whasoa, I le tātum tā upu. Ai maisi o tātu tā penpenanga, sāu niuninga, mo le vai tau nei o kirisi masi. Tātou laina le tolu walu lima lua o whātasi. Ia tolu walu lima lua o whālua. Ea e whāsoa mai. For
Lo whaftaile, whafonga mai, whafonga mai tātou por kalame, ia e lua, ia ala o lo tā ua mai tātou tuswhai tau e pēna whonga atu, ala na whaatonuina he rota, e le au mākoi e mori ai, e toi fōi mai ai pe a mai au na tau awala tong mea lofa. Ia male ala na suia ina ua mai au na mori ala tong mea lofa. Ai na suia e le atua le awala. Sa unia le isi ala e toi fōi ai, wale e ui le ala sa whaatonuina e tu. Ia ua toi a ua sa unia e le atua e ala i le miti, ia le awala e toi fōi ai, ia po le nei ala e lua, o le a se ala, se tāua mō tātou le nei vai tau, au tātou whaatari ai, i le whaamana tuina o le kirisimasi, mai sore toi māsina o le nei tau sanga,
fatu palau. Palava, Ia sauna. Pawhiangainga. Ia, pawhai ia mole awanua. Ai, I whaali atu po ini langona vai po ini tā upu. Whanungulungo atu po ini tā upu. Piona au mai tato te whai tau. Ona o tala noa mai I ala ia. Te lua sa whapeo na whaonga ina tua tu ia I mākoi. O ala la tu te uwa o peloa ima. He ruta piona whai atu ia I heo. O e sa ili ato mawari pepe. Anto toi fo I mai lea I le ala lea. Sa o mai a tea. O le fo te fia lua tu iai. A vela o me alofa ai o te whaftai fo. O mātou ima o mawari pepe. Ai o iai musunga fo I leanga pa ia. Pa whaasino iai le ala I tau o na toi ui iai. O wane I toi ui I le ala le whaatani mai e tupu leo he rota. Ina I whaasau ina pia. Tato li whaola. Le lan tuia I lori. Le ala I o ai leo mākui. Ai ua whiwa ia he rota e. I whaatani. Ai e te au fo I. O se au onga fo I lea ia ta ita fo ia. Ia te au ai. O ala I lua tau on ta fili ai. Tata whaatu sa tutanga. Pe ona e fo I. E upu. O le ala li manuia. Ma le ala li maalaia. O a fo ia. Se whaatu sa tu iai. O le ala pai maonga I te o le ala o te alu. Sa ili o mawai le ola manuia. Ma le ola whaamau. A pai au te alu. Leo o loa. O le ala li manuia. O le ala li whapia. O le ala na li manuia. Le ala lau tele o le ala li maalaia. Te vai fo I lao te fili fo I ala ia. Ia e mai fo I le nganga pa ia musu mai fo ia te au. Ia ala tau na o walu wai na ia o manuia ai fo. Pela o sautala. Ona o ala ia na o ai le au makoi. A le o musu ina fo I le nganga pa ia. Ina ia o ne to I. A ia sui le ala I o ai. Ia la o la tato saunia to fo I mo tamana tuina. Ore aso fo po le pepe Christmas. Ia ta fo ia na o iai ia tato loa lava ala. Matai loa le ala tau taluai na ia o ta mawale manuia. Pei ona o ai fo I makoi o spasino longo fo le ia ta ita ia. O ala ia o I makoi. Ia o sa ufa so atu le lau sunga. Ia whaamania tele le tu lau sunga. Ma po kalami. Whaftai tele lava. Tai lava mo le whaasoa. Whaftai fo. Ia manuia lava. Ia whaase soa. Sa nia tu kisimas whaftai. Yeah.
Talofa. Malo se fua lo sunga so ferenga. Malo se fua. Ia se fa so winga le. Ele mtau se wa mali fo lo sunga. Ia. E ka ku pe ko ngai me se ko pisi fu ka mai ti mo fa ma vai mo le ka fao. Ia. Ale ala e fa ye kwa ala ke fa lo ngo kwa ye mo ka upu. Ia. Ia ngo fa nga wale nga uma kuia se i. Ia le la wo sa se fa ya kala se ka kala ngo wale wa ya. Le pe manga ya le ni si o vidia. Ia. Ia, se ka fa mangala la fa kulale ko pe a kula sa ufingalo ye lo sunga ko pe se la upa senge le takala uma mai ale me na ye oi de sa no fa mun mole o fa tete ia pa roso fu mun ia ia malo fo se fu mun ia lo sunga to ia ka wale la fa umale ia a wa kula la fa kulala le ia a pe o to o mo la fa tu la ita wa fa no fo ya tu fu ma va ngan ta tu ye le si ya pule mai a ta kai me di ko e to isi si ko ya ngwa te mi mu ka la ka la ngwa ma ta e va ya i mu ka ya vi le ke lo wa ma ka fa ia fa to ngo ki si masi wa ia wa fa no tanga tele misela ia lo la o mai lo to la ye io wo mo yo la to lo to fa no le misela ta to le ta fa no ai tato fa tete fo il tato fa no ma tu fo tala le tu le fa ya ese mai atu mai no tani elu ma mai op fa ta ina na la tu le la tu ami tonu ai o ale sala itanga tu fi ngalo le tu ye sala o le mer tatu on sai mai talo le tu fa tali se tau fa ma uile le tu ye le tu se fa ma fo lo to le tu e lan tu mi sui fa no ngale le tu le sau wa tala la tu spa ya o mai me yo te mi lo fa no ngale uta tu ya ile ngate le ye mo tu fo la tanga te ele lo le tu e ma tu ya fa no ngale fa mi no ina la tu ya le peru ya le taua o man tu me ye to le fa mai tu ye le tu so se no ele fa lo le fio ngale tu o le pelu o le onge ma fa ma ya ta tu wa fa stai le tu ele o ma ya ta tu le pelu ya le taua a ona o i ma yo ta tu mo fa ton fo la ta tu ya le fa ma ale foi meu te faz ter ele tu o fanau le ave ele tu lan fanau a tu ta tu ya o ma tu ya o i ma tu ma ta ma tu ale ave o ta me que o ave fanau le tu la ave sa o le tu pele tu la ma fanau le au to ya la tu le ave no ya tu ya o ina o to ale ai o le un alva le o to e fanau to pele me le fa tala tu le fa mal foi pois fulu mai awa to te fo ya herota o he atala o le atala o le angasala awa tau te toe fo ia he rota o le mele o tupu Sāmoa o toe fo i tangata ia he rota awa ia ile mele te tatal noe fo i malausu na usa ile ama o talo ile tue uinga ile mea u faa o ile tue faa mai si o tato atu numai fo ia ifi wafo mai fa ile me mana tue fo temi wa i kupito temi o mosi na ora tu fo mai im fa tau lai tu o mala tu master salo fa ilo ya falao fa vai lo loko mai maka ule ku ngai ki rufinga o le mena le te mai tau ina i le ngalue mai le tu ala nene i tato mai tau fo ila le tala tu spaia fo le mai awane i si itwa o ina fa ya matua a faila o le fa mai tu spaia awane i si itwa o ina fa ya matua a fai wa situa oi le malo Sāmoa ala i me wala tu fai mto ya hanga sala no ele fai e hanga sala lo lunga ile ulu o lo malai fa pe tono malo Israel wala te va ai tu ai man tu le fi no ngai na fai wa ave moria na fai fe au Sāmoa le mena ya te wa ia mal mena mai le tu ni tai o no fast time o fa manu le tu no ai oi le tu fa mole ia lo fa manga le Sāmoa ana mai le tu maule fa o ala fa sala i ta se longa o mai se fa pele e tu se mai pe ia lo to lo fa sala fa tanga wala mai tau ina e elementu pule fa ta sina e le pale mia man cabinet man tu ala tala tu pa mai mo fa ma ulunga le malaya ai mo fa si le pa u wa tele la le fa ma ulunga ino fa nga malola i ma o ya na la tu fa ma ulunga ma wala tu tau fa si tu o ina na tia e matua o tu o ile na tia e mai ata to nga ta mai yaswaia e fa pe ia to wa vai o nga le tua se nga tu ai la fa me se nga tu ai
Ia tau ava I perfecta. Ava I au na le tua. O le whenga I fau. Whamarita apostolo pau. Ia tau manatua e o ngā lulu e ia te o tau I whina ngā le tua. Manatua mana lofa. Nei lo le whatau I na tele le tua. Tangata ia ngā lulu e mo whina ngā le tua. Ale e me matu ia le whai il palimia mar ka pene tau Sāmoa. O te fia tele il palimia. Fia tele ni whai ngamano. A peitai e salmena o manatui. E salmena e whai loma I le tua e winga I le mele tupu. Wa ai tui Sāmoa le pule le tu. Wa ai tui Sāmoa le pule le tu e ala le mele wala tu. Foi ai le mele tau foi la fonga foi feu. E la me fa te I foi se tu. Lenga a tele falongo se tu no le fionga le tua ai le falong. Ai tui. E tele foi lon fa sawa lon tau ye le tua. O tele la me o tau ye le tua ya Sāmoa langa ele ia se o Pacifica Chile ya ko le kele o lang falongo le fionga le tua pe o Sāmoa. Ele foi se com o Pacifica Chile ya ko kele en fanga o fa nga inga le tua mo finga le tua. E pe o Sāmoa. Ele foi se com o Pacifica Chile ya ko kele en fanga o fa nga inga ko finga ma o lungo o le fionga le tua. E pe o Sāmoa. A tele la le falongo o tangata ye le upure le tua ale tele la tola nga ida ye le upure tua. E va bene tau ile tua. Pai foi isi no Pacifica le songa. Ai o Sāmoa o kele lang falong. Ai kui le fionga le tua. O manga ia kele mga au ko foi a herota. Au ar te foi le sala. Ora me to foi ele sala fatinga ina o to e o to. To te foi e o to tunga tuai ina ia o to foi e pele nga sala foi ma me fa sala ina e pe o to. O le twa stai le tua wa ave le fana. Ai tu ua ma tu se to o ina ma to tapu e ma to la un e le upu. Ma ia mai mena na wa ai tu e le fionga le tu ni mai mo fa ma urunga a wa le nga ma lu se ta tu palmia ai ai le tala tu pa ia fa mai o mana tu umor tanga e mana tu te le lo o la fa ma urunga mana o mena fa metala iste ia mai la fa ia tanga ta mi o le nga ona la fa ia tanga ta ana sala ona mana tu langa mana tu umor tanga fa mai tonu umma mana tu ia tanga a olona tonu unga e whano al tangata. E whano al tangata I tonu unga ona manatu. Mela na laile o loa pale mia marka peneta Sāmoa. O la o whano I la toi manatu ala to loto. O manatu ala to o tonu la to. Manatu ala to o sao la to. O manatu ala to o le leime unga la to pulen. Ai ngalo e wala to so putapu la aile. Mai awa. Awa lava to te situa o ina tia. A fai o la ufa mawele tua o puna tia e matu. O la la me la tato so riele upole tu. E ka le sia uma. O ia o ne tu langa ma vai vai nai. Le fa me le tala tu spoia. Mai mai ta tasira e ka le sia ia ma tia e lungo fa vai le o Yesu. Ai fa mai la ai fa e te tato pe fa pe fe ona tia. O inga namia. O mea uma lava tato te fusfusia pe me le fa le ia Yesu ia pete. O mai fusfusia fo na lang. A fai ala wa mai ole ale me wo tasi ele ka le si o ana ye fai nga mana ye pulenga na ave le tu e fa ma ole langi mai le a fa ma ole le tu ma le ka le si ele wa ave la tu fufuanga ile tu e fa te foi la mo to soli tato fufuanga wa ave le tu ia te wa fa pelo sunga wa chele foi nei wa mana ia la vor fa fa ke fa viere li nei tu la tu fa stai mo lo wa no o fa to su minuti ale to ta ua ia o te lona la ele sfaina la to vilia tu ma ele fa lo tu mo le fa fo ia nu ali il fa so matango fie o le tu fa te le la tu fa te ia la mo le so mai ia mo se foi o me tu pu nei vai te ia mo fionga le li tato fai mata ia la ia tato fa te le la fa manuia le tua ai mo se foi ni vai tau sa unia tu Christmas ia fa se fo
tuli. Wala. Ta lofa ma lo soifua lau leila sunga whawhenga. Ma lo soifua. Ia vi ele li. Ia. Foi le suafa. O penina le lunga le lai. Ia ta lofa penina. Ia ta lofa ma lo soifua lau leila. Ia vi ele li whaftai molo o wawa noa au. Watu fo se fa aso e tu sai mal festili ia me se fo yo le tu siwa. Watu ina mai lau sunga le leita e au ata so walo atu mole. Pamana tu ina al whanau mai o le pepe fo o le kevisi mas. Ia e pe o le e festili mai lau sunga i ala e lua ia sa tu ina tu le au makoi o le mea mua o le ala mua o he rosa. Ia ma le lona lua o le ala sa faali mai il mit. Ia o le ata o le au makoi tatou vaavaaia ai o le au makoi le ua ave ai filifilinga e lua pe so e foʻi iā he rosa ia pe u se taʻi le ala ua mai e le atua e mai saʻo ai ai latou e ala le misi tatou vaavaaia ai i le au makoi ma lo latou o atu e saʻili i le pepe fou saʻili ai iesu pei o lea ua fafago ai pei se wake up call ia he rosa mana ia leo ato le au makoi le taimi tatau ma le taimi ua fetaui ai le ngata i lea o le fetu na o lato i loa tatou vaavaaia ai e le mafai ona tuulafoaʻina e le atua lana feagaiga na osi ma aperaamo lana uō aperaamo pei o makoi lo tatou vaavaaia atu e mai sasaʻi ia tatou i loa le tala ia aperaamo ina ua tufa na mea ia ma faapea ona avatu uma ia mea sa ia te ia mo lona tali o isa ako ai fai mai o tama palake ua ia tuina atu i nuu i sasaʻi tatou vaavaaia ai le tāua o makoi tatou te iloa ai ma o loʻu a talitonuga o le au makoi ia o nisi nei o fanau a aperaamo sa maua i lana avā mulimuli le sa fai o pitura ia po o tama foʻi a palake sa nonofo faatasi ma aperaamo i le vaitaimi ia o le ua toe o mai le fanau a aperaamo e toe saʻili mai inisi o latou uso ato ai ma le feagaiga sa osia e le atua ma aperaamo e iai le tagata e tupuga mai i ana fanau le lae pei ona o mai ai makoi mai sasaʻi ia talitonu o le fanau lava lea aperaamo o mai e le o tulafoaʻina la e le atua i latou ia le pei ona faailoa ia i le fetu pupula ia o mea mai le atua o foafoaga a le atua e pei foi ona tilotilo aperaamo i fetu mai ia talitonu ina ua fai atu ia i le atua e vaavaaia e fetu e faapela lana fanau ia tatalitonu ai le tamā ia aperaamo ia matauami o tonuina mai ai e le atua lona faatuatua atonu o lea e le o tulafoaʻina lava e le atua tagata e tupuga mai lenei toeaʻina ia malana feagaiga sa osi mai ia e manuia ai aiga uma o le lalolagi lea la ua fanau mai ai iesu i lea vaitaimi ona o le filifiliga a le atua e faataunuu ia isaako ia ma iakopo ia le ua fanau mai ai iesu e pei ona o atu ai nisi o le fanauga aperaamo e o atu e saʻiliʻili ona o lana feagaiga sa osi ma lana fanau o lea la e le o tuulafoaʻina e le atua auā o lea ua o atu i lona nuu i le nuu na ia filifilia o le aaina tuu ai lona suafa e pei o lana feagaiga sa osi ma savita ma solomona ia o lea e fai mai e le o tuulafoaʻina e le atua auā o loo pule ai le tagata nei o herota tatou vaavaaia ia herota e lē o se tupu amio lelei e pei ona ia faamaligi ai le toto i lea foʻi mai taimi na ua o atu herota o le ata o le tiʻapolo o loo seifiloi faatasi ma le fanau a le atua lea la ua au mai saʻo ai le atua le ala e ala mai i le miti e faailoa i lana fanau le au makoi sui le ala te o ai o le faataunuuga lea o le upu a iesu na iafio mai ma taʻu mai tagata o aʻu nei o le ala upu moni ma le ola o ala o le atua tatou te iloa lelei o ala i le manuia e le o ala i le malaia o le tala herosa pei e foliga foʻi lele lelei pei e foliga foʻi lele e manaia e lau faalogologo o totonu o loo silasila ai le atua i le aano ma le autū o lona loto e le o se mea lelei o loo ia fuafuaina o loo nunumi ma afifi ai le loto leaga ma le fia fasioti ia iesu o ia lava o le ata o le tiʻapolo o loo taumafai e fasioti ma tapē ia aua neʻi tupu le tupu lea ua fanau mai o le ala la lea o te fia au maia
a mai mo a uia le nei tae ao ma le toi whangu mainga o le upa le atua pe ona e sau noa mai ai ma tātou whaitau ai le nei tae ao ma tātou toe tilo iai e a sea so o e whaila unga i aso whape nei vai taimi whape nei a walo atu le kirisimasi ma ai le ala e a mai e le atua tātou whaatali le ala e whaasino mai e le atua va ai le ala lea o te ui ai ma le ala lea o te savali ai te o se ala moni mai le atua. O le ala o le atua, o lona fina ngalo, o ala e sasao, o ala e lelei, e ami o tonu, e tonu foi, e tau foi le manuia. Ai a tato wo i ala e au mai le tangata pei o le mele mana o e herota. O ala e mai le tangata. E le tonu, e le lelei, e iai te tonu mea le anga ma whaafita auli. E maa nai ai lau tilo, e maa nai ai lau whaalongolongo. A o to tonu malona a ano moni. E tau i mea leanga, e tau le a mio leanga, e tau i olona whai unga tau le malaia. Ai tātou va ai ma whaalongolongo, whaatali, ma ia e va ai ma le tutoa, te o se ala mai le atua. Lea o loo tātou whaia, lea o loo tātou sāva vali ai. Ia tātou mautinoa, o Jesu ke risto lava na ia whetalai, o ia o le ala upumoni ma le ola. O ala uma ua whaasino mai a Jesu, e ala ila nā whionga paia. O le mea nā tātou te whaia, a wai tau le ola e whaavau. I o sia ule a whaastoa le nei tae, au whaafetai mo lo ua vanoa, whaamanuia le atua. Tai tere lava penina. Ia, tai mo le whaasoa, ia, whaamanuia tele le atua, nei whiau ngā nuenga, whaatai. Fatu wala au. Ya, kalau wala sungal kai ngi kai. Avodi suwa fa mun. Ya, oh. Eleni malu sifua. Paro la mai, ngole. Ngai. Ya. Ai la mo ra mo. Ai o fusinga fa popo mai hori. Ai la. Ngai yu som vai. Ai o per komore. O ngau kiri mo ngale.
le au ke la fulo ko ngai ma ko ngai so nga ba ko ngo e vai kai mor fa nga kuingol fa nga mor ka ko mor ka ko fa ya au ba kulo ma ko ngo ma singling ma ba ko no be fa nga kuingo fa ma luingo yesu ku ale ka ko ma singole akibeko ya o fa nga mo yo ka ko mor ka ko fa ya e wala ia o se fa ngare ka ko ke ya aga ko ma fo faule le wala le nga sa vali e makai e a makoi ya o se wala nga aga ko ma fo faule se fa nga ke se wala nga pakua ko e ngalu ngo sa ile le ka ile nga ka fa se tol ya le kupule o e rot ya ai oinga ele o papa ele ka ko le fa man malu male mar kai ka inga ka ko kamala ya o fa singo ngo fonga ya ka ko kai mingo se fo ya wangi ka ko ko fo se awala le ma se le mau ko male awala lo ele le ke le a upo fa inga ko nga mga ku le nga pali le upo ro kai le ma ko wa se awala ile ale awala ile oki mole e fa e fa mole ku mat ba ngao pa nga a ko foi ngo nga la i me i fa penga fo ka sa valingi vai kai ko sa i ka ko ke le ala le i ka ko fa malu ma ka ko ui le ala nga fa singo le ko i ma ko i le au ma ko i ka ko mawale le asole pa nga mai ka ko i mar ka ko fa i ka ko mawale nga nga ole do fa ma ko ingol ka ko i mar ka ko fa ya ma wala i ole ala pik silen ka ole fa singol ka ko i or ka ko mai la e u ye ma le ma ko wa sila fiele e poi la vale como foi ele pequia fofa ka kamala ele mfainga ka por fa ma funga ya ka ko o ka ko fa ma ko ka ko e sulku ale ka ko fa maluinga le fia mai ka ko fa o le ngira la ya foi le ma ayo ka ko sa baringa ya o fa popole kule le ka ko fa a sol kia ya manguir pokala ya malova tai tele ya manuia lava ya sua ya momoli atu le fa tai tele ina yusoma tina sa fai sao tatum ta upune ne yaso fa tai tele fa so matango fie ole ta upune yaso le ta ua le wala na toe fo ye makoi ina ua uma na ave la tu me alofa i tupu o ia fai ngā me alofa na iloa ai o ata ia o ala o le atua na savalia e le au makoi o le ave o mea sili mo le atua o mea alofa e ngata ai mea alofa o mea alofa na o tupu e ave iai pei o le auro pululi pano o le purumuro sua usili on taunga tae fai mai le fuo le la au o le li pano ma le muro ai na o tupu e ave iai le sua au taunga tae ia a le foi ua foai e rau makoi mo ke riso le pepe ua whanau mai le fai mea sili lea na iloa i le fitfilinga a makoi muri ane i le ala e toe foi ai e le i foi le ala manao ai he rota o le ala e o ai puapua ngā e na foi le ala na wha i loa i ai ia i la tau i le miti e ala i le fina ngalo o le atua o a tātou tā penpenanga ma sauni uninga mo le wha manatuina o le kisimas i nei tau sanga e le o tātou wala o ala wha tangata tātou ta talo ma wha moe moe le atua e ala i ala wha le atua tātou te talia ai le whanau mai o le pepe o kisimasi o ala wha le atua
o le salamo fa maoni ma le loto maunalo. O auro ia, o puru pano, o puru muro ia, e ala i le wha tua ma tali tonu wha maoni i le tua. Wa ua whanau mai mo i tātou le tama, wa i lona ua le malo, wa ingoa foi o ia o le siri ese. A teitele la to uma fai saum fa soi nei por kalame. E mai se foi o le nei tau sanga sa whenga iai. E mai se o tāpenanga malu i si o tātu o tunu. Haf teitele le mamalu le ofisa fasara lau no le avanoa nei por kalame. A manuia tele le atua. O moriatu le soifu le atua lo tau soifua. Tātou maua tuisi masi manuia, tau sang fau fia. Tātou talo. Whaftei tere le atua, wa sa e whatau taini ngā ruenga, o lo awai o whai wai ni manuia, nei por kalame. Ma wha manuia la o fio e lo watunu, alo atu, mo le whamna tuina o le kirisi masi e le ngatai, e nei atunu le lalolangi atoa e whapea foisio mātou tunu i Sāmoa. Mātou te mantua pēr whengai e o Sāmoa, ma le a fia i whamai e nei vai tau, le atu ai o lau o fio o le fōma i sili. Mapu iai Sāmoa, wai te whaia wāwenga mō tangata uma, o e uma wa a fia, ia lango maluina ti ngā uma i lo walofa. I e whamawhana whana fo i le li ie, a inga uma e ua wāla wina ona o le whamai wa fiai ma tau te talo le atua i a whamawhana i lo atunu o Sāmoa ia e maise fōi ma whamanuia ma labe ina le ola o tangata uma ia i lunga o Sāmoa ma le lalulangi atoa le manuia ma le file mu o e le atua lo mātu tamā. Ia lofa siri ese o Yesu Keriso lo mātu o li whaola. Ma tanga whai pēr malu lava ngang pa ia. Nei e o i le whaavavau lava. Amene. Thank you.
tul tatou por kalamina mfaim toi whaafonga mai ai on moni o le awa pe on tapina ina le sunga whaafenga inga ia Reverend Kwatemane Ulutui ia le wo mai taimi o tatou talafou whaapuponga o tatou talafou mai New Zealand ia whaapea tatou talafou ia mai Sāmoa usi mai whaafonga. Toi whaatalo whaatol whaapoponga o talafong mai le siufonga le laumua mo le nei au auli. O lo o tali le minista mo le atina enga o anga fsota ima manuia lau tele. Louise Abston e pui pui le ngai o inga le malo e whaititi e vai ngā tupe. Mo whaala potopotonga o lo o whaasoa ina atu tau mawha mo tangata o lo o mo mieina i a fiso soani. A matatu le vai a sofou. Na ta ue se sui o le au nanga le Auckland City Mission i le vai a sonei. O le ale tali eina e le whaala potopotonga nisi tangata. O na o le a whaititi e vai ngā tupe. E a matatu le a songo mua iulai. O le ala titi lava le tupe lātou te mawaina. Pēto sama le fetus fululi mawhe tā la peitai. E mo omia le au nanga le tasi te sima le 5 miliona tā la. I tau sanga ta itasi ina ia mawhaiona whaatino le leile polo kalame. Peitai na sauno Abston. O lo iaisi avano e mawai e tangata le fisosani le tūlanga o tāu mawha. O lo o whaawau whaona whaatupe le whainga malo so whaatasi le New Zealand Food Network. O lo o sapalaina tau mawha mo au nanga o Food Banks. E tali ele mana o ngā o tangata o fia maua lea fiso soani. O so se tasi fo i o fia ngai matulanga whainga tai le fia maua ni tau mawha. E mawhaiana talo sanga mo le fiso soani mai le MST. Pe a whai umatoa mo o mia ina vave lea fiso soani pe ona sauno ai le minister. E luani vaenga o Hawke's Bay ua whaamalo siona iei tūlanga o whaalawalaw whaafosei. Maolo o whaatuptupla ia pēle si isi o le suawai vai tawhi. Ma ua iei fo inisi vaenga o le talawhatai ua lilo fia i le suawai. Wa ave isia fo inisi tangata mai Gisborne. Maolo o whaawau le mamawha o timunga ma le maawalulunga o ngalo le sami ua afuai foi. O na vave le maawalunga o le suawai vai tawhi. E iei ai ngai hau moana. Ma Clifton wa ave isia talo mai le poana po ma ua whaamautuini a o o lo whaawau peona i lapta inga e whaatulanga ina e le lanu moli mo timunga masavili malolo si Gisborne whaapea ma Hawke's Bay be tae ua walo i ale whaititi e le poana nei. E 5 se la wafe lita o le suau usa ngau sia mai ni nga o e kukai tau mawha o se tiliva sa la wina e le ea New Zealand. Mau i suau unanga o si saina sa la umai Wellingtone o le awha o ngai nei wa alele lai te iei pe a le ea New Zealand e wha apitoa mō malanga i le vau i tū malo po o a ai. Na ta ue le sui o le ea New Zealand Kerry Hannifin o Yesuau umama o se tasi o la asanga e anga i ese mai ei ma le whaonganga o fossil fuels. Ma ia o atul tau sanga i lua fe 5 se fulu ua whaititia kasa o ona po o le kāpone o whaaleanga i nai le lalulangi. E 8% la ititi fo i le kāpone e ngausi mai lea i tu aingo suau na ilo le kāpone mai waalele i alo o whaonga i nei le suau o masani pe ona ta ua ele ea New Zealand. Sa fola si el palemene le pili el whainga malo so whaatasi o le 3 strikes. Mana ta wale minsta langolango mo whaamsinonga Nicole McKee sa whaamanino ele malo. O le tangata e whaalua na tei whaieni soli tulafono whaavevesi o ngaonga po ni soli tulafono a mionga mātanga o le ale tu umamaina ele malo. O le tulafono le 3 strikes. La afsosani tau si ele saonga le mua tangata New Zealand. Ai o le a whailua atu ai fo isefe au malo si tangata o lo whai soli tulafono o ngaonga le talia ina le toi whai foi, ma o le asili ato na tō ngā mao ngaonga ni tūlanga e o iai. O le ato e wha foi e lea pili ni vaenga au tū mai le tūlafono mo wha salanga, ia sa wha taatia ese le tau sanga i lua whelua lua. E le whai ngā malo ua mawai atu, ina ia lapata i nai tangata i le wha tasio na soli tūlafono. O le second strike, o le a le talia i nai i la tau i lalo le palola, wha tasia ma le third strike, o le tuli ai o le wha salanga pito silio na mawalunga po le maximum penalty. E au noa ma le palola, o le vai aso nei le whaitaunga mo le pili, o na wha asolo atu le komiti wha pale mene, mo wha amasinonga.
E silia ma le 5 afe tangata na saini se talo sanga lo vala a waile malo ina ia wha awau pia le sā ma le tapo lo iai mea o lai whaata watu ia tunu o i fafo ma ua tau au ina tuna i le pale mene lea talo sanga ua mai a ona sainia. Sa amataina le vaenga wha upwhaia le leipa lea sā a iai pia i le whainga malo. Pita ina ta ua le whainga malo fo le ato e amata na whaata watu manu feola ia tunu o i fafo ai o le amau tino e matuwa le leia iai ngai pui ai le ola ma le saunga le mua ia mea ola na tu ina atu ia Damien O'Connor o le Savia Minister fa atu angatalu ai nei le talo sanga saini e le awaulia na nafi na whaalia le popole O'Connor o na wa ai e la wai mea ola tu i popole fo ino whanga o lo o la au iai ia mea ola. E se fulu ono tau sanga le matua o se talavo ua tawhia ne leo ina ua li potia na ulu whale se a onga mawalunga i North Shore o Kilani ma se anga ese leo aulia na nafi na ta ua leo sa ulu whale atu le talavo le official kolisi i Long Bay au le taina le tasi leo auli na ye leo whainga aluenga leo sosoani mo tamaitia onga i le taimina longo ina ye winga lea mata upu ena li potia sa mawhai leo whainga aluenga lea onga ona whao ese leanga ese mai le tamatala ele se tasi na whaina ai o loo whaawau suenga leo i le mata upo. O le suenga o finangalo po le poll a le One News na whaailoa i le asoana nafi wa ta uai ana whaapefa isi whainga palo ta tele le asoana nafi e tula i maile tō mau pia le whainga malo so whaatasi i le teita inga o le malo e lua maka o si itia i le lango mo le National talo maile suenga o finangalo na whaia le masina o Aperila ai tasi ua po uai le lango mo le leipa whaapena fo i le Crane tō mau pia le Act ai lua o si itia i le New Zealand First ma le te pāti Māori e tasi le pasene ua pa uai. E ono whaanu fua e mawal whainga malo so whaatasi i pasene u wha mawina i lea suenga o finangalo le atunoo. E lua sfutolu pasene le lango mo Christopher Luxon i le tofinga pāle mia. E lua o si itia i le lango mo Chris Hipkins o le leipa tula i mai le sfuluvalu pasene o Winston Peters e wha pasene, David Seymour wha pasene o Chloe Swarbrick ono pasene ma Jacinda Ardern e tasi le pasene. Na taua Hipkins o se whainga malo e le o iei se so o tanga matanga te New Zealand ai mai se o whaasala launga o finangalo mama nātou ila nātou pāketi mai le iwa ia le malo si tanga tele o le lango le atunu ila nātou whainga malo na whaalia le pānemia o lo ngā lue malo se ina ia mautino e tali i mana o ngā uma o le atunu Sali putia le tai ona leilane tino maliliu se tolu na mau i matawhanga i mahia. Talu maile sa ilinga na whaia moni whai was tolu i Kispan. Sali putia na le itoi fo iane mai se whai ngā whai waile a songa fua. O lo whaawau su e ngai wha amaunia po oaia tangata i tolu. Ai lava le tali tonu ngā leo o le au whai waia na leilo noa. Wa whaawa atu wha mai senga leo i ainga o e ua maliliu o na ole nei taimi whai ngata. O le asole to lau ina i le whaasalanga o Lauren Dickerson, le ana whaamaoni o na mōlianga i luna whaao o ina leoti, i lana whanau la i te to'atolu, i lo lātou whale ti maru, i le māsino se tema i le tau sangalua whenua tasi, na tā ua lau whaito whaalto la whono i le One News, e whainga tā telo na walo ia pe fuafua, pe o le ase whaasalanga o le awhaia, o na o le onga ma le whainga tā o le mata upu, e au fia i le tūlanga, o le ola malolo ina o le mafau o le tina. Peitai e langa lo lātou tali tonunga e ono i se whaasalanga solo ato i le whale pui. O le se fulu masina talwaina whai e le whai unga lau whaatono le whaamsinonga. Sa ilo ina lea mata upu po le jury e whaamaoni e mōlianga o le tina. O Dickerson e whaalua tau sanga le matua na taunu i New Zealand mai Afrika i saute i le lua whelua tasi. Whaatasi malona to alua malala whanau la i te totolo. Ma whaanono fo e se ai pui ngo le no o mai le COVID. Lima so talo na tu ole no whanga sa whaano no fo ese ai whao olo ai le tina le o tila la whanau. O le matua e ono tau sanga ma le masanga e ta ilua tau sanga le mātutua. O le unga lii o ila ua uma o ni fo mai. I whawhata New Zealand,
O le a avele tama i moto i le Pasifika o Saipani, ma o ngā tutonu le laulangi mo le aso e tasi o na o le whaamsinonga o Julian Assange, pe ona ta ue se tasi o tustala o le CNMI. O Assange na whaawaina le upenga ta whailangi o le Wikileaks, ma o le tausanga luafe se fulu, na ia whaalaulo ina whaalaua i te lele whaitau wafe maafe o ni whaamaumaunga lilo le militele le United States, e whaatatau i le taua Amerika i Afghanistan ma Iraq, ma o se taimi mo umatua tele ni whaamaumaunga lilo o le tala whaasolopito o le militele Amerika na whaalaulo ina whaasolotula fono e le Wikileaks o Saipani e tutono le atu Mariana i mātu i le Pasifika, maina o le 50 wafe o na tangata o le awhaatino o le whaamsinonga Assange, lea waiele talitonunga o le a ioe iona molianga pe ona whaia le United States. Sāmoa moliane Assange mai Engelani o iane Thailand i se waalele tutongi pau. Na ta ueli pote le tustala e le o mailo le leipe ai sea ua fonga ina i Saipani le mata upo ia Assange e iele talitonunga o le ato e fo i le ali ilona atunu o Australia pe a mai a le whaamassinonga. Ua moli aina nei kampani te tele po eina musika, le vaenga whaate konolosi o suno ma audio, i etu si aina pese mai le poto whaafolinga o masini o le artificial intelligence. O nei whaapeo whaangai nei vaenga nei ngau sia musika mai le AI, ni pese na po eina a le au pese ye Jack Berry ma Mariah Carey. Na whaasila sila le asosio pisinese po eina musika i Amerika le atangi le asona nafe. Pe ona tu inato le Sony Music Entertainment, Universal Music Group ma le Warner Records. O le masina o matina ave Tennessee ma le setete mo le United States o Amerika e pasi aina le tula fono i pui e le au fai musika. Ma isi tangata i tutono pisini se tau i musika, ma i whainga matautia le AI po le poto whaafolinga o loo whaatino e masini whaate kono losi. I Ta'alonga, e lata i le 1 miliona tālane tupe ngā wale iuni la kapia New Zealand mo le tausanga whaale tupe. O le tupe maua le iuni le tausanga luafe lua tolo, e lua se lau 1.5 miliona tāla, o tupe whaalu e lua se lau 7.5 miliona tāla. Mai valu te sima le 1 miliona tāla le tupe na ova atuai tupe whaalu mai tupe maua, na whaalia le polisilo le iuni Mark Robinson. Sāmoa o miani si ngā alwenga ina ia mawhaiona au sia se tūlanga i mawhaiona whaawa wai pia le leo tupe, pe tai o ia le tali tonunga. O le atu langa le lei mai le lumana i o le whaala potupotonga. Sa toi whaapopoina le numero tangata ta alo i le luafe lua tolu, mai 5% na CTI. I le lata i le selau 50 afe i la atu na le sitala. Ma sa CTI fo i le tulanga mai mo ino le lakapiso pa Pasifika. Le ai lata i le 2 miliona tangata New Zealand sa mata matari ta amirsanga, ai na oni na i tula fo ina whaatawa i pe paulu fale. O le suenga siampini i Eden Park ai taulia uma, sa sile atu ona le leile tolanga o tupe le luafe lua tolu na ilo le tausanga i to atu. Ina uli potia ili uni la kapile 5 miliona tāla na o vai tupe whaalu mai tupe maua. Sa whaalia le awale Māori o lo peleki o le a whaawawana o lātou manatuaina Connor Carden Bishop i le nei tausanga o se tasi na ta alo i la lātou au. Na maliu Connor Carden Bishop i le asus fulfito iuni, mai whaato alu asfulu lima o na tausanga na ta awale whaia onga Ross Filippo o te le lava le misia o le tamatala vau. E le ngata mo Māori e whaapea fo i le iuni la kapia New Zealand. Wana nafi na whaailoa i le awale Māori o lo peleki mo la lātou malanga ta amilo ia Pani na ta awe Filippo sa ye nisi le au na awa i toi sauninga o Karen Bishop i le asona na fikala i estete ma e fo i tama samatoa ma whana lava le mafutanga ma lea le i talavou. O le poana ne whaatau no ua i le taalonga lona lua o le lakapiliki le State of Origin ma o le whaatau no uina i Melipone. Wano fo sauni le Queensland Red i le ono whaamao ni o lona manu malo le taamilo sanga pe a whai ai manu malo i le taalonga lona lua le whitawinga ma New South Wales e peitai e le otu umamai na New South Wales e lona avanoa e manu malo i le taamilo sanga o le tele o le taimi o le taalonga mumuana ta alo to o sifululua i le lanu moana ina uatuli itua Joseph Swali i lana pu e mawalunga ya Reese Walsh o le lima e te ai le valu taimi Queen Selani e amatai le taalonga. Tala fawia ma le si ufonga le lau mua mo le nei vaenga o le awa uli.
Toi whatalofa ilo tātua tunu o le whaopoponga le nei o telefon mai Sāmoa o se mai e le whaafonga. E wi o lo tau wha mai a mai so e su enga leo leo au se tālia, e le whaalavelame tau ta vale le ua maali li wei se sto lua na malanga ngā ruenga wha vai teimi le atunu. Ai e le talia ngō fie a ingo i la tau nei loa hata i lunga o peng te wha i langi, ina ua tu wina i se tasi i lunga i le teimi na tupu ai le whaalavelame. Mai o se vai ngai wha mo moi loto i alo Sāmoa ia nei loa le me poiata. O le lua ile nei o whaalavelame tau ta vale wa a fie i alo le atunu. O lo malanga ngā lului li tui mātua Victoria i au Australia. E tō lua i la ua i ua wha maonia mai reportia leo leo wa maali liu mai lava le teimi na tula i mai e le whaalavelame. Ma le tō iwa o lo maana nua. Whai lo fo i reporta le 7 News e tō tolu i la tōle o lo maana nua ti ngā ina e au fiai ma le ave ta vale. Ma le isi tō ono lo maana nua foi. Na whaalia e se sui o leo leo a Australia. O le vaenga leo le awala e le o se vaenga pisi, ma e le ono iei fo ini tūlanga e a fia ngofi ai se ta avale afi. Ai pau le vaenga na wha maonia, na tau mawhaile ta avale na malanga ai i lātou nei to o se fulmalitasi, e tala i tua le isi ta avale sai o lātou luma, ma le mawhai o na wha tuntonu ma tifa i tua ma feto ai masela au. Wha maonia fo i reporti, e to tele atu i lātou mai Sāmoa nei na malanga ai lea ta avale, lea olo oa a fia. E le fontanga le parlemene le vai aso nei na wha alia le nganga fia o le sui whaipule o nganga e maunga numera lua, le fionga se wā muli fasitoma, ina ua tapuni le whane maliu lea o loo le mauta ngase ngase i tua sivi, o na sau no le whaipule, wa o ane reporti ia te ia le whaalongo ina i tangata whai ngā ruenga o loo lata ia i le noa whanga, ai meise o ngase ngase o loo tau fia i le manongi, pei foi o na wha ai loma reporti e nisi lunga o pengta wha ai langi, e le e toi au sia e le malulu o le eisa leo loo tu i naiti no maliu, le maua lunga o le malulu e te tau o na iai, o loo ta lia se tali le fionga le minister soi fua malolo ina le vai aso nei, ai o le finangalo le fionga ya se wā muli, o se tūlanga le leile wha se ese o le whale maliu ma le no whanga o loo iai, e se isi vaenga tala whengai i tua sevi lava. Wa talia nei se aso e lawina i le whaai ungo le mata opo le tālu sanga, a lesa a vea maloia sili le malo, sa vale noa ma Reva Bethan and Annandale, e whaasanga le fionga le tama i tai pā le mia, e le whaamuta whaafusa e o lana au nanga i lon tu finga, e le i mai alan kon karate, e lua aso na whaatau tei e le nei mata opo, mai o le aso mua muana mo le mawai le fionga le tama i tai pā le mia, e lona ta ofi ma mafu anga na whaamuta ai le au nanga le tamali o le atunu, o le ta ofi na whaalia le fionga le tama i tai pā le mia, wa ia le whaatua tua ina le sa a vea maloia sili inisio ma ta opo, e fina ngalo le fionga le te tai o le atunu, sa te tau o na tu ina tuai sona fina ngalo ma whautuanga whaaloia sili. E na mori mau foil tinaya sa vale noa i lona foi ta ofi, ua whaamalo lo whaasol tula whanoi o ia mai lon to finga, e fua i lunga o le tula whano. E ono sa lau lima sa whanua wheta la le se leni, o lo tangiai sa vale noa whaasangal te tai o le antunu, ai ole mta opu na tula i mai le tausanga i lua whelua se fulmalitasi, au lefa to a whafonga i na le tausanga nei, ina wa whato a wanoa mai wha amasino mai whafo, e se ei i le ilo longa o le mta opu. O le fionga le minister lang lango mtanga luenga o whila ua inga ma tina i te tele, le fionga New Ava eti malolo, na sau noe amana ia le aso whaavau malo wha apitoa, mo alo ma whanau uma le atunu o lo o ngā lurue lunga vaalau o loa ma vaalau pasese. O vaenga tā ue lua na wha mawhai le fionga New Ava, o le tūlanga le saonga le mua tātu wano ma whanau, ai o le si tia fo i oanga waa e ngā lurue ai, e wha iti tia ele a fie ni wha lave i lungo i ngā luenga. O le tausanga le nei e lua whiro sa whanma le wha, na wha i loe ni wawa o lo whea ngai e pēr tangata whainga luenga lungo waa ma wha fi tauli ese, e wi ino ua te atu le COVID.
Mai tele na wale sao tangata whainga luenga I lungo waa, male whela ua ina leo o lo SSP o tau mafa, o ta'waleafi, o loa faufale, o vaila au mō fale mai, a wā lava le whaatawale ina le tamau ai ngol laulangi, a toi male nei tūlangi o lo o iai Sāmoa. E o fo ia I lanto lo ngā lulua I lunga o waa whangota, o waa la upasese anga I atu I le vao motu e lua I upolu masawai, na ta ue ni wava, o lo iai umalava tula fono e ia iai tulanga uma, o le pui puinga o le saonga le mua I lanto mai ia ngā wenga. Na whailo foi le fionga na sui minista, e te tau fo ia I lanto uma o lo ngā lulue lunga o waa whangota le atunu, o nanga iane e restala I lalo le vahenga o whainga whaiva, e na ia hao fia o mai I lanto I lalo pui puinga, o tula fono e pe ona ua mai a whaata titia. O tala fōia mai Sāmoa mō le nei fo ia so lulu manuia tele no tātou a tino o whaasoi fōia. Tangisia fo ila ulu o se va ia ngoto o le la male masina o lo uanga se toto o lo upale uale so ua motu si ala ufa a solo ele faya so ulo to ae aloita ile fa alongo Tangisia fo ila ulu o se va ia ngoto o le la male masina o lo uanga se toto o lo upale uale so ua motu si ala ufa a solo ele faya so ulo to ae aloita ile fa alongo Awewe tali so ia ete whaanoa noa Olo ua lo fale na tia ua e loa Ta silua tolu fale alofa Ai lima ila ua fionga Ua lavea iyo umama ba utotonga Awewe tali so ia ete whaanoa noa Olo ua lo fale na tia ua e loa Ta silua tolu fale alofa Ai lima ila ua fionga Ua lavea iyo umama ma utotonga Le mafua angale nei wailoa O le tanga le tatang I Sāmoa O le malanga a teine to alua na fe au si mai fiti I le Vasaloloa Na la au mai ai o le atoa Masia la pese tutuma Fai mai e tata o fafine aile Tata o tane A ole alana tata yo tane Ina wase se si ala pese
o te solo o le au tapulu tele. Sole soleia e lo totele o le ta alonga faa tamatane e ui lava ina tina tele ai muli muli ane ua e fefete o atunu umale Pasifika wasili Sāmoa le tauta ua o le songa imiti wa savali vali mai ua feila finai o na faila o asofa ai fofa amuli alia fa atu aloha selu fa alaufa o le singa no fa apea fa auluta ua ova i le vasa lao lao ai ua ova i le vasa lao lao Shoo! Sala te tapo ya tu te musuma te puni mai no utu e te so ona e ma a pa mai ma futi atu lo ulu wa fa a di lo poto ya upu matala e lo mi ai no nga sala wa e fa anana ya me ana pai wa le va no mai Sangi mai lau telefoni ai e tu la ima e alu I papo O winga ia e te no fo mawhai e te mana o te masalo salo Wa e ata e mawha ane o tele mai le sanga taulu o tala noa Ao tau sa e umane a fula ukuka o le kopa e koko Sāmoa Sole tangola se puni tangola palusuka tau alewa uma le falawa matane pule o e pepi ani fuka o tele isau ise umbukuka o tele isau fo ise palu tusuka na o sawi ate oe o na o le tapa ai unga o le pa ai foi ponga le wanga mosu o yaso uma No ovilo ai na le pengengo ngengo ai o lua matama lo tina o la mutu no ilo ai o upo fa amatalanga o upo fai fai I ate a wanga le tonsi puni la au a o utu tu mapea a to popo wa pio ai le amo fau Ai longa te no alo upa ano no o te no voi de so atoa Wa peito se tama I te ine I titi le pa amomo e no tō moa Wa peia ua se pui mu I le pui no le pato anga Ao loo e ta alo ane iau pa anga Ai whai a masua pala pala Sole tangola se puni tangola palusuka tau alewa uma le falawa matane pule o e pepi ani fuka o tele isau ise umukuka o tele isau fo ise palu tusuka na o sawi ate oe o na o le tapa ai unga o le pa ai foi ponga le wanga mosu o yaso uma Whatever on the we know I ngala bai ngai malau api polinga So te pue pue ata mapea sa mi ai pele ai so ai nga Ate leilo mai o le
Mix. That's right. It's my hometown, baby. Representing.
This your boy Memphis Hits, and this is another. Another one. Most incredible, baby. Another one.
again. You know, I go by the name DJ 22. Let's go. Let's go. Let me see you bounce. Let me see you bounce. And the playettes, wherever you at, you dig? Yo, DJ, drop.
Toe wha malo atu tatou whafonga wha malulu atu fo i ono lo awina atu tatou wha whiwhianga su whiwhiloi ia ai ono lo o whaianinga luenga wha alelea ia i le tatou ofisa taimi nei. Ai leo toe na minute wha amuta tatou tautua il nei aso nunga tautua si whonga lau mua mo le toileanga nga wha aftai wompa anga umalawa ma futa mai lava le tai aona leila se ia pa ia mai le nei aso. Malo atu sina leo papali sina leo ia matato wo umasau leo la taulia tupumuli au alo sina ati ia mai lato umalo mafuta mai elo fatu mo auto ia ole itulai tasi fa amuta tato tautua lungo le tasi ono tesi matasi fa mo ia ai fa au pia ia fa fifianga su ififiloi tato talafo le itulai tasi ia ma fa fifianga musika su ififiloi se ia pa ia le itula e lua. Ia lo fatu mo to umalawa fa manuele atua tatu toi wheloa ai le tulai fitu tai au toi amatalia le tau tua si ufongo lau mua whaftai.
Toi whaatala whaatol whaapoponga o talafong mai le siufonga le laumua mo le nei au auli. O lo o tali le minista mo le atina enga o angafso ta ima manuia lau tele. Louise Upston e pui pui le ngā yo inga le malo e whaititi e vai ngā tupe. Mo whaalapot patonga o lo o whaasoa ina atu tau mafa mo tangata o lo o mo mieina i a whiso soani. A matatu le vai a sofou. Na ta ue se sui o le au nanga le Auckland City Mission i le vai a sonei. O le ale tali e ina le whaalapot patonga nisi tangata. Ona o le a whaititi e vai ngā tupe. E a matatu le a songo mua yulai. O le ala iti titi lava le tupe lātou te mawaina. Petu sama le fitus fululi maafe tā la peitai e mo omia le au nanga le tasi te sima le 5 miliona tā la. I tau sanga ta itasi ina ia mawhaiona whaatino le leile polo kalame. Peitai na sauno Upston o lo iaisi avano e mawai e tangata le fisosani le tūlanga o tāu mafa. O lo o whaawau fo iona whaatupe le whainga malo so o whaatasi le New Zealand Food Network o lo o sapalaina tau mafa mo au nanga o Food Banks e tali ele mana onga o tangata o fia maua lea fiso soani. O so o se tasi fo i o fia ngai matulanga whainga tai le fia maua ni tau mafa e mawhaiona talo sanga mo le fiso soani mai le MST pe a whai umatua mo o mia ina vave lea fiso soani pe ona sauno ai le minister. E luani vaenga o Hawke's Bay o whaamalo siona iei tūlanga o whaalawalaw whaafosei, maulo o whaatuptupla ia pēle si isi o le suawai vai tawhi, ma ua iei fo inisi vaenga o le tala whātai ua lilo fia i le suawai. Wa ave isia fo inisi tangata mai Gisborne, maulo o whaawau le mamafo ti munga ma le maawalulunga o ngalo le sami ua afuai foi, o na vave le maawalunga o le suawai vai tawhi, e iei ai ngai hau moana, ma Clifton, wa ave isia talo mai le poana po, ma ua whaamautu inia o o lo whaawau peona i lapta inga e whaatulanga ina e le lanu moli mo ti munga masavili malolo si Gisborne whaapea ma Hawke's Bay bei tae ua walo i ale whaititi e le poana nei. E 5 se la wafe lita o le suau u sa ngau sia mai ni ngā o e kukai tau mafa o se tiliva sa la wina ele ea New Zealand. Mau i suau u nanga o si saina sa la umai Wellingtone o le a whaonga ina i wa alele lai te iei pe a le ea New Zealand e wha apitua mō malanga i le vau i tū mā lō po o a ai. Na tā ue le sui o le ea New Zealand Kerry Hannifin o Yesuau umama o se tasi o la asanga e anga i ese mai ei male whaonganga o fossil fuels. Ma ia o atul tau sanga i lua fe 5 se fulu ua whaititia kasa o ona po o le kāpone o whaaleanga i nai le lalulangi e valu se fulu pasene la ititi fo i le kāpone e ngaosi mai lea i tu aingo suau na ilo le kāpone mai vaalele i alo o whaonga i nei le suau umasani pe ona tā ua ele ea New Zealand. Sa fola si el palemene le pili el whainga malu so whaatasi o le 3 strikes. Mana ta wale minsta langolango mo whaamsinonga Nicole McKee sa whaamanino le malo. O le tangata e whaalua na tui whaini soli tulafono whaavevesi o ngaonga po ni soli tulafono a mionga mātanga o le ale tu umamaina i le malo. O le tulafono o le 3 strikes. Lafso sani tausi ele saonga le mua tangata New Zealand. Ai o le a whailua tui fo isefe au malo si tangata o lo whai soli tulafono o ngaonga ele talia ina le toi whai foi. Ma o le asili ato na tō ngā mao ngaonga ni tūlanga e o iai. O le ato e wha foi e lea pili ni vaenga au tū mai le tūlafono mo whaasalanga. Ia sa whaataatia ese le tausanga i lua whelua lua. E le whainga malo ua mawai atu. Ina ia lapata i nai tangata i le whaatasi o na soli tūlafono. O le second strike, o le ale talia i nai i lato i lalo le palola. Whaatasi e ma le third strike, o le tuli ai o le whaasalanga pitusili o na mawalunga po le maximum penalty. E au noa ma le palola, o le vai aso nei le whaitaunga mo le pili, o na whaasolo atu le komiti whaapale mene mo whaamasinonga. E silia ma le 5 fulfitu afe tangata na saini se talo sanga lo vala a waile malo ina ia whaawau pia le sā ma le tapo lo iai mea o lai whaata watu ia tuno i fafo ma ua tau au ina atu nei le pale mene lea talo sanga ua mai a ona sainia. Sa amataina lwaenga whaupwhai le leipa lea sā au iai pia i le whainga malo. Peita ina ta ua le whainga malo fo o le atu e amata na whaata watu manu feola ia tuno i fafo. Ai o le amauti noe matuwa le leia iai ngai pui ei le ola, ma le saunga le moia mea ola, na tu ina atu i a Damien O'Connor o le Savia Minister whaato angatalua i nei, le talo sanga saini e le awaulia na nafi, na whaalia le popole O'Connor, o na wa ai e la wai mea ola, tu i popole fo ino whanga o lo o la o i ai, ia mea ola.
E se fulu ono tau sanga le matua se talavo ua tau fia ne leo ina ua li potia na ulu fale se a onga mawalunga i North Shore o Kilani ma se anga ese leo au liana nafi na ta ua leo sa ulu fale atu le talavo le official kolisi i Long Bay au le taina le tasi leo auli na yele au fai ngaluinga leo sosoani mo tamaitia onga ile taimina longo ina ye winga lea mata upu ena li potia sa mafai leo fai ngaluinga lea onga ona fao ese leanga ese mai le tamatala wau ele se tasi na fai nai ai olo fa awau suenga leo ile mata upu. O le suenga o fina ngalo po le poll ala One News na fa ailoa i le asoana nafi wata uai ana fa ape fa isi fai ngā palo ta tele le asoana nafi e tula i maili tu mau pia le fai ngā malo so fa tasi i le te inga o le malo e lua maka o si itia i le lango mo le national talo maili suenga o fina ngalo na fai le masina o Aperila ai tasi ua po uai le lango mo le leipa fa apena fo i le crane tu mau pia le act ai lua ua si itia i le New Zealand First ma le te pāti Māori e tasi le pasene ua pa uai. E ono whānu fua e mawal whainga malo so wha tasi i pasene ua wha mawina i lea suenga o fina ngalo lea tunuu. E lua sfutolu pasene le langolango mo Christopher Luxon i le tofinga pāle mia. E lua ua si itia i le langolango mo Chris Hipkins o le leipa tula i mai le sfulu valu pasene. O Winston Peters se wha pasene, David Sāmoa wha pasene, o Chloe Swarbrick ono pasene, ma Jacinda Ardern e tasi le pasene. Na taua Hipkins o se whainga malo e le o iei se so o tanga matanga te New Zealand ai mai se o whaasala launga o fina ngalo mama nātou ila nātou pāketi mai le iwa ia le malo si tanga tele o le langolango le atunu ila nātou whainga malo na whaalia le pāle mia o lo ngā lue malo si ina ia mautino e tali i mana o ngā uma o le atunu Sali potia le tai ona le ilane tino mali liu se tolu na maua i matawhanga i mahia. Talu maile sa ilinga na whaia moni whai vas tolu i Kispen. Sali potia na le itoi fo iane mai se whai ngā whai vai le asonga fua. O lo wha awa usa su e ngai wha amaunia po oaia tangata i tolu. Ei lava le tali tonu ngā leo o le au whai vai ia na leilo noa. Wa wha awa tu wha mai se ngā leo i ainga o e ua mali liu o na ole nei taimi whai ngata. O le aso le tō lau ina i le whaasalanga o Lauren Dickerson, le na whaamaoni o na mōlianga i luna whaao o ina le oti, i lana whanau la i te to atolo, i lo lātou whale i timaru, i le māsina o se tema i le tau sangalua whenua tasi, na tā ua lau whaito whaalto la whono i le One News, e whainga tā telo na walo ia pe fuafua, pe o le ase whaasalanga o le awhaia, o na o le onga ma le whainga tā o le mata upu, e au fia i le tūlanga, o le ola malolo ina o le mafau le tina. Peitai e lama lo lātou tali tonunga e ono i se whaasalanga solo ato i le whale pui. O le se fulu masina talwaina whai e le whai unga lau whaatono le whaamsinonga. Sa ilo ina lea mata upu po le jury e whaamaoni e molianga o le tina. O Dickerson e whaalua tau sanga le matua na tau nu i New Zealand mai Afrika i saute i le lua whelua tasi. Whaatasi malona to olua malala whanau la i te tolo. Ma whaanono fo e se ai pui ngo le tunu o mai le COVID. Lima so talo na tu ole no fanga sa whaano no fo ese ai whao olo ai le tina le o tila la whanau. O le matua e ono tau sanga ma le masanga e ta ilua tau sanga le mātutua. O le unga lii o ila ua uma o ni fo mai. I whawhata New Zealand, o le a avele tama i moto le Pasifika o Saipani, ma o ngā tutonu le lalangi mo le aso e tasi o na o le whaamsinonga o Julian Assange, pe o na ta ue se tasi o tustala o le CNMI. O Assange na whaawaina le upenga ta whailangi o le Wikileaks, ma o le tausanga luafe se fulu, na ia whaalaulo ina whaalaua i te lele whaitau wafe mafe o ni whaamaumaunga lilo le militele le United States, e whaatatau i le taua Amerika i Afghanistan ma Iraq, ma o se taimi mo umatua tele ni whaamaumaunga lilo o le tala whaasolopito o le militele Amerika na whaalaulo ina whaasolito la fono e le Wikileaks o Saipani e titono le atu Mariana i mātu i le Pasifika maina o le 5 wafe o na tangata o le whaatino o le whaamsinonga Assange le waiele talitonunga o le a ioe iona molianga pe ona whaia le United States. Sāmoa moliane Assange mai Engelani o iane Thailand i se waalele tutongi pau. Na ta ueli pote le tustala e le o mailo le leipe ai sea ua fonga ina i Saipani le mata upu ia Assange e yele tali tonu o le ato i fo i le ali ilona tunu o Australia pe a mai a le wha amasinonga.
Ua moli aina nei kampani te tele po eina musika, le vaenga whaate konolosi o suno ma audio, i etu si eina pese mai le poto whaafolinga o masini o le artificial intelligence. O nei whaapeo whaangai nei vaenga nei ngau sia musika mai le AI, ni pese na po eina a le au pepese ye Jack Berry ma Mariah Carey. Na whaasila sila le asosio business e po eina musika i Amerika le atangi le asona nafi. Pe ona tu inatu le Sony Music Entertainment, Universal Music Group ma le Warner Records. O le masina o mati na avei Tennessee ma le setete mo le United States o Amerika e pasi aina le tula fono i pui eile au fai musika. Ma isi tangata i tutono pisini si tau i musika ma i whainga matautia le AI po le poto whaafolingo lo whaatino e masini whaate kono losi. I Ta'alonga, e lata i le 1 miliona tālane tupe ngawa le iuni la kapia New Zealand mo le tausanga wha le tupe. O le tupe maua le iuni le tausanga luafe lua tolo, e lua se lau 1.8 miliona tāla. O tupe whaalu e lua se lau 7.7 miliona tāla. Mai valu te sima le 1 miliona tāla le tupe na ova atua i tupe whaalu mai tupe maua. Na whaalia le polesilo le iuni Mark Robinson. Sāmoa umiani si ngā luenga ina i mawhaiona au sia se tūlanga i mawhaiona whaawa wai pia le o tupe, pe tai o i le tali tonunga. O le atu langa le lei mai le lumana i o le whaala potupotonga. Sa toi whaapopoina le numero tangata ta alo i le luafe lua tolu, mai 7% na CTI. I le lata i le selau 5 i la tau na le sitala. Ma sa CTI fo i le tūlanga mai mo ino le lakapi Super Pasifika. Le ai lata i le 2 miliona tangata New Zealand sa mata le ta amirsanga, e na oni na i tūla fo ina whaatawa i pe paulu fale. O le suenga siampini i Eden Park ai taulia uma sa sili atu ona le leile tūlanga o tupe le luafe lua tolu na ilo le tausanga i to atu. Ina uli putia ili uni la kapile 5 miliona tāla na o vai tupe whaalu mai tupe maua. Sa whaalia le awale Māori o lo peleki o le whaawawana o lātou manatoina Connor Garden Bishop ili nei tausanga o se tasina ta alo ila lātou au na maliu Connor Garden Bishop ili asus fulfito uni mai whaato alu as fululima o na tausanga na ta awale whaiaonga Ross Filippo o te le lava le misio le tamatala vau e le ngata mo Māori e whaapia fo ile uni la kapia New Zealand o ana nafi na whaailoa ile awale Māori o lo peleki mo la lātou malanga ta amilo ya Pani na taawai Filippo sa inisio le au na awai toi sauninga o Karen Bishop ile asona na fikala i stete ma ifo itama samtoa ma whana lava le mafutanga ma lea li italavo. O le poana ni whaatau no uai le taalonga lona lua o le lakapiliki le State of Origin ma o le whaatau no uina i Melipone. Wano fo sauni le Queensland Red i le ono whaamao ni o lona manu malo le taamilo sanga pe a whai ai manu malo i le taalonga lona lua le whitauinga ma New South Wales e beitai e le otu umamai na New South Wales e lona avanoa e manu malo ai le taamilo sanga o le tele o le taimi o le taalonga mumuana ta alo to as fululua i le lanu moana ina uatuli itua Joseph Swali ila na pu e mawalunga ya Reese Walsh o le 5 e te ai le valu taimi Queen Selani e amatai le taalonga. Tala fawia ma le si ufonga le laumua mo le nei vaenga o le awa uli. Toi whatalofa ilo tātua tunu o le whaopoponga le nei o telefon mai Sāmoa o se mai ele whaafonga. E wi olo tau wha mai a mai so e su enga leo leo au se tālia, e le whaalawelame tau ta vale le ua maali le wene se sto lua na malanga ngā ruenga wha vai teimi le atunu. Ai e le talia ngō fie a ingo i la tau nei loa hata i lunga o pengta wha i langi, ina ua tu wina i se tasi i lunga i le teimi na tupo i le whaalawelame. Mai o se vai ngai wha mo moi loto i alo Sāmoa ia nei loa le me poiata. O le lua ile nei o wha lave tau ta vale wa a fia i alo le atunu. O lo malanga ngā lului li tui mātua Victoria i au Satalia. E to lua i la ui ua wha mao nia mai reportia leo leo wa maali liu mai lava le teimi na tula i mai ele wha lave. Ma le to iwa o lo maana nua. Whai lo fo i reportia le 7 News. E to tolu i la tole o lo manu nu ati ngā ina, e au fiai male ave ta vale, ma leisi to ono lo manu nu a foi.
Na whaania se sui o leo leo a Australia. O le vaenga leo le awala e le o se vaenga pisi, mai le ono iei fo ini tūlanga e a fia ngofi ai se ta avale afi. Ai pau le vaenga na wha maonia, na tau mawhaile ta avale na malanga ai i lātou nei to o se fulmalitasi, e tala i tua le isi ta avale sai o lātou luma, ma le mawhai o na wha tuntonu ma tifa i tua ma feto ai masela au. Wha maonia fo i a reporti, e to tele atu i lātou mai Sāmoa nei na malanga i lea ta avale, lea olo o a fia. E le fontanga le parlemene le vai aso nei na wha alia le nganga fia o le sui whaipule o nganga e maunga numero lua, le fionga se wā muli fasitoma, ina ua tapuni le whane maliu lea o lo o le mauta ngase ngase i tua sivi, ona na sau no le whaipule, wa o ane reporti a te ia le whaalungo ina i tangata whai ngā ruenga o lo o lata ia i le noa whanga, ai meise o ngase ngase o lo o tau fia i le manongi, pei foi o na wha ai loma reporti nisi lunga o pengta wha ai langi, e le e toi au sia le malulu o le eisa leo lo o tu i naiti no maliu, le maua lunga o le malulu e te tau o na iai, o lo ta lia se talia le fionga le minister soi fua malolo ina le vai aso nei, ai o le finangalo le fionga ya se wā muli, o se tūlanga le leile wha se ese o le whale maliu ma le no whanga o lo o iai, e se isi vaenga tala whengai i tua sevi lava. Wa talia nei se aso e lawina i le wha ai unga o le mata opo le tālu sanga, a lesa a vea maloia sili le malo, sa vale noa ma Reva Beethan and Endale, e wha sanga le fionga le tama i tai pā le mia, e le wha muta wha fose e o lana au nanga i lon tu finga, ai le i mai alan kon karate. E lua aso na wha tau tei e le nei mata opo, mai o le aso mua na mo le mawai le fionga le tama i tai pā le mia, e lona ta ofi ma mafu anga na wha muta ai le au nanga le tamali o le atunu. O le ta ofi na wha alia le fionga le tama i tai pā le mia, wa ia le wha tua ina le sa a vea maloia sili inisio mata opo, e fina ngalo le fionga le te tai o le atunu, sa te tau o na tu ina tuai so na fina ngalo mawhautuanga wha aloia sili. E na mori mau foi le tinaya sa vale noa i lona foi ta ofi, ua wha amalo lo wha sol tu la fono i o ia mai lon to finga, e fua i lunga o le tu la fono. E ono sa lau lima sa furua feta la le se leni, o lo tangiai sa vale noa e wha asanga le te tai o le antunu, ai ole mta opu na tula i mai le tausanga i lua whelua se fulmalitasi, au lefa to a fafonga i na le tausanga nei, ina wa fato a vanoa mai wha amasino mai fafo, e se ei i le ilo longa o le mta opu. O le fionga le minister lango ntanga luenga o fila ua inga ma tina i te tele, le fionga New Ava eti malolo, na sau noe amana ia le aso whaavau malo wha abitoa, mo alo ma whanau uma le atunu o lo o ngā lurue lunga vaalau o loa ma vaalau pa sese. O vaenga tā ue lua na wha ama mawhai le fionga New Ava, o le tūlanga le saonga le mua o tātu walo ma whanau, ai o le si tia fwoi o anga vaa e ngā lurue ai, e wha iti tia ele a fie ni wha lave i lunga o ia ngā luenga. O le tausanga le nei e lua whiru sa whanma le wha, na whai loe ni wawa o lo whea ngai e pēr tangata whainga luenga lunga o vaa ma wha whi tauli SS, e ui ino ua te atu le COVID. Mai tele na wale sao tangata whainga luenga i lunga o vaa, ma le whela ua ina leo o lo SS e pe o tau mafa, o ta'wale afi, o loa whauwhale, o vaila au mō whale mai, a wā lava le whaatawale ino le tamau ai ngol laulangi, a toi male nei tūlangi o lo o iai Sāmoa. E o fo ia i lanto o lo ngā lulua i lunga o vaa whangota, o vaa lau pāsese anga i atu i le vao motu e lua i upolu masawai, na tā ue ni wawa, o lo iai umalava tūla fono e ia iai tūlanga uma, o le pui puinga o le saonga le mua i lanto mai ia ngā wenga. Na whailo foi le fionga le sui minister, e te tau fo ia i lanto uma o lo ngā lulua i lunga o vaa whangota le atunu, o nanga iane e restala i lalo le vaenga o whainga whaiva, e na ia hao fia o mai i lato i lalo pui puinga, o tūla fono e pe ona ua mai a whaata titia. O tala fōia mai Sāmoa mō le nei fo ia so lulu manuia tele no tātou a tunu o whaasai fōia.
foto tasi mafau fau ya oe hani o oe lava wasili wale ai maseisi so we're say if I might Ruana o ita Efele Aulo Chino Malo Uloto Wana o oe My darling You're the one The only one My jaded Sāmoa Musilio Believe Ai oloi mata Yaso uma Ole mafutanga La pele E o lava Jaimi uma Ole neo laga In the day Oh my walama Dear ear Eu ma fafanga Aulo Chino Malo Loto Wana o oe My darling You're the one The only one My jaded Sāmoa Musilio So we're Tafatola Elengalo oe Ya ita Sepea Afaiata Ole alofa Ele uma Aulo Chino Malo Loto Wana o oe My darling You're the one The only one My jaded Sāmoa Musilio Aulo Tino Malo Loto Wana o oe My darling You're the one
sau e ai au popo popo wa uma na sali ma pa fau tu tono le ato Talo faya piki wasamal vai mal fakado Talo ai osiana panau ta se uma ile mau mau Piki sau e ai au popo popo wa uma na sali ma pa fau tu tono le ato Lupe ole
just what sin that I've been guilty of. Tell me how I came to lose your love. Please answer me, sweetheart. You were mine yesterday. I believe that love was here to stay. Won't you tell me where I'm going astray? Please answer me, my love. Hafai etelefia, alofa matau mafai. Hafai fo'i eleai, eleea se itali mai. Ua apepea oi ilo uanganga, o oi funai whaina uanga sala. Ei o se avenga ua mamafa, ilo unei o langa. Awhai e telefia, alofa matau mawhai. Awhai fo'i eleai, elea se itali mai. Ua avea pea oi ilo uanganga, o oi funai whainga uanga sala. Ei o se avenga ua mamafa, ilo unei o langa. Ei o se avenga ua mamafa, ilo unei o langa. Mangalo mafau-fau atau valea. Talu-talu ai oe sungane mana mea. Si au ami o malu malitau anga whau. Ele mawhai o na ngalo i luku mafau-fau. Aolele walongo talinga ilitala. Le mawhai le pisa-pisa o tangata. Siata whainga ua le taulau. O ua iai se kasi ua sia koe loruau. Awhai sunga wa e musu whai mai o sau. Ua tui alo whatui nei mautala watutu. Tautala mai lo toro mawhauwhau. E moni o le tawhai ngau o le taulau. Ele uma olo ualo whaia te oe. Ola ula me pao oe olo uwha moe moe. Aele
ai o se mea o te mawhai pe a whai suma ua e muli tua mai e le uma olo ua lo whai a se oe o la ula me pao oi o lo wha moe moe a ele ai o se mea o te mawhai pe a whai suma ua e muli tua mai a whai suma ua e musu whai mai o sau ua tui a lo whatui nei mautala watu Tautala mai lo toro ma faufa e moni o le tapa i mambo a le taula a fai suma wa e musu fai mai o sau ua tui a lo fatui nei mautala watu Tautala mai lo toro ma faufa e moni o le tapa i mambo a le taula e moni o le tapa i mambo a le taula e moni o le tapa i mambo
Talia maya itanei. Talia maya itanei. O uinga vaungata. Mau uinga masesei. Fulitu ai leleanga. Ai faasang ai lelele. Talia maya itanei. Talia maya itanei. O uinga vaungata. O uinga masese. Uhe fulitu ai leleanga. Ai faasang ai lelele. Lo utamai ua o salamu. Ua o salamu. Auanga salaya e faamangalo. Amangalo. Ona paulea ola utatalo. Lo utamai ua o salamo. Talia maya itanei. Talia maya itanei. O uinga vaungata. Mau uinga masesei. Fulitu ai leleanga. E faasang ai lelele. Talia maya itanei. Talia maya itanei. O uinga vaungata. O uinga masesei. Uhe fulitu ai leleanga. Ai faasang ai lelele. Lo utamai ua o salamu. Ua o salamu. Auanga salaya e faamangalo. Amangalo. Ona paulea ola utatalo. Lo utamai ua o salamo. Sit down,
Malielata O te paini uau Ai le onu upo Satana ua whaaulito Le awhia samale te yo Watanu ai whasalanga A oi tata malo le ama Fausi o le whaaulata O le ala ua tuputanga Moni na vale Yesu ana pele Ole alo faua ese Oe fia mai pei lava oe E lava oe se tangata ese Ua tena oi tua ai Ele nu sai aloa fai ai Ua iai fo inisi uarata Ue fia fia e lova fia mai Yesu